manuia tele le tausaga fou i le mamalu o le tatou atunuu o le tautua lenei le siufoga le laumou a matalia o le aso muamua Ianuari tausaga e lua afe lua sefulu ma le fā talofa lava. Ia alo maia o le tatou sanuiga alotu o le tau nei taitaia le susunga i le faafeagaiga Reverend Anitere Asau mai le ekalesia na Sareta Wainui Mata. Usi mai al whaafonga. O te whātalo whātu, mo ofo alo whātu, i le suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou wali i whaola. I lau malei fua mai Samoa, i le nei tai au fau, i le alofa whasoa mai o le tātou wali i ate i tātou. O te whamanui atu fo i le tausanga fau, i le pa ia man me malu lau whaafonga, o le ua whato a fitu i tūla, i a talu na tātou sāvalia le nei tausanga, tātou te whaafo i pēr le vi inga, ma le whaafitai i le atua, i a ono olo nā lofa tū noa, malana pūle whaasoa, o i au mai ai le nei tausanga fau, tātou te wholau wai manuia, o le tātou wari. Ai o maia, te i o tātou tāpua i atu i le atua, i le suafa mamalu o le tamā, o le alo, ma le nganga pa ia. Ua tuina mai e ia le pese fau i lo ngutu. O le bi inga i lo tātou atua. E i loa ai e le toa tele. E mā te tau foi i lātou. Ma lātou whātu atua i a Iova. E o tātou te tālo. Ia foi atu i atu o ele bi inga le tamā. Le alo ma le nganga pa ia. O mātou la ngona whātasi le nganga o le fia. Mātou te vivi i atua i atu oe, ma whaitau langa i atu oe. I nei lava tae ao le ia wala whai mai lau nuku. E le ma whai lava le atua na mātou o loa. E au noa ma le mātou tā pā le ie. O ua awa lofa e au wala i lau tau singa i lunga o lau whanau. Mātou wala au whāpitoa. E a fio maia le atua lo nganga pa ia. A wala i lau wha unga mana i ante i mātou. E wha uai le mea whai ngā ruenga. Wha uai le wha longo a lau whanau. Ia fo i atua i ate oe le vi inga. Ne i se ia o i le wha vau lava. Amene ma amene. E o tātou vivi i atu i le atua i lona vi inga. Ua sāu nia.
si filifilia pai tau mo i tātou e a maua mai ai se feau whaamalosi i le nei tae ao. Tu se perfecta o Isaia lona mta upe whaas fulma le tolu. E upe sfulma le ono e whangata mai le sfulma le iwa. Isaia e whaas fulma le tolu pai upe sfulma le ono whangata mai le sfulma le iwa. Whafonga mai ai a fionga le tātou wari. Lo whapea ona whetalai mai o Iova le na whaia le ala i le sami. Ma le manga ala i le sami sou tele. O le au maia le kariota ma le sole whanua o au. Ma e fita. Wala tau ta oto whatas. Wala tau to e tūlai. Wa tineia i la tau. Wa pepe o le vavae o le la mepa. Au atou te manatu i mea na mua. Au a fo i le mawhau i mea ana mua. Pauta o te whaia se mea e whato ai loa. E tupua e nei lava. Tau te leiloa ea. E moni o te whaiatu o te whaia se ala. I le vao lafu. Ma vai tafe i le nuu nau mati. A manuia mai le atua. Mo le whaitawina o nā fionga pa ia mo i tātou le nei tae ao. Ai o se autu o te manatu e wha autu ai. Ma whauwhaunga whale anganga. A o se sāwari fōi e tamua ai le tātou wholaunga. I le nei aso fōu. Ma le nei tau sanga fōu. Wa tātou sāwalia. Lo whau puina lea whapea. O le atua o mea fou. O le atua o mea fou. The God of new things. Pai mai le poto o Solomona. E le aise mea fou i lalo le la. O lona winga e le ai asa isi mea. E luma atu matua e fou. I le vaai a le poto o Solomona. E fai mai le apostolo Paulo. Wau maua le mea fau e tasi le mea fau. A le nā mea fau. O le tangata lea ua ia Yesu Keriso. O ia o le tangata fau. Ua mavae mea tuai. A ua faa fauina mea uma. E masani ona o whalongo i uleo i amatanga o so se tausanga. E whape ai le telo tangata e na fau lava o le tausanga. A o mea tuai lava. E le ai ase swinga o mea tuai lava e ola ai le tangata. A o lea ua tātou whalongo ua feta lai tu sao le atua i lona nuu o Israelu i le whai upu e se furuma le iwa o le mata upu na tātou whaitawina. Whapea whai mai whauta au te whaia se mea whātu ai loa. Mai lona whapere tānia, I am about to do a new thing. E pei ona whaautu ai le sāvali o le nei aso. O le atua o mea fau. Pero se isi whaupunga e ma whaia le atua o na whaia mea fau i a te tātou. Mai au te manatu e le sao ai le whaupunga. E fau ale tausanga ai tuai le tangata maona winga. O no lea ua whailoa manino e le atua i le perefeta. Te to e wha manatu atu ai lo unu. Te to e wha ailoa atu i lo unu. Ma to e wha mautu atu i lo unu. O au folanga i lau pui puinga i a te i lātou. Ma au te le ave seina i lātou i o uruma. O le whea ngainga tu oti. O le whea ngainga e le suia ona o se tangata.
o lea ua fa'amanatu atu ai e le atua iā te i latou e fōringa mai ua ngalo ia Israelu le tele o taimi na tai mai ai e le atua i le tele o whaingatā i le tele o whawhitauli i le tele o lui tāua i le ngata i lea o taua sa tau wailo na nuu ma manu malo ai lava le taimi e whapena ai la ngona o le tangata ai lava taimi e solo muri ai masui ai ma faufaunga o le tangata whawhewhea o na ngalo ia Israelu a tātou mai tau ma whaitau i whaupunga le perefeta e o na feta lai atu ai le atua na o le atua e mawhaia mea whapea mai o te whaia se ala i le vao lafu a I will make a way in the wilderness a tātou mana tu natu ia ia mea e leo ni mea whai ngofie mai o te whaia le vaitafe i le toafa I will make a rivers in a desert whawhewhea o na maua se vaitafe mai ai se vaitafe i se toafa a le mea e le mawhai o na maua i se vai a lea ua whaamanino e le atua o mea na e mawhai o na o whaia e le ngata i lea whamai e vi ia au e manu o le vao no wina e tāpu wa i ai so se manu i le atua the wild animal will honor me e whaalo mea ola uma o le vao i le atua soifua it is so impossible to the mind of man o se mea e whoringa mai e ofo ai le tangata te mawhai pe le mawhai. Ao lea ua wheta lai le atua o te mawhaia o na o whaia suinga. O te mawhaia o na o whaia mea fau. O te whaia nei lava se mea e le itupu mua. E whaamanatu mai ai i le tangata soifua. O le a lava le te leo se whaafita uli o lo a ngai mai. A le a foi te leo ni liu tau mani mea wa e manatu ifo wa le mawhai. Lea ua tātou whalongo i le tai ao nei. Wa wheta lai manino le atua e le ai a se mea na te le mawhai o na whai. Na te whaia nei a se mea e le i tupu mua. O le lua afe lua wha. O se mea fou e le i ai mua. O se tausanga e le i whaonga ina mua e se tangata. O le toru se lau ma le ono se furu lima aso. O le nei tausanga o le atatou savaria. O te manatu o te fia whai loa i ate oe. O ia aso uma o le tātou savalinga o le nei tausanga. O aso fou uma lava. E le i whaonga ina mua e se tangata. Luna winga o lea tae ao ma lea tae ao. O le ae ala whai mai ai. Ma e soifua mai ai. O le tae ao e le i whaonga ina mua e se tangata. E pei o na iai fo i le nei tae ao. O lea ua see. O lea ua motu ma le taula. Le tātou fo launga o le nei tausanga. Ai o le ale ai ni suinga fou. O le ale ai ni mea fou e mawhai o na tātou wa ai. E a whai tātou te manatua pea. Ma mawhau i mea na mua. E eile teimi e le leile anga i le mea o le mawhau i mea tuana. A tonu e le lei nisi mea sa tātou wola mai ai. Ma ni mea na tutupu lo tātou tuanai. E au te manatu o ni mea o ngā nisi mea. Ai o se tuanai whale tonu ma se ana mua. E le lei le tala anga ma le tala whasolo pitu. O te manatu o le pōlenga lea o le perifeta e peo na tusi e whai loa tuai le nganga o le atua. Le anga o mea tuai ma mea na mua. A whai tātou te mawhau iai le telo teini. O le a le ma whai lava o na tātou loa ni suinga fou. Te a whai tātou te manatu natu ai ia mea. Ua mai le atua le nei tau sanga fou.
tātou te sāwa wali ai, e ati ai lo tātou soifua i la le tino, ai maise le ola whale nganga. O lona winga o aso uma tātou te whiolai. O aso fo ia tātou te ati na ai, lo tātou loto i whale. E ati na ai e le tangata lava ia. Le tino, le ola whale tino. Ai maise lo na ola whale nganga, e au wala i le maafutanga ma le atua, ma le ola whatua tua i le telo taimi. Ele ngata i lea, o taimi maava noa wa mai e le atua, tātou te whai aini me lei, mo le luma nai o tātou ainga. Le luma nai o tātou whanau, le luma nai o tātou nuu, ai maise e kāle sia ma whala putonga. Le mafuanga lea na whai ai e le atua le tangata. Ma au mai ai e le atua le aso ma le aso. Tātou te ngāduru e ai ma tātou folau ai. E whaatino uma ai ma tātou wola ai le soifuanga o aso whaisoo. Ma ia wa ai ni suinga fou ma ni mea fou i o tātou o langa. Ele ngata i lea, o taimi maawa noa wa mai e le atua, e whaatau nui na ai ni moe mitinga. A ni wha moe moenga, o le tangata lava ia, o ni matatia, lo o manatu natu le tangata e fia ausia. E leo ni mea leanga. O mea e tatau, o na tau tu ai le tangata. E ati ia e ai lo na soifua, ma ia pāleni lo na olanga i le tino nei. Wa a le pāleni, o na tātou langona fo i le mai ni so teini, ma le mosua. Le au soe ma le au kerusiano. Ma le tātou sa valinga i le nei tai au fou, ma le tātou fo launga le nei tau sanga fou. Tātou ave whātasi le mua i le atua. Le vi inga ma le whamanu. A wā o se mea fou lava lea, whāto a tupu le tātou o langa. O le iai o se tau sanga ua whaingo ina, o le lua afe, lua whā. Ua mai e le atua mo i tātou te sava vari ai. E ma whai o na tātou wa ai mea fou, o le ai ni suinga fou, o lou o langa. A o totono o lou a inga, o lau whare whai ngā ruenga, totono o whale a onga. O whea lava se mea e au ai, oe o se tangata whātua tua, ma se tangata ua wha kewi siano ina. O te manatu e le tau mate, o le aari mai manuia o le atua maona vavenga, i lo soifua, ma lo ne iola. Te a whai tātou te wha moe moe ma whātua tua i le atua, ne ingalo ia te tātou o le atua na te whaia mea fou, e pei o na wha au tū ai le sābadi o le nei tai au. Ia wha manuia tele le atua, ia tātou fo launga le nei tau sanga ma le tātou savaringa. Wha manuia fo i le atua o whenga iai si o tātou atunuu, ma whai ngā mālo longa, ai le ngata i leo tā whaonga, o māwhitanga whale ainga, o māwhitanga whale kāre sia, ia māua lunga ai le vi inga o le atua i so se mea tātou te whaia. Ai se o tātou te tālo. E mai ate oe le atua, e to e fo i atu lava i ate oe le atua. Mātou te sava vali ma le mauti noa, mātou te mori mau ma le mauti noa, ma e leo se mea whale au ngā le atua, la mātou mori mau ma le mātou sa vali le ari ie. O mātou whalo longo totoa, wa e to e whetalai mai le atua, e au wala i lau nuu e wha manatu ai au fola folanga, ma lau pui puinga e le mawai, i lunga i ante i lantou. E ui ana i ailu i tau, o taua ma whewhae vaia inga le ari ia i le olanga nei. Ai le mawhai ei o na suia le atua, o umana e whiri i lau nuu. O le ata fo i leo i mātou o au kerisiano, o i mātou o Isara elu whale nganga, o maua i mātou le awa noa le atua, mātou te whātua tua atuai i atu oe. Ao le nei lava aso le atua, e ofo mātou loto, o naua e au maia mo i mātou. Pa mālo le pule, o ai ea le tangata wa e manatu mai ai. Pa mālo le ari ie,
i lau tausinga le ua mātou sa vali le atua ma mātou whanō manu ia te oe wā mātou te leiloa e whape I le mātou savalingo le nei tausanga ai tasi le mea mautinoa o mātou wola o lo iou a ao lea le ali ie whātai te le lava I lau tausinga I le tino le mawhau ma le nganga whātai lau puinga ma lau tausinga lofa I sio mātou atunu mai lava I maunga te tele ia o I maunga iti le atua le a ea se mea le lei ua whai le tangata whawhetai le atua iau mea lofa whale nganga e tausi ai le soifua whale whātua ma le ola whale nganga o le tangata a o iai le lalo langi nei whawhetai lo ua nganga pa ia le nganga o le poto ma le wharinga o le nganga o le mawhau tonu o le nganga e le to e fefe ai pe solo muri ai ai sa vali ai pe I luma mwha malos o a lava I lu tau o leo langa le atua ma tofo tofonga ma whao songa e mau pea le ola talitonu I atu oe a wā o e lava o le atua o manuia whaftai le atua I lo walo fatu noa e wha ato ai so mātou vai whaftai au a fionga le atua mau upu a wā o le whawhanua le e tapa sa ai le mātou savalinga I le tino nei ai meise le ola whātua o lau whanau Teresiano uma whaftai le ie lau wha I le tino so se mea o e tausi ai lo mātou ola I lava o mea ai o fale o taa vale le ngata I leo tupe ma manuia ese wa e wha manuia ai o mātou tangata e le tai o na lava le atua upu renga ngana e wha matala ai so mātou ola whaftai pe sula ina ai lo walof au lava le ie na ia wha lava I o mātou o langa I aso whaiso mātou te wha maua lalo I o luma o I mātou se whasifonga e I la e pōna e ai o mātou vainga whale tangata e peo na mātou wha longo I ai ai mātou le ie mātou te matua atu I a te oe le tamalofa au e te tu la fo ina I mātou au ane liliu ese au fofonga le atua I a te I mātou ai wha mole Yesu e ta fe mai ale mano le nā toto ta fe ifo ta fe ane wha mangalo le atua si o mātou watunuu ai lava I seu au pito matua se o inis seu au pito I titi le ali ie ta fe atu iai le mano le nā toto wha ma wha pa ia ma wha lata ina ai I mātou le no foa o le alofa tu noa le ali ie e vao le tasi mi le tasi o mātou uso a tangata e le ngata I leo me va ai ma wha longo iai ma tautala ai le tangata ma tango ai lima ma sa vali ai vai e anga sala I le taoto e anga sala I le tula a I oe o mātou loto o lava matotoe le atua le mana o lototo e ma ngalo ai le atua le sala le pangota le mātou wala au lea ma mātou wha moenga I ato oe nei aso wha mamadu mai o awa lofa le ari ie e lava le me iai lo atunuu o sami po le ea le atua o le fonga ele le ari ie o te tonu fo I le atua o fale pui o fea lava se mea o iai le atua ma maua mai iai de si fonga le atua o le nei le itio I aso uma o le vala au le ie le pupua o awalofa e tausi ai le ola o lau whanau le atua ia maua I mātou le nganga o le whai tete le atua ia mātou soifua se soifuanga saunga le mu a wae le whaingo fie taimi wa mātou iai te le whawhita auli te le whalave le atua ona o le māta ala o le tele o nisi o tangata ai o le tangata e taitaina e loa nganga e loa fo I ola ma ngafa ma ola e tusa le atua maua fionga ma ola whai tete le ali ie ma la au wha manuia le atua ia au whai ngā ruenga tofi whata whai taulanga I fia e me se fo I le maftanga whai fe au so whatasi Wellington e nei
le nei foi wa matalia le mātou ngā ruenga, le mātou tautua ofo, le mātou au nanga le atua, wa ta tala ai o mātou loto, ta tala ai nisi a vanoa, mātou te tautua ai le atua, e le ngata ia mātou e kālesia, au le nei fo ia la leo, e ala vaa tu ai le atua lo fina ngalo, ai meise manuia ese o tangata, pa manuia le atua i whare tua mai kālesia, ese i totono le lau mua nei, ai meise le atua le lalo langi atoa, ma le adua lau tala le lei. Al au fo i le ie lo mātou ta māpa iai, ai o whanoa noa le ie, ona o tu langa le atua i lau wala au pa ia, e le ai a se fai loto le atua, o e lavo le pule au, e fai le moto o fai fo i le matua, a mā whana loa nganga le ie, a manuia ia te i lātou o lo ngā lulu e pēa, au nanga manao mia i lea taimi, lo fiso leo, e le ngata i leo whale mai, a no whanga fōi o tausi ai, e ngata mātitua le ie, ia iai le ie lo wanga le lei mau whamurianga. A manuia i malo longa le atua a loa tunu, a inga taitasi, ia vea mei whainga malo longa, e fausi ai sootanga, e fausi ai le leinga, e fausi ai le ie lo mātou ta māpa iae, māfutanga ua mā lepe le ie. Le mātou wala au whamanuia le siu fonga le lau mua, ma le lātou tautua le ie, mai lava le li pule e maise le au whai ngā ruenga, wai le malos, wai ate i lātou le poto ma le ata mai, wā le whafoeina o le nei, le tio whasalalau, ua whai le atua wafafonga, o whamamianga e le ngata i lea o lau tala le lei. Ia tuna atu la ia o le nei aso ia ua aolofa le atua. A le fa oi o meka oi me uma. Ia i uai le aso ina ua pō. A o maua lunga pēa lau lava vi inga. O le talo lea tu mau mai le ia i lunga o lau whanau. Whātua tua ma le au kerisian uma. O lava manuia le ari ie. A pēa ma lau lava alofa tu noa. A le maftanga fai pēa ma lau lava nganga pa ia. Nei se ia o i le whawavau lava. Iesu whaola o mātou ole ma wala awa tuai nei. Amene, ma amene. O le na ua whaafonga na tunu i te tātou sauninga notu o le tau nei, na taita ia le sunga i le whawhengainga, Reverend ane te rea sa u mai le kālesia na Sareta i wainu o mata. I o le ngangala mo le whaafitai, ia mātou te momori atu, ma whaamanuia atu le tausanga fau i lau sunga le whawhengainga. Ia le ngata i leo le whalitua, no whaalo mo le paia i le kālesia. Whaafitai tele mo le upolafola, amtalia i fo i le nei tai au fau, ma le nei tausanga fau. Ia pe o na tōlo lawina, ia angle lei atu le atua, ia manuia foi fuafuanga le nei aso, ia manuia foi la amtalia le nei tausanga, le nei vai aso, ia le gata foi lea fuafuanga fai, whaale ainga, whaafitai tele lava. O le taimi leu a whalwhitu, ia o le si ufonga neu la mua, Wellington neu a amtalia lana tautua, a mai ai lole vi inga o le atua, o le whaafonga mai ai, mai le whakasa i Wellington ia ona tātou se e role le programa le ata o le tae au, tā loko lava.
Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua i le aso faraile. Ata o le taia. Ole tato por kalamba le ata le tai ao ia le nei fu tato felo I lungo pia o le lofa malanga le leo le tua ia le mene ali ia matalia le tato tua o le tau sanga fou o tato lia o le aso mo Januari tau sanga I lua fe lua se ful mo le fa ta lofa lava manuia tele le tau sanga fou manuia le tau sanga fou le mamalu le tato turo ia maisi ala fa fonga fa pe fo ila tau ia mo e mai le nei tai au fou ta lofa lava ia mo le silifia fo le tino mo li se fou le mai le fa fonga mai le tautua le si fonga le mua ia o le tautua le nei le si fonga le mua ia po le ingoa fo I ana fe fa tau inga fa pisinisi o le Samoa Capital Radio na fa vaina tau sanga te si iva lua ia o le ua la atu nei le tolu sifunu ma le lua tau sanga o lana tautua I to tono le tonu ni sila yo le nganga fa tai la tonu mo malai le o matou se e mai fa au de tautua le nei foi vai tau e le tau to le lua fe lu fa e manatu ya e le ia se poto ya noa ma le mafu anga o le foi poto e pe foi o le nei tai ya matou te fa tai tatou fa tai fa tasi le lo fa mai anga le tua te mai le tautua le si fonga le mua ya e o mai le nei tai ia e whaftai ei fo I lau tatalo ma lau tapo inga. Paanga uma le leitio ma lau whalongongo. Ia pe o le manu lau ti e lima te ina e lava le tautua le siufonga le lau mua. O le whawhiwhia. Whailoa, lapta ia matulanga tau a onga. Whataua le tātou ngangana sa moa pe tau lau lai tātou ngangana sa moa. Maisi o tātou tū maanga ma le tātou talitonunga whakeu I siano. Ia nei lava o taulai na whasalaunga le tātou leitio. Ia e pe foi la ele nei tai au tatou toi felo I lungo pe ule manuia tau sang fou wa mai le tunu o lo e mau ai ia o mai foi oe male ai nga tari tonu ia e pe an tatou tele no tele waso ele malu pe le tai ia le tai mi so wa ele fo longa ia ai am ia tatou o lo ia tatou fa moi tatou fa moi le tua e so ni mai mau ele file mu ia e tau te fo lau ai to tonu o fa mau ele malosi lo finangalo mo lo to tatou te lavatia o na talia o to fonga pe o mai ele tai au tatou filo ele so mo nei Januari fa tai fo sunga fa finga ya mole upo fo le tai au sa tatou fa longo ai e pe lavo o le fitalenga tatou li o lo ina tu se isaia le na fo ina fa fulu ya o te faia se me fo e I lo mo ya o le fisili e se tangata e whaine ia whaise vai tafe I tono le toafa. Ele ai. O mea na whai ele atua ele whaine whai e seisi. Ia le lau tātou ia ile nei vai tau. Tani tono voi o le a whai ele atua se mea fau ilo soifua. Ia pe atu ia ilo whātou tuanga malau tali tonunga ia te ia. Ia, e tani tonu ia o lo o to tele no manu le tonu o lo malo o lo pea. Mamo moe ua whetau iai.
halu ana po ia o eva ia mawhaia me whapapa ia mawhaile i puti ia mai asau ni ngā nisi po te o sfurulua nisi o kālesia na wawe na whai o na mai alea na mālolo lea ia nei te tai au te usu mai o le ngao i o nungora awala ai mana tangata whio ai to tele leo mālolo ia tālo sia o le tālo lava ia saonga le mune i aso i fuafuanga le tātou tunu e i whainei tāla whaanoa noa ia ae la tātou tala noa i le tele o tāla fia o le nei aso ia o le tautua le nei si ufonga lau mua whaamanui atu le tau sanga fau i sunga i whawhenga mwhaletua tupu mai o le atunuu whaletua matau si saawa ma le waluma le malo se le atunuu mana i whanau pe foi nai fai lele pe fo fatalo fatu fa manui atu ia le nei tai au fo na to foi o lo ia il fale mai fale pui ia ni se o lo fai nga luenga ma lo la nga lue ni se fo ta pena fai nga malanga ba pe kiu mta fo ngole nei aso ia ole sa ngole mua ia fa mo mua i me uma ta tu te iai ia ole tau tu al si fo ngole na mua ia le fo am tali le nei tau sanga ia ole nei tai au ole nei va yaso ole nei masina o le aso mo Ianuari tausanga e lua afe, lua se fulu mo le wha. Ia, e wha marurua te fōi le tautua le nei tai au, ma le nei vaiaso, ma le nei tausanga. Ine e ele teimi e se atu e lua afe, lua tolu. Ia, e le o le o lua afe, lua wha tātou. Whatalo whatua i tātou pā anga malawa, na i ta māmi tina mā tutua, whaftai le tua le uautou au lia mai, tātou au lia mai le nei tausanga fōu. Ia, me se pēwhio nate, whaafonga mai lunga le tātou ala leo, le tasi ono te si ma le tasi whamo, ia o lunga le tātou Facebook o le YouTube, whapefo ma le tātou app, Samoa Capital Radio app. Ia mana e whuilu tango share atu, pe tu whātou le tātou Facebook, ia maua fo i lātou, ia e le o silfia le tātou tautua. O le asole nei, o le tātou aso mua, ia ala aso muli o te se malua awhi lua tolu, ia Amerika Samoa, Hawaii, o Amerika ia maisi atu no i aulia ia le tausanga fau ia o tātou New Zealand ia ma Samoa ia le o tātou aulia pe o aso ia e mua tau no Samoa i le tausanga fau ia le o tātou ia i le teimi ia alo fatu le sunga ia kele au sange ia au vale au sange ia maluia le tausanga fau ia te oe pe sunga ia afowina tani elu Whaftai Ellen Solomona, Manuel Tausang Fou, Seipua, Manuel Tausang Fou, Sunga Alex Taitasi, ia a mesefo i mele lua tutu, Manuel Tausang Fou, ngā luafi lau pepe, ia mesefo i whatalinga porto whai ia i whaiva, whinaunga, tengi, ia lo mafuta mai male ainga i sa fotu sawa, ia lo whatele atu lutina, ia mesefo i sunga Christmasi male ainga atoa, ia lo mafuta mai, whaftai sunga Perry Muribola, wharani sua, lo whatfo ia epi whaleolo, ia whaftai tele lava, leu tātou ainga mawompa anga leu whata alofa ma le tai au. Ai o leo le tātou se atu i se pese ia ona whanga solo i leo le porokalame o le tai au. O le tātou atu sa o le talo le tau ia ono le tūlanga o le teimi le fo tāpena mai ia tātou talafou pia tātou nure i tūla e valu. Ia usimai leo whafonga tātou tala o le tau mo le tai au. Ia, o le whawaile tūnanga o le tau nei aso, whamelo fisi o le wai tau e ina i timu o na matalo ni kilia le tau malangi le lei, le nei aso atoa, le alangi le lei foi le tau le aso atai au, aso lulu o stofi, ma le stofi o le asfraile o le aieina i timu. Ia, o na wawailea i le tūlanga o le tau nuu i kapiti, manua tū whanganui mtau naki, e tutusa le ma Wellington e ina i timu o na matalo na langi le lei le tau. Hapena fo i mawaiwe rapa e langi le lei le tau i Marlborough hape Hawke's Bay e le eisi au e whaalawelawe o matua i sulumana i la tau po i le so ina i timo na vaiele o le mata le la i se taimi o le manulu o le tau i peo na wha i loi nuu nau tau o mua lo i le iwanga i lunga sifuru tolu e a mawhanifana lo i lua sifuru anga i atu i lunga lua sifuru ma le tolu au kilani le asona nei ia ina i timo na vaiele o le mata le la i se taimi o le motu i saute e peo na wha i lo mai
Ma tele na langi le tau le tele vai ngore motu I saute. Se vana ngā kare estete I nai timu na vai ele o le mantau le la. O le malulu o le tau le motu I saute lo I le valu anga I lunga sifululua. Ea mawhanwhana lo I sifulifitu anga I lunga lufululua. O le au te renga o le atunu ne yaso I fōringa mai. Ma tele na vai ele mantau le la I le tele o vai anga o le atunu. E ui na tamua mai nai timu I le tae au. I le motu I matu nei. O pia fai te iria le aso nei e tolu sifuru fule vela lufu lima le mawhanwhana. O le angoto I fule la I Wellington I le so I le tātonu o le iwa I le fiafia nā nei. E o soa e le la tai au le toi sifuru tasi minute I le ono I le tai au a tai au. Fuole a maluru I Wellington I manutua o yolo I le vasu fitu anga I lunga sifuru valu. Ia po le sifuru ono su fitu su valu. O le ea mawhanwhana o lo whamawina I le valu lua tasi anga I lunga lufu lima. Ia no vava aile le tūlanga o le tai I le nei aso mo la toi whaangota Wellington e sua le tai, toi 15 minute I le se fulu I le tai au nei, pe le tai te o le whae le fiafi, toi sua le tai te o le se fulu nā nei. Poli lua, pe le tai le afo le fitu I le tai au nei, sua le tai, toi 5 minute I le lua nei le au auli, ona toi pe le o le tai le valu nā nei le fiafi. Tala nā o le tau ma le tala o le tai mo le sile fia o tātou o te nou, ia manu te le ina nei tai au fuafuanga o le alo tu iai. Tātou se e mai le amanoa whaamanuianga o aso I fua. Ia, mo I lato u malama na soifua nei aso, ia manuia te le lo aso soifua. Pioneiro wa soifua ia maruia telo wa soifua tato I meli lava na mo as whanau pe afia mailo was whanau. O le tusi whai tau le aso nei. O lo maua lea I le tusi Ioane. E vangalia Ioane mtau mua fe mua malilua. Sa I le amatanga le loko. Sa I le atua le loko o le atua fo I le loko. O ia lava sa I le atua I le amatanga. A toe wha le liu whawhaingofie sa I le amatanga le upu, sa I le atua le upu, o le atua fo I le upu, o ia lava sa I le atua I le amatanga. Ia toe wha lata mai sa I le amatanga Yesu, sa I le atua lo natali o Yesu, o le atua fo I o Yesu lava lea, o ia lava sa I le tamapa o le atua I le amatanga. Ia, o le amatanga o le tausanga le utato iai, ia sa ia le tua la mtanga o mai nei na te leo fo yo faiva o nei tausanga manuia lo was saifua ia al pesel nei e fa manuia yo to was fa nau ia mana vai pesel sa vale que viso Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vea ne Yesu matautai o la umalanga a ofesoa ina loolanga o Yesu le tai ala ia vea ne Yesu matautai o la umalanga au fesoa ina loolanga o Yesu le tai ala au
fesoa ina lolanga. O Yesu le E tala falava sumel fafonga o tala mena tupu la langi ne yasa utato lia. Ia le asa mua Januari. O le asa ne tausanga e wha o wha. Ia ina ua taimi vai tau ane utato iai. Ua fio Yesu le langi ilo na foi vai tau na amata vai tau mai tausanga ya ngai ilunga. O le wha o wha la. E va peo le taimi mua nei na whai tau vanga le tono Roma. Su e po sifi. Le whai ngole gladiator, le ati whanga voi lea, au tū mai le tamani usila le nofu Australia, Russell Crowe, ta o le gladiator. Ia, o le oforinga umala na suenga, o le tamatane pitusina toa I tono Roma na vai tau. E la wha maumaunga wha pea, o le aso le nei, mo Januari tausanga e wha o wha, e o le ulua, o le taimuli muli lea, ua wha tino ai foi, ia lea foi whaanga tama I te tono le malo ia o Roma. O le asa nei tusanga tasi valu o valu. E na whaasaina aini toi whaatau atu ni polonga I te tono o Amerika. Ia ae sa whaia whaalilo lilo pia whaatau ingo polonga I te tono lava o Amerika. Runa winga tangata polonga ia vatu ia tunu Afrika. A tunu ia tangata uli tulo. O whaasauna toi whaatau atu nisi I te tono o Amerika. A o lo whaia pia whaatau inga I tangata lawa iai te tono Amerika whaatau mai lazy. E uila foi na whaasari tu la fono a sa whaia whaalilo lilo pia. A peo le aso lava nei tau sanga tasi valu o valu whaasai lo Amerika nei toi avatua ni polonga I te tono la tau tunu. O le sol tau sanga e tasi iwa fitu valu ia na pa ua ile waalele le Air India o le whainga malanga no mela valu lima. O le toi ngā waalele le fitu whaafitu. Ia na pa ua I lava le lato waalele le ngā taifale o nule o Bombay. Ia e lua se lau sifuri tonu so I fua na awhia ai. Ai whato au lia tausanga fōu, tausanga tasiwa fitu valu. Ia maafiti e fwena I ainga na fuki vai tau. O le sol tausanga tasiwa iwa. Ia na whaavai ai le tupe le ta ule euro. E se fulu tasi a tunu la tau whangaina ia pe le whaenga le tau le European Union terminei la lawa se fulu rua tunu la tau whangaina le euro le tupe lea I tonu o Europa. O le so ia e manatua I lalangi atoa lava ina ua tulai mai tangata leo Julius Caesar ia I le waitau le na o le whalima PCE ia ma whawaina ma suia kalenda ma tau lo le Julian calendar ia sui mai le Gregorian calendar sa iai ma vele aso mua Januari o le aso mua tausanga ia e ui lava I tele lotu ke usiano lava I tau sa te iai whapea ia o le aso ia po suinga wha fulele tel tonunga whapaupau al temneila ia le utato walu I lava I suinga o kalenda na suia te malo lea Julius Caesar. Ia le usuia I noma I ngor kalenda leo whaonga lewa I tau o le Julian calendar. Ia, o tatou talana, te mawal whapoponga, te masani, whaftai lava. Luia tele te usang fōru tātou tunu leo toi fitu miru te ana tāne o le walu si whonga leo lo mua tāna walu o tātou tāna ma a tāna fōru nei aso. Whawhianga mare sunga le seto whale moe ma luia tele te usang fōru. Tua
Ia si fonga mata ko fiena le sunga ia ale seto fale moe ia o fa manuianga lava o le tausanga fōle o tātou lia toi 2 minute o na tālea ia o le valu. E mo moli e te fōi le fa manuianga o le tausanga fōle pa anga uma si fonga lau mua le fa tālofa mai ni tāhau. A tālofa fa manuia atu le tausanga fōle fa manulu atu te ua se le taunga o lo suafa ia tō mua whātou ese atu alporo kalame fa manuia atu le tausanga fōle ia le leisi wao. Ia o le ti ma le la le leisi wao, ia sunga sa muelu filo, ma duia le tausang fōu ia te oi ma le ainga. Se si lia tu inga mala, ma duia fōu le tausang fōu, le sunga Wilma a toa ai ono, tai fōu ia Naomi Matoka, lo whaati fōu ia tino, ia maisi o si lo matua. Si Lulu Bolton, ia ma duia tele le tausang fōu, sunga Valentino Josefo, whaatai mo whamurianga, ia ma duia fōu le tausang fōu, tasi lau malanga tu nei sa moa, wane si fa moe moenga o ya wa nofta talo o mai ai tātou. Mdea fol tau sang fōru sunga alo ese po e fua sale misiona inga lo fa tuzo fa tai tele lava. Sunga fo ia wa onga tasi malingi ya mlui o tele le tau sang fōu malo. Tele lava pa anga le tātou ri tō. E le tele tununga o la tau ia o malei fua mai tāu nei. O la tau ia o whaia le whaiva lea o le ngā se senga o tau mawha. Awa ia le au tā whawhau le ne aso. E le taitai ngalo i lo maa whawhau lo ta tuptupu a i Samoa. Ia e pei o si ata la ta atia e le mawhaiona ngalo. Ngā luenga i la tau i e whaia me o tāpenanga o le kiwisi masima le tausanga fōu. Ia o aso i o tala i titina le moe na le ala nea ai loa tu loa a pe fo le tausanga fōu. Taimine il matua moe ngā pepe na ala nea ai loa. O foi lei nei mātua e whail tāpena. E wha pēr fo Easter maiti. Whaia nei mātua o le umu. Ia o le tele o a inga o le umua. Ia o na halua ile o le aso atua. Na umana ai. Lo ulo le malai tā atu lou lava. Ia ta itale whaila tala. Ta ai le aso atua. To ato ia lua le whale pēr fi ai. Ia boi foi le a inga leila tala tāne. Ia i awhi nā. Ia wha au fiofi e nā. Ia a inga nāma ai ia. Ia le la wata manatua nei taimi wata matua whaila tōlu mana te whanau. Ia o le tātou te whaau o wina ti ute o nei mātua na whaine tātou wha ai ai. Ia o la tōla i o malifua mai tari tonu ia o le au tāpena pena ia, tōu tāpena ina. Ia se tau mawhitanga mo le ainga pe a malifua mai, te māmari tina mali whanau. Ia po oani tā whaonga o le nei aso. Manuia fo le tau sang fōu ia ke tuina a mosaro whatu ia whamnu. Mas fōu ia pe o vai loa whareata le il vanga lea. Mas fo ia Tasi Williams alofa atu manuia lava le tausanga fo ia te oe o lo mafuta mai i Georgia i Amerika ia po Atlanta Georgia i Amerika ia o ta tonu o lo malulua si atu o Amerika manu Peritania ma Europa ia nei tua lalangi o ka se mawhanawhana ia ai usi mai loa alfa fonga o tātou talafou o nei tai au ia fonga natu mtapi nei na fo i le fionga la wano ati lawa. Whaatalo whātu i le urua i aso le nei tausanga whau lua awhe luas fulma le whā. O telefou nei ua tā pena ina i Wellington i le tautua a le si ufonga le laumua i le nei aso ngofua o le aso mua le nei o Januari lua awhe luas fulma le whā. O le tala mua o lo wano ia mai winga wheo lolo ma tautoa mai o tūlanga o le tau mo le amtanga o le nei tausanga whau mo New Zealand ina ua tuana i atu le mauwha le tonu i ti munga ma mawha i le aso muli o le nātou sanga ua mawae ma awha ina ai ma fia i a nisi vaenga i te leo New Zealand i le whaai unga o le vae aso. Whaai lo mai e le ofisa o le tau le Med Service o le a whaasolo ina lao fie ti munga o lo a fia i le tūlangi i mātū o le motu i mātū o New Zealand o na anga i atu lea ina le lei ia ma toa malie ia tūlanga o le tau. Nā tā umoi fōi o le tele o whaatasinga po festivals SSE o lo whaanga solo i le teiminei e ui ina sāti munga ma susu i le aso na nawhi whapea na pō ai o le a whaasolo atu ina maua winga le lei o le tau i se taimi o le nei aso mua o le tausanga. O lo walo ia tūlanga toa malie ma le langi le lei o winga o le tau
mo se vaenga tele o le tunu I ulua ia so e tolu o le nei tau sanga fau. E ui ina sama mawhati munga i au kilani, ai e le ia whaina i le whaaringa tele o mea whaapapa mai le Sky Tower i le vailuanga o le pō no pō, sa whaafeilo ia i le au lia o le nei tau sanga fau, lua afe lua sifuru ma le whaa. E lima ma le afa minute le umi na whaanga solo ai lea whaaringa tele, sa whao ngā ina ai, le au whainga e tolu afe lima se lau mea whaapapa, e tu sa ma le afa tone le mamafa, o le tau atoa o le whaafeilo ia o le tausanga fau i mea whaapapa i au kilani, e siri atu i le lua se lau afe tā la. E ui ina sa matangi ma wha le tonu le tau i le lau mua i Wellington nei, ia ai sa ma whailau fwoi o na whaatino ina i lunga o le Sami, ia le whaaringa o mea whaapapa e pei o na masani ai, e whaailonga ai ma whaafeilo ai le tausanga fau lua afe lua sifuru ma le whaa. Lipo tia mai hoi le iai o whaaringa whaapea sa whaia le ai o Christchurch, a tō fwoi maisi ai te tele o New Zealand le vairuanga o le pō no pō, e wha vai ai le lua afe lua sifuru tolu, ai whaata lofa atu i le lua afe lua sifuru ma le whaa, e ui ina e iai nisi o nuu ma pita nuu, sa le ima whaia na whaia la tō fwoi sa ninga whaapea o le tau sanga fau, ona o tūlanga wha le tonu sa iai le tau. I le ai o Sydney i Australia na pō sa I longa fwoi o na mātango fie le la tō wha alinga tele o mea wha pāpā po fireworks, e pei o na wha au ngā inai le lanu siliva wha pēr ma le lanu auro, e le ngata ina wha awheilo i aile tau sanga fau, ae sa wha ilonga inai ma le lima se fulu tau sanga o le whale tele fo le nei o le Opera House. Ai I le Vaticano I Roma sa au fia I le taimi o tāru sanga o le sapati, ia whaamanuianga mō tangata uma ma ia Pope Francis mō le whai unga o le nātou sanga ua mawai atu, ma le amatanga o le nei tau sanga fau, lua afe luas fulu ma le whaa. E do tele tangata malanga sa awha ina lātou malanga mai le malaiwa lele o le lau mua I Wellington e le asana nafi, ona o matangi malo losi ma winga low wana I ai le tau. Whaalia e se sui o le pulenga o le malaiwa lele o Wellington e o ana I le afo le se fulu I le tae ao le sa ua se fulu fitu la whai o malanga na fua e taunu mai I Wellington ua whaina ona o ia whaale tonu ai se fulu lima la whai o isi malanga na fua e tu ua le lau mua e lei ma whai o na whaia. O nisi o ia malanga sa tā whia e lei ma whai o na whai, a o nisi whai o malanga na toe tuu I tua I o lātou taimi whaatu langaina. Ta o mai whapea o waalele la iti sa ma whai o na tū lau ele ifo I Wellington ai o le tele waalele la mopoa na whai na tele I tūlanga lolo wā ia o le tāua na nafi e lei ma whai o na tū lau ele mai. Pei tai la e o ane I le awa uri le sa ua toe maua ia tūlanga toa o le tau, ia ma mawhai ai o na wha wau nisi o malanga na whai na mai le tae ao. O malanga sa fuafua e taunu mai maanga I atu I Christchurch, whapea au Kilani, Queenstown, atoa ma Hamilton, ai mai se fo o Napier ma Rotorua, na tau fia e lei ma whai o na whaia na nafi. O le malolosi o matangi ia na lavea ai le malaiwa lele Wellington na o atu I le se lau luas furu kilomita le malolosi le itu la ma silia tu foi. O lo wha popo ina pēr la whai o te ngata ua maari liu I lunga o awala te tele o New Zealand, a o wha ngā solo ai aso fia ma so malolo e pei ona iai le nei taimi. E toa tolu isi te ngata na whanoro lātou soifua, ona o ni whaalawe lawe tau taamale se lua na tutupu I le pō le asto nai. Na mua le whaalawe lawe I le peninsula o le Coromandel, le ana lawe aise taamale pe tusa o le kuata I le iwa I le pō, I le awala ingoa o le Te Puru Creek Road. Whailo mai le leo e whapea o le taamale na afia, na oso ese mai le ala tele ma pa uwai I le vai, mai to atasi le tangata na maliwai, ai manua ti ngā ina leisi na o la te o lua. O lona lua whaalawe lawe, sa alipo tia mai lea I le awala o le Tunnel Road I Christchurch, la talata I le vaadwanga o le pōle stonai,
na afiaini ta wale se lua ma se wila afi. Fa maonia ma iae leo e to lua tangata na mali di wai lea fa lave lave ai to tolu isi na manu nua ti ngā ina ai. O fa lave nei ua o tuai nei i le toa se fulu ma le lima le a fa yo e ua mali liu i le vai taimi fa atulanga ina o aso malo lo le kirismasi ma le tausanga fau le ana amata fa mamalu mai le tu lai fa i le afiafi las foreile te luai luas fulu te sema ai fa muta i le tu lai ono i le tai ao le so lulu le vai aso nei le aso tolu o Januari. O lo fautua ina mai lai leo le mamalu le tunu fe mala ngai ina ia maua i le nganga o le ono sai ma le fa pale ma ia toa ma dia i lunga o le ala tele i teimi uma tau ma mau ese mai le tau ma faina o le awa malosi ma ia afe i tua e malo lo pe a fai ua langona le vai ma le fia moe a o alu le ta vale sa fa ma faina mai e leo o le aso o le tausanga fau e masani au na to tele tangata e fe malanga ia i ta vale i lungo o wala mai ta ua te le ai le manga whangafa o tangata uma i lo lato lava saonga le mu. E to tele tangata Pasifika e iai to mai wha abito i mea tau awa onga wha pe fo i wha fie fianga maisi au nanga lau tele walo ia lo lato tua i wha longa tau loa le malo New Zealand mo le neitau sanga fau lua afe lua sifuru ma le wha. O le alo Samoa le maitai o Sarai Behrman e ulu iai le lisi o tangata atu motu i le wha longa tau loa o le Dame le ua wha e atu i a te ia mo lana tautua i le ta longa soka wha le vāo malo. E pei o le si fia o le alo le nei o Samoa o ia o le ofisa sili mo le tamanisanga soka ale lololangi po le FIFA le sa fai mai i New Zealand nei le tausanga na tenei sa tali malo fatasi ai New Zealand ma au se talia. O le tamaitai tu stala o Barbara Driver o stasi o lo fie le lisi o whailonga tau o loa nei le malo o whae ia te ia lea le whailonga o le pine e whaingoina o le Order of Merit mo lana au nanga whaatu stala. O le nei tamaitai e tupunga mai le tunu o Kiribati. O le tamaitai professor o Yvonne Jasmine te ruki rangi o Tangaroa Underhill o se whaiaonga mai Porirua o whapefoi ona ia maua le whailonga o le sui o le New Zealand Order of Merit mo lana au nanga i mea taua o onga maururunga ma le ati na e o onga mo tangata atu motu o ia o stasi e tupunga mai i le atu kuki. O le isi tamaitai mai Porirua lo au fia i whailonga tau o loa nei ale malo New Zealand o tupe lua o stasi e to mai whaapitoi le whaatino i no siva e le ngata o ia o se choreographer ai o stasi fo i e whaiti whanga po o se actor ma whaaton tonu le whainga o ate ti whanga o le hoi wo ia mau o le pine o le sui o le New Zealand Order of Merit. E sili atu i le lua se fulu la whai o mata whanga i tu ese o Kilani o lo ta fia pea ma whaasa i le taimi nei o na ta e le aita ngata o na e le saonga le mu te waiti mu ma mawhai les foreile le ana ta fia i le sami maota ota mai whale ese se i tu lau o lo waro ia mai e lo fisa o le tau le lao fie ma tu langa le leo wingo le tau mo a so a mata o le neitau sanga fau lua afe lua fulfaa ma e mauti noa lava te o tele tangata o le anau nau ina ia tofu ma wha maa lua i le sami. Peitai o le lapta inga mai le vaenga o le saunga le mu, le safe swim, na ta ua mai ai e mauti noa lava e maa o lunga le tūlanga whaina ma le ono ma mai o tangata e ta ele le sami i vaenga umai o au Kilani ua wha saa i le teimi nei. E na o le whaala a whai o mta whanga o au Kilani sa ma whai o na whaatanga ai tangata e ta ele ai le stonai i le tuana i ai o ti munga ma mawhai le polas whareile le sa i longa o na whai na ai le sami i na ua tawhe i ai i o taota ma le sua vai leanga mai whale ese. O le teimi nei la o lo tu mau peo na whai longa ina fua lanu liuli i le tele o mta whanga o au Kilani au fi ai le Mission Bay o St. Heliers o Herne Bay ko Himarama whapea ma Mellons Bay
Elenga te lea ai o uliuli fo I le Judges Bay Parnell o stasi leo ma ta whanga to tele tangata fia ta whao iai I le teimi o le tau mawhana whana. Te le fo isi ma ta whanga o lo whailonga ina I le fua lanu mu pei o le Cockle Bay te Atatu Beach whapea Maraitai ma le Farm Cove. Whailo mai le Safe Swim o ma ta whanga o lo le lei mai o lo tanga o na ta ele ai au kilani e au fiai le Browns Bay o mai Rangi Bay o Point Chevalier, Lake Pupuki ma Bayswater. O lo whape hoi na saunga le mu ma ta whanga le talawhatai sifo e au fiai Muriwai, Piha, whapea Male Bethels Beach. O le tangata mai au kilani le na malo I se furulua miliona ta la o le Powerball o le loto I le pola stonai. Ua toa se furu iwa iai ia tangata ua milionea ona o le loto New Zealand le neidau sanga na se I mawai atu nei o le lua afe lua se furu ma le tolu. O le pepa na malo sa whaatauina lea I lunga o le mai loto mai o lona whailonga atoa se furu lua a tesi mo le lua miliona ta la e au fi ai ma le lua se lau afe ta la o le vaenga o le whailonga mua na la tau malo whaatasi ai maisi tangata e toa whaa. E tolu isi whailonga whaabito le Krismasi ma le tausanga fau e ta I miliona ta la mai le loto New Zealand na se I ai hoi le pola stonai mai na maua e tangata mai I le Ionapia ma ngele whapea ma Manukau. I tālonga, e leo iai se po lenga o le whaatonu o le whaalapo tonga o le kirikiti New Zealand le Leo Scott Winning, I le ono a whaina o le tūlanga o le kirikiti whaalewao mā lo, ona o se whaiunga a velika I saute, e awina maisa na au whaaleonga lua ta aloma le Black Caps New Zealand I le masina o Februari. O le asa lea na filifili ai le au kirikiti le neia a velika I saute, mo lana malanga mai I New Zealand, o le ao fi aini ta'alonga whaita wina se lua. Ua mai ta wina ai le filifili o tamata alo au tua a Felika Saute, ona e whapea o loo mo mia la tau umaia e a la tau kalapu mo su ngā fusi o taunisanga whaaloto I whale I te tonu lava o a Felika Saute. O au umai ono a Felika Saute o loo au fi ai le la tau liki le nei, e pūlea ma whaatupa ina mai e whalapo tonga o le Premier League a initia. E le ngata I a Felika Saute, a e pūlea fo'i e au nei a initia le taunisanga kirikiti le ILT20 I le tonu o le UAE, le United Arab Emirates, a e whapea ai ma se vaenga tele o le kirikiti I le tonu o Amerika. O ia tūlanga o iese popolenga o nisi I le ono te leo le a whai nai, o ta'alonga kirikiti whaale wao mā loi le anga I luma, ona o le tōtele o tamata alo le lei, ua whaakon karate mo au liki kirikiti nei a initia, ma le avanoa ai la tauia mo au ala tō tunu. O stasio au ua te le la whaina ai le teimi nei, o le au lea le West Indies, ua tau le maua ni tamata alo le lei e fili I ai, ona ua tele lava ina ta alo la tau ia initia. O lo ia ele polenga o nisi le ono la vea tu ai ma a Felika Saute I le alama whaafi tauli, a e whaapea ai fōi ma au au fi ai New Zealand, ona tamata alo ia o lo o a afia I le taurisanga liki initia po o le IPL. E ui o ia tūlanga, aina whaai lo mai le CEO o le kirikiti New Zealand, o le lei ma malo si a inga ma fuafuanga al whaalapo tonga kirikiti whaale wao malo e pui ai ia le tālonga mō le anga I atu I luma. I le taimi nei, o le tālonga lona tolu o le Series T20 I le wao New Zealand ma Bangladesh, na whaie la sona nafi ua malo ai New Zealand e ina sa timu ia le tālonga I le maunga nui tā ranga. O le tūlanga, o lona winga ua tutusa I nei le vaenga o le taumanisanga le nei a Bangladesh I New Zealand, ua ta itasi mā lo o au e lua. Ta longa lona lua e pei o na sila Fearless Friday, e le I mawhai o na wha uma, ona o tūlanga wha le tonu na timu ia fo I mama mafa I la le aso. O le whai unga la le nā o telefou.
Fa manuru atu tātou tunu, e leisi tātou tala mai Samoa, pion silfia o le pōn tautua me le sunga tāse Salem Sam, ia tau lava stemi o le vaveao, ia le fwoi te tautua mai nei le au auli, ia o tala uma mai Samoa, na sa saula le tautua, ia a mesi fwoi le tautua le nei aso mai Samoa, ia e o tātou telefona nei tai ao, e peano fai atu le utatou li le tau sangfou, ia e saulua tala fia mtala whanau noa, tala fia ia to tele la tau le na whaamanuiaina i whailonga tau loa fwoi lea le tupu o Peretania i lo to i le kuini po le tupu tamaitai. Ia le tupu o Peretania ia le au fia i maltelo na i tātuanga Samoa le Pasifika. Au le tala whanau noa ia o whaamaunga i ua mai nei. Was frurima i la tau a fia so i fua lungo la wala i New Zealand. Tonu aso malo lo. Le na amata mai le aso le whae le fiafi. O le aso lua o te sema. E wha muta lai le ono le taia o le aso lulu o le vai aso nei. Ia e peana o whai atu. Ia e ungatala vai tala noa i vaenga ia e alana tau atu. E lu i tau ina i tātou avita vale. E le mesi le tau sanga o le usila toru se la ua i lunga so i fua e a fia i lunga la wala. E wha pe fo i wha maunga o la tau e a fia so i fua i le vaima le sami i taimi ne o tau mawhan whata. Ia awane i whai tau ai tātou a inga malisi o tātou mai pele i tātou i fwai numera i o lunga le awala ma fwai numera o e mahali liu le vai mali sami. O taimi fwai whapene o le tau mawhan whana. E whamawina fwai o le tele i o so i fwai na i whanau e a fia i le vaenga le paka i ta avale a inga so lo muri mele ta avale so li elta mai titi ma whai na ilo nola o le melea ia o whamanatu umana o taimi nei. Mana i tau longo o le sunga le malo ia sua po le whatere inga wha maulano. A alu si ta whaonga le a inga po a ia fuafuanga le iaso. Ia mauti noa e iai i la tau wha pitoa e wa ia tamaiti. O le la tau am ta wha yo le wa inga tamaiti. Ia ona sui lea whae tū la e wa irisi vaenga. Ia mai irisi vaenga wa i tamaiti peta i rua i tū la. Fuafo le tō tele o tangata wa i tamaiti le tō tele o tamaiti. Ia lua tamaiti e la wa tangata tō tasi. A se fulu ta maiti e taunto o lua tolu tangata mātu e vaia. E maise lava ia pe ato tele na wā ia a inga e whei loa i le ne yaso. Ia wā a wha moe le zilesi. Ia o le mea la tupu e le ano umana tangata i ta maiti. Alo whatul polo kalame whamanui e fwoi ia le sunga ia urungia o lo mafuta mai au gilani. Whafta i tele tasi le paanga le tāturi tio. Alo whatu mo e male a inga urungia. O watu me sunga ya tasi le asi, whafta i tele, sunga tasi Williams sole. O tele la tō suafa ya tasi. Ia tasi le lei uma tasi ia, tasi Williams, o lo whatu por kalai mo oe, tasi le asi. Manui e fō i le tausang fōu, ia te oe male a inga. O le por kalai me le aso. O le ata tala le tātou leina mo lo whaanga le tausang fōu. E fie vili mai o le o whātolu walu lima lo o whātasi le tātou no mela. Vili mai mo moni ne o lo whaanga o le tausang fōu. Ia o le o wha tolu walu lima lua o wha tasi le tātou no mela e te wana mai ai. A lo whaanga o le tausang fōu. E le wha moe. Ia o le tāo le sefulu o le a wha whonga i le atuno. E le saunoanga wha tō fōu i le fionga le lipule o le tātou li tio le fionga wha msanga te alu Morris. Tō i wha sala lau Morris i le fia lo wha tu sunga ia Aaron Silla. Mafuta mai au kilani. Manu ia te le tausang fōu. Whawhiwhianga o le tai au, si whonga ne lau mua. Ia, o le whaiva o le lau niu. Ia, mori si le fia fwoi le atunu. O le sunga ia asiata tauranga tangaloa. Ia, e le porokalame si whonga lau mua sa tal noa ai, le porokalame i upu e maua mai whaiva o le ngata i whane. Ia, e la o whalongo longo le sunga le li whatupese i le porokalame lena. Ia, no wholoa mato e mawhatu aila le pese lea. Na fatu le pese lea mafua mai le whaasoa nā te ufonga lau mua. Ia o whea lava lai te whanongonongo le pese lea. Ia na toi mana tua o mai asi ata taulanga tangaloa. Whaivasi o nā tō nuu. I nā i manase, mawhanga malo, na i ona fio angana. Ia le lai le pese lea usmel whafonga. Whaiva o le lau niu. Yep. Fight
Malo whaftai e nisi o tātou whaasilasilanga ia mo le silifia le tunu u lewa o tauli maina le tasi o tātou whaasilasilanga le nei e mai stasi o afio anga o le mele leo no usi mai le whaafonga to mua wha maluru atu nei eise upu e le saolo na wha leoina ia o le wha maluru atu nei le afio anga iana le whaasilasilanga. Whaasilasilanga mo tupu matamali i alo matamawhanau le afio anga o le vi mala mutu sale imoa o lo pia i le lau moi Wellington e ai maisi ni o paolo mau lunga ma tau te maluai i a sa moa male lalolangi. E au te le ia saina malai o tupu o te mua i whaatulou ne isipa le lamanga ai ngase ai malolo pe o te seu vale foi lo tai ula ula ma usamio ai panga ua punitia ai le loto o alii. A fai foi o te se e maunga i tia o na ufa pelea o le a ou le to e sisi le na loa ma whaapu lou le na foi. O wa waifo i whangatia tua mafa filimalai sa li o sai. I le tua sivio lupe papanga a papanga tā le seunga male mua fetalai. O na ou tapafua lea ma le whaano le tele i lau tō whaama mau. E maa ngalo ai so mātou leo tū lou na lava. O lea ua mae ale ngā luenga sa nafa ma le komiti sa au tautu sili ma iai. A wale tapadeina o le tātou whaamoe moe pe on au tasi e le maafutanga. O lea ua tāla sanga ina i loutou pa ia ma loutou mamalu mo sa tātou whelo inga ma le maafutanga atoa. I aso taimi ma le nofuanga o le ata ua ilalo. E wha mautu ina ai le porkalame le komiti ai le io o i le aso le whaamoe moe. O le aso le whaino inga, whai le aso lua o tae au lea le aso lua o Januari lua a whelua wha. No whanga whai ai o le Congregational Christian Church of Samoa Low Hut. Ia pole kalesia i whakasa. Tolu Mitchell Street i Puni. Ia i Low Hut i Wellington. O le teimi o le whae le fiafi. Wha moe o la tātou whelo i le aso i le soifua maua. Ma le langi matafi. Ma le whaalo tele. Sainia, te whono ma le komiti le maafutanga tupu matamali alo matama whanau levi ma la mutu sale i moa Wellington. Mo nisi whaamtalanga whaamole mole whaafso ta il whailo tusi telefoni o lua tasi o lua lima lima wha lima ono lua. O lua tasi o lua lima lima wha lima ono lua whaaftai. O le vaenga tā ua leo le whaasitilanga. Ia o le aso, o le taimi malino whaanga i whaie le whono, ia ale awhioanga, ia po tupu matamali i alo matama whanau le nuu o le vi, ma la mutu sale i moa whaafonga mai. O le aso atai au, le aso lua, ia o le aso lua fo i leo Januari, lua afe, lua wha, whaie le whakasa i Low Hut, ia tolu Mitchell Street i Puni, ia i le whae le fiafi, ia whaftai. Malo lava le tauata i nei aso. E le tālonga foi lea o le tamasani e tātou o le kirikiti. Ia la upu e whai tālonga lea o le kirikiti. Ia tangata i tonu foi le taloto le mulumu. Ia meso le au tāpua i na whapea le wha malo i le au polo mamau. Ia mo oi o lo e polo mamau mai whea le atunu o langi o lo e mafuta mai ai. Lofa te le atu por klame fa menui atu e tausanga fou. Ta tonu le ua se e sa mo New Zealand e a pape Australia le tausanga fou. Ya olisi atu no langi. Le ua ta pena atu ia mo le poana nei ma le so ta yao. Menui tele ia le tausanga fou le sunga ia loto wata na sau ia sunga meisa le pati no vatu meisa le sunga malainga. Pe foi ia vai no le tau fa tele vai menui le tausanga fou ia te o mse wainga. Ia o lo tana tulu tātou leina moni o lo whaanga o le tausanga fou. Ia o ai lava e mana o mamoli ne o na lo whaanga. Tolu walu lima lo o whatasi. Ia pole o whatolu walu lima lo o whatasi e te vili mai ai tātou tala noa. Ia tātou leina na o talatu. Ia mo sunga i whawhenga inga. Ma whalitua. Manuia tele le tausanga fou. Whawhtai tele mo le maafutanga le nā tausanga. Ia le fu tātou sauni il maafutanga o le nei tausanga, ia lo whangia le tua lo tau soifua. Ia, il tātou wala ula ue lunga o le tātou leina, la tātou watu iai. Ia, soifua manuia le tai au tā lofa lava. Moni
ni ba ta fo man ta sang fo ai la fio o lo fio to to fo oi malo se fua o tino ya sa le Tino, tu le ya, lu me pa ku longa le nu sa fa na o yesu o file mu tu le ise vesi te pata ko si me o mai le ai ma ko piko tu fo mo mo ko ni pa ku longa ele lo po le amenga le si o le mesi e iso le file mu ko o nga po penga se yeah se ngai lingua me fa pampa oh file mu ye nge yo mo ko sa mo le mu e matalia no ye tu i no uta vo ye le intangata ye fa penal file mo ja la ya wai se sounding ole la ya wai se sounding ole ya fo ole tu sang fo sa fa il mato misa no po oh yeah o ma ko misa no po le tu le va ya ma ko to te so le misa ne oh te wa ko mo va so ya pe lo na ya nga sa mo ma ne nga pacifico to te le vole filipino oi oh tai mano ya ila le wako makamaka ya kaya saka ko makamaka ya so ye in TV o ngane TV1 ko ngano sa pili mo me si akanga aka ko ya ke ya ko ya na mo le mai ina o fe ro no yes ata vo ye le au ina i tatanga ele mo mo po ato al matanga o lo le au mo mo ai o tatu fe ngalo Di ko mo ya le ska va lo ngane ko me la ka spa mai la velu fa sa le ka le mai ka spa le ka le e mai fo ko ko ni va de ki le ka spa no va lo ai sa le e male ia la le to matanga ia malo le vela o so mai e ka penga le kiu ma ka penga se me ai o ka me ya fa ka se ko inicio ai na fa se su fi mo ni so e ke le voya ni fi wala me ai ia ma me e se to langa ma ku fa ngai me lo foi fa nga ya am se ia nei so to lu ia lo ave ya fa mo fa ka ile voya o lu ale fa na tu mai o te to lu ko ala usla kala o se la singi shukuru mo me ya la voila mo to mo ni so ile mana i telefone nga o mai lo lo fiteringa wa fo ya so ko mo le ni so ya ona sa o le yo so ni e makua kele ta ile filio le ya me se lo vale pia ya sa le ya le pia lo vale me ko po fa ficha o le yaso ma me te le foto pe le ke le mele pe o le ka wa ko la vo meni o le mouse o le sia me le ke le ko po fa ficha o le to sa meni ambisie mo sia i mo sta ma tu na fa na especially na fa na ona la va pe o le ava ma no si la va fata o vo ni so atu fu sa o le lo sa mata mo fi ke le ia foto ngai me umalo pe fa tu wala le sa uia ko fa ngo ko ka ko pokalam le ava ma no o le ava ma no si la va ele ia si so por ka nga la va inga ke nga te pu le alo na lo toma ma control ele controlina le pia control o ele pia ona le o me sanga le a mi se a ko ve fe wa ilunga ya wala sa o fata singa voi a inga voi le yes ava ia tu ale matai o le a inga po le ta o le a inga o le tamama tina tangata lo fa so ava fa o se ki o ta vale sa o le o tamama voi va tu ile atali ave se ki o ta vale o tu o ki o ta vale sa o le wa o ya kai ka foi le o ka falo mo ko le ni se ka ko le ki so o fe ro lo di ngai yo lo mai mago ni am ka ngai ka sa le ni so fia o ke le ngumela o ka se ngumela ile le ngumela
ia ka kofua fo especially nei whanau. Ia, moni. Ia malanto taito lua maainga, ia wakua misia kua lea le lako o langa kukuwa e le isi tama, le isi tina, le isi anko, le isi a. Ia e pe o mea lava ia whatau, ia pe o maumata o fia lava la pukala bendita. Manofo. Ia au na ia olo whaanga. Wakua ngai olo whaanga nei o ainga sa moa. Ia, whala inga ini olo whaanga nei ainga sa moa tu fu. Ia lele, molo wamno. Le tōla wana i nei mantua, i le ngata mantua o sio ainga. Ia mise ia mantua le tautonga. I malanto fo i ainga. Ia mise na i ainga o lofa pena ona. O mantua fo i ainga e sa umei vai pala wisa vai. Ia o si umu, ia le lomo so oi. Ia ma le, ia ma whale apuna nua, ia ma asanga. Laka nga yo makoi kumau. Ele mamau kele. Ia, ponga no fanga ia fasisili la valo fanga. Ia o le uso lo to mai foi ia misele le uso ia tas. Pan mia fo ila na nga tu la tuaringa ia ma a único é mayangi Jesus kasi que ofo que ofo ai ia mal problema tanto letio ia manuia tele la bonita son fo ia fa ia malo lo fa foi malo sumatino fa tai tasi o eles pa angal tato letio ia gilani ia lo tele mo male ainga ia moni leia o was fa pene fa ta ua maftanga pela maftanga si ainga na foi la felo ia lo tala no ma tali ia fa amatai fo letio sang Moni lava foi o la makua yo kahone aso nei o maile maka upuka ua leo le liua matanga tatua ia vem tanga tafo e foi tonga no uso ma nei a matala ia o liua Agora na kikiro vai a uma paquere a luz swinga. Ia sauri. O kikiro vengi eu me soli le ki o we to kala ka kare swinga sole. Na lava ka ele vai ver sole le ka ni. Ia la ko le fa ko kilo le lo mo le wo fa ka ia ko ia tasima tu fui. I lo la ua foi swinga. Ia le wo so ia ko ma fa pesori le ai na le ana. E o ngā no sui mō mua. O su e mai o e ta maiti. Me buku a inga o ka whao. E sa o e tala le sino matua le suinga si on tau lua. O me tala le matua. Te lo si o tau lua le suinga le wai. E tala o me tau sa whao. O le to inu le papu o le wai inu al fale. Tu sa o la inu e le itu ua le inu. Ia ai le lei. Paul me suinu no fonga inu ai. Alo fatele atu manuia ta whaonga le yaso. Tino. Ia whamena welo so manuia na wata sa whao. Ia sa ifoa ia. Vase fua. Ia sa ifoa. Vase fua. Ia tala tupeta tato leina mo whamini anga le tau sanga whao vili mai tolu vanu lima lu o whatasi tato tala noa o wha tolu vanu lima lu o whatasi te vili mai ai tala tato pese. E me sunga ia tio whai lua manuia le tau sanga whao. Sifuru vanu minuti o la toyo na tālea o le iwa.
Ia, le wei tata wala ununga leina malo so ifua ta lofa. Atalo fa tu la sunga tu fue la sunga la ne foi tau sanga fo la so mo malo so fo manuia. Ta lofa pepa, o leva fo ya so tata wala. O mena sunga malainga. O le la vai mangia fa taile nga le tua ia le. Pisi ya. Ele ko ya le pisi ngis fo nga fa la ai. Oi, sorry. Ia fa tai tele lava. Aftai fa lo si fonga. Ai abe ia ngi la ma ngi lo malo mai. Mangia koe kau sanga fo. Yo ai nga umalawa lo fa feonga pa au kongo lau moe wani konge. Ia oi lava se loko fanga o fa fonga mai ia. Pa mangia ku kisi masi ma kau sanga fo mai lava se au piku makua. Ia se yo ingai fanga wiki. Ia fa pe feonga fa mangia ku le kau sanga fo ile ai ngo se o ko luai. Ne feonga o sa foku manga u ka vai sa vai. Ia ka ko maua fa kasi se kau sanga fo fia. Ka ko makas kau sang fo fia le manguia ia fa auso ka ko sai se a pe foi fa auso ia fa kwa ba ba nga o kele mai foi fa la lave a tu foi ai sa le kwa nga ia le mon mi kau sang fo ia mo le ko ia lo fa nga I si o mako ai nga foi nga mako ai nga au kilangi ia le fionga ia le urua ia li fua fa asu ia mane fa ngau pe foi sia wo ia kangi valu moe ongo malo kele moe ongo ono fa peong fa fonga mai peta fa fonga mai ia fa pe khoinga ia wo sio ma ko ngul sunga ia ameko e me la ko umalava wole ma wo ko swafa o fa si levo ka kile ko e bal ia fa pe khoinga ma o inga umo sio ko lo e kilangi ma nge welin kongi e fa mang ia ko Christmas man ka usanga fo amang ia fo ka usanga fo le yo ngale fa tonu le pulenga le si fonga le laumua ia sunga le fa tonu ia fa pe foi ia le afainga luenga o malava ia I tamatai mari ia fa mangia kur ka usanga fo mar kirisimas ia foi ka usanga fo le fionga ia na wango ia mar fa ko ia mani corretti mar fa nau ia ka ko mo ngai ka usanga fo le fia ma le oli mai le ali ia angi fa le kongo nga ka usanga ia ka ko fa ko nga ia ka ko walo faiwa ia wa faiwa mtuto ne foi ka usanga ia ko nga moriako alo faanga sia mako mafkanga fa marolo maria tina so son tu mau ia wo fai malolo ngese ia le foi le kausanga ka ko mau se kausanga fo fia mau fo se ki si mas fia man manguia ia fa kasi mai pe au ma fan no so tato tina pa ia maria ia moria fo ia lo faanga ia inga fo so toma sa punawa inga ia kilangi mai nei Wellington ni atu tau sang fo mar kisimasi ya tato malava ya tu fu e a Sicilia lo fanga fa manianga I la suma lo tu mai foi malo wa ne yaso ya manuia lo wa lo fai be fa mtiute nei fo yaso fa tu fa tu ma no fa alo ya tato mo pe lava kisimasi fia mas tau sang fo manuia ya tato talia le anga I tau sanga ma tato wa matalia ya matalia fia a fa I le manuia o ani mea o la tato saudi ni ai foi o la foto ai mai nei tau sanga ia tato talia a tato talia na o melei ia tato talia ma me fale tonu ia pe se talatu le ma fa mania tau sanga o mar Christmasi ia manuia tele la tiute nei aso tu foi manuia sa mo aftai mo lo wa no ia pe palo fatu mo lo sunga ma fatua ma ngali manuia fo tau sanga fo ia manuia fai fam tiute a mata nei tau sanga aftai la tu foi lo fa ia Azivo. Todo valima lo fatasi por o fa todo valima lo fatasi numela te vidi mai ai. Mo moni ni o lo fa nga o le tai au. Ia o tato le tio ti fonga la mua. Tau sanga to le ni lo fa nga moria. Ai paua ne o te mi mo moni lo fa nga. Na te mi grisi masi. Tau sanga fo ia male ava no fa malu yanga o fa unga.
ia va tasi fo i man na yalo fa angala sa tama la sa tina ia se ata la ina tato la ina ona tele tato por klame ia malo se fo talo fa ia malo se fo la sunga le dia tai pai o mai o le tai a muil to no fo manuia pa tai manuia fo to so po lo sunga ia malo tai e taule e o sa molta tu pa tan lunga le sa oi ona po sa mai sa mo ya le tau te i Wellington le aso nei te fo i le sa mo le oli e na privat fo e pa manianga ma o le ai ngai sa ba wa oi ola ya u sa vo i ma sa twa sa lo ya sa no oi ia le o le tu le nga pa tai pa maniatu i le tu ofisa ma si la lo sunga le lia o ya ta si la pe po i tu pa pinyo lo tu pe ngai na le nga ya so bless atai tatu mo mo mai nei to se po ia fa tsanga na se ai la pelele o lo tai pe o ni si pu to mai o le apala ia tatu na po sa wo po ia o mo na foi te le ale a pick out ele i a fai nai po ile se fanga ia ai no mo foi na le sava no sa ile ma ang sengai ye o lo la tu tang pe la ben ne vai tau mo la tu lo pa angale tungel to ina ya fa na mo tu e me se poi la fa na tu fele sta ala polele le tu lo tal pa tu sono di sil ne po vuole giorni e me tele le to so po ya pa pe poi o ainga wo mai na sa ya pa ma ni so to ya ye se sil to i de na to so ba ya le ta to sa bali to so po ya atu vo la pe po wai be uma ya lo fangile tu fo fa con le yas la usura le lia wa aftai le tele o male il tuo mal per no falo e fa pe poi lo tu pisa to mai le li pure se io la tu nga lu ta smuto ya e sa tu mo se to san de tio ne to sa le lo fu le tu ya mo ne tele ne yaso aftai tai lo pai lo fangia foi le tu lo so i fu e mo pelo malosi fa mo le tu mo le volta son fo ya te oi male ainga ya tai lava ya so i fu mo ne taimi ya se fu ya o le fusu ya ingo le langa me te wina lava to tele no i tato matua ya tu sa le ua pos fulfitu to sanga pos ful valu to sanga nei Wellington pa porido ila to sa o ai fulu to sanga talu ai wo me taimi nei wa te le swinga no la to so i fu fa solo ina matua ya ole vai nga lava le anga i vo i tato uma lava i le tu mau pese si le titi anga i na matua ya nei matua tausi o lo fa longo mai tono ainga nei o ule i lolo suafa ya o lo fa te le atu por kalame ya nei tamama nei tinale o te manatua nei taimi ya fa manu ya tu te song fo isti mamatua ya le ya wila au ya mes fo istina ya tawa ya sta mamatua ya funga lo fa tu por kalame mai se foi si tamama tu ya fanonga ma le tina ya Evelina manuia tele le tausang fo ya onai matua tausi uma lava o lo i tonu o maota o lo tausi ai tangata matua tonu o le fale mai ya o fea lava o lo o e mafuta mai ai so se vaanga o langi nei matua tausi lofa te rea tu poro kalame wha manuia le tausang fo ya tautou ya pe outou wa tai loa le mana onga nanga i tangata matua o le fia mafuta i le ainga ya fa pela ile o fa is maftanga lo ainga le yaso i mana ile asi na yo matua o si o to ainga o leva vai mai pe to te watu se ile o mea ai po ni mea lofa le maftanga o te lo foi te ta u o mene o maftanga fi mal to lua mal fa nau o ia maftanga o se o ata u e te ua e avea mani o vaenga tā ua te ua, e te toi mana tu natu iei, pe a ma vai atu ia tau sanga, mai tau sanga. Ma fau nei teimi lo ta tupu ai fo isa moai, o te nofo mo ma fau nei tangata mātu tua fo le mātu ua mani liu, nisi ua mātu tua nei teimi pa pia tālo fai. Ia, ole soifuanga fa pia nai le tu mau, e le
se mai le tausanga ia la ia ni o ata ua leo mafutanga o lo teu lele e te toe mana tu natu lele ai ia mamana tuai nei tangata mātutua ia whamanuia tu fo i le tausanga fau i nei mātua ia muripola ma le whaletua malanga mai Samoa manatu le sa tali malo i le whanau i lau hati ia iu malanga sto ina masilo matua iau kilani lofu te leatu manuia le tausanga fau ai o le a whau tātou pese ta tala level tātou leina ia pēr mo fui telefou tu e watu tātou whanoa ia mo whaamanuianga o le tausanga fau manuia fo i le aso i tā whaonga ma fuafuanga whale ainga whale kāle sia maftanga o le a whaanga solo i le aso. Manuia le tausanga fau, si ufufunga o le la mua. Fia fia, lua. Fia fia, bolu. Fia fia, sau. Fia fia, saungi, sauria. Fia fia, ola ula so. Ile manongi ole puatangofo e ono mea tele ai suia I saupa asolo Ifa apea ole teine e la lele ifa a ole ole e mata ata ai tumo ile taufa ase Samoa ele osea tunu utaliola wa uma ona tofi ele pei o tonga te tasi o ananga nu utaua e winga e sele ta utaua le malo fiemo o le tanga totau e la e ia so o le fa apau pau vai tui manava e ngata ituli o le silika la nuli uli e moni la valea e moni la valea o le tatau e tamu alea e ui ina pala pala o pang
i o le taulanga o America Samoa. I le teine ea, i le teine ea, i le teine ea sawi e tau i o i mano pango se i pili ai i se me e mani e ai. La te whafonga le tunu le tātou whawhiwhianga nā o no le wo te imi o tātou telefou le o tāle iwa e o le melea e le lei o nausi mai loa le whafonga. Whaatalo whātu i le urua i aso le nei tausanga whau lua awhe luas fulma le whā. O telefou nei ua tā pena i nei Wellington i le tautua a le siu whonga le laumua i le nei aso ngofua o le aso mua le nei o Januari lua awhe luas fulma le whā. O le tala mua o lo wano ia mai winga wheo lolo ma tautoa mai o tūlanga o le tau mo le amtanga o le nei tausanga whau mo New Zealand ina ua tuana i atu le mauwha le tonu i ti munga ma mafa i le aso muli o le nātou sanga ua mawae ma awha ina ai ma fia i a nisi vaenga i te leo New Zealand i le whaai unga o le vae aso. Whaai lo mai e le ofisa o le tau le Med Service o le a whaasolo ina lao fie ti munga o lo a fia i le tūlangi i mātū o le motu i mātū o New Zealand o na anga i atu lea ina le lei ia ma toa malie ia tūlanga o le tau. Nā tā umoi fōi o le tele o whaatasinga po festivals SSE o lo whaanga solo i le teiminei e ui ina sa ti munga ma susu i le aso na nafi whapea na pō ai o le a whaasolo atu ina maua winga le lei o le tau i se taimi o le nei aso mua o le tausanga. O lo walo ia tūlanga toa malie ma le langi le lei o winga o le tau mo se vaenga tele o le tunu i unua i aso e tolu o le nei tausanga fau. E ui ina sama mawhati munga i au kilani ai e le ia whaina i le whaaringa tele o mea whaapapa mai le Sky Tower i le vaeruanga o le pō no pō sa whaafeilo i ai le au lia o le nei tausanga fau lua awhe luas furu ma le whaa. E lima ma le awha minute le umi na whaanga solo ai le whaaringa tele sa whao ngā ina ai, le au whainga e tolu awhe lima se lau me whaapapa e tu sa ma le awha tone le mamafa o le tau atoa o le whaafeilo i o le tausanga fau i me whaapapa i au kilani e siri atu i le lua se lau awhe tā la. E ui ina sa matangi ma wha le tonu le tau i le lau mua i Wellington nei, ia ai sa ma whailau fwoi na whaatino ina i lunga o le Sami ia le whaaringa o mea whaapapa e pei o na masani ai, e whaailonga ai, ma whaafeilo ai, le tausanga fau lua awhe luas fuluma le whaa. Libo tia mai hoi le iai o whaaringa whaapea sa whaia le ai o Christchurch, a tō fwoi maisi ai te tele o New Zealand le vairuanga o le pō no pō, e whaamawai ai le lua awhe luas fultolu, ai whaata lofa atu i le lua awhe luas fuluma le whaa, e ui ina e iai nisi o nuu ma pita nuu sa le ima whaia na whaia la tau fui sa uninga whapea o le tau sanga fau ona o tūlanga wha le tonu sa iai le tau. I le ai o Sydney i Australia na pō sa i longa whoi o na mātango fie le la tau wha alinga tele o mea wha pāpā po fireworks e pei o na wha au ngā inai le lanu siliva whapea ma le lanu auro e le ngata ina wha awheilo i ai le tau sanga fau ae sa whailonga i nai ma le lima se fulu tausanga o le whale tele fo le nei o le Opera House. Ae i le Vaticano i Roma sa fia i le taimi o tāo sanga o le sapati ia whaamanuianga mo tangata uma ma ia Pope Francis mo le whai unga o le nātou sanga ua mawai atu ma le amatanga o le nei tau sanga fau lua awhe luas fulu ma le whaa. E do tele tangata malanga sa awha ina la tau malanga mai le malaiwa lele o le lau mua i Wellington e le asana nafi ona o matangi malo losi ma winga low wana i ai le tau. Whaalia e se sui o le pulenga o le malaiwa lele o Wellington e
e o ana i le afo le se fulu i le tae ao le sa ua se fulu fitu la whai o malanga na fua e taunu mai i Wellington ua whaina ona o ia whaale tonu ai se fulu lima la whai o isi malanga na fua e tu ua le lau mua e lei mawhai o na whaia o nisi o ia malanga sa ta fia e lei mawhai o na whai o nisi fo i o malanga na toe tu i tua i o la tau taimi whaatu langaina ta o mai fa pe o balele la iti sa mawhai o na tu lau ele ifo i Wellington ai o le tele valele la mopoa na whaina tele i tu langa lolo wa ia o le tau ana nafi e lei mawhai o na tu lau ele mai pe tai la e o ane i la o uri le sa ua toe maua ia tu langa toa o le tau ia mawhai ai o na wha wau nisi o malanga na whaina mai le tai ao o malanga sa fuafua e taunu mai manga i atu i Christchurch whapea au Killarney, Queenstown atoa ma Hamilton ai mai se fo yo Napier ma Rotorua na tau fia e lei mawhai o na whaia na nafi o le malo losi o matangi ia na lavea ai le malai waalele Wellington na o atu i le se lau luas furu kilomita le malo losi le itu la ma Celia tu foi. O lo wha popo ina pēr la whai o te ngata ua maari liu i lungo a wala te tele o New Zealand a o wha ngā solo ai a so fia ma so malo lo e pei ona iai le nei taimi. E toa tolu isi te ngata na whano lo la tau soifua ona o ni whaalawe lawe tau taamale se lua na tu tupu i le pō le asto nai. Na mua le whaalawe lawe i le Peninsula o le Coromandel le ana lawe aise taamale pe tusa o le kuata i le iwa i le pō i le awala ingoa o le Te Puru Creek Road. Whailo mai e leo e whapea o le taamale na afia na oso ese mai le ala tele ma pa uai i le vai mai to tasi le tangata na mali wai ai manua ti ngā ina leisi na o la to lua. O lona lua whaalawe lawe sa alipo tia mai le i le awala o le Tunnel Road i Christchurch la talata i le vaadwanga o le pole stonai na afiaini ta awale se lua ma se wila afi. Wha mao nia mai ai e leo e to lua tangata na mali di wai lea whaalawe lawe ai to tolu isi na manu nua ti ngā ina ai. O whaalawe nei, ua o tuai nei i le toa se fulu ma le lima le a whaai o e ua mali liu i le vai taimi whaatulanga ina o aso malo lo le kirismasi ma le tausanga fau le ana amata wha mamalu mai le tu lai wha i le afiafia las whareile te luai luas furulua te sema ai wha muta i le tu lai ono i le tai ao le so lulu le vai aso nei le aso tolu o Januari. O loo whautua ina mai lai leo le mamalu le tunu uwhe mala ngai ina ia maua i le nganga o le ono sai ma le whaapale pale ma ia toa maadia i lunga o le ala tele i teimi uma tau mau ese mai le tau mawhaina o le awa malosi ma ia awhe i tua e malo lo pe a whai ua langona le vai ma le fia moe a o alu le ta vale sa whaama mawhaina mai e leo o le aso o le tausanga fau e masani au na to tele tangata e fe malanga ia i ta vale i lungo o wala mai ta ua te le ai le manga whangafa o tangata uma i lo lato lava saonga le mu. E to tele tangata Pasifika e iai to mai whaabito i mea tau awa onga whape hoi whaafianga maisi au nanga lau tele walo ia lo lato tautua i whailonga taua loa le malo New Zealand mo le neitau sanga fau lua awhe lua sifuru ma le wha. O le alo Samoa le te maitai o Sarai Berman e ulu i aile lisi o tangata atu motu i le whailonga taua loa o le Dame le ua wha e atu i a te ia mo lana tautua i le tālonga soka wha le vāo malo. E pei o le si fia o le alo le nei o Samoa o ia o le Officer City mo le tamanisanga soka ale lololangi po le FIFA le sa whai mai i New Zealand nei le tausanga na tenei sa tali malo whatasi ai New Zealand ma au se tālia. O le tamaitai tu stala o Barbara Driver o stasi o lo awhia le lisi o whailonga tau o loa nei le malo o whae ia te ia lea le whailonga o le pine e whaingoina o le Order of Merit mo lana au nanga whaatu stala o le neita mai tai e tupunga mai le tunu o Kiribati.
O le tamaitai professor o Yvonne Jasmine te ruki rangi o tanga Roa Underhill o se whaiaonga mai Porirua o whape fōi ona ia maua le whailonga o le sui o le New Zealand Order of Merit mō lana au nanga I mea taua o onga maururunga ma le ati na e o onga mō tangata atu motu o ia o stasi e tupunga mai I le atu kuki. O le isi tamaitai mai Porirua lo au fia I whailonga taua loa nei ale malo New Zealand o tupe lua o stasi e to mai whaapitoa I le whaatino ino siva e le ngata o ia o se choreographer ai o stasi fo ia whaiti whanga po o se actor ma whaaton tonu le whainga o ate ti whanga o le hoi wo ia mau o le pine o le sui o le New Zealand Order of Merit. E sili atu I le lua se fulu la whai o mata whanga I tu ese o ki lani o lo ta fia pea ma whaasa I le taimi nei ona ta e le ai tangata ona e le saonga le mu te waiti mu ma mawhai les foreile le ana ta fia I le sami maota ota mai whale ese se I tu lau o lo waro ia mai e lo fisa o le tau le lao fie ma tu langa le leo wingo le tau mo a so a mata o le neitau sanga fau lua afe lua fulfa ma e mauti noa lava te o tele tangata o le anau nau ina ia tofu ma wha maa lua I le sami peitai o le lapta inga mai le vaenga o le saunga le mu le safe swim na ta ua mai ai e mauti no lava e maa lunga le tūlanga whaina ma le ono ma mai o tangata e ta ele le sami I vaenga umai o au ki lani ua whaasa I le teimi nei e na o le whaala a whai o mta whanga o au ki lani sa ma whai o na whaatanga ai tangata e ta ele ai le stonai I le tuana I ai o ti munga ma mawhai le polas whareile le asai longa o nā whaina ai le sami ina ua tafe I ai I o tōta ma le sua vai leanga mai whale ese. O le teimi nei la o lo tu mau peo na whailonga ina fua lanu liuli I le tele o ta whanga o Aukilani au fi ai le Mission Bay o St. Heliers o Herne Bay ko Himarama whapea ma Mellons Bay. Elenga te lea ai o fua uliuli fo I le Judges Bay Parnell o stasi leo ma ta whanga to tele tangata fia ta whao iai I le teimi o le tau mawhana whana. Te le fo isi ma ta whanga o lo whailonga ina I le fua lanu mu e pei o le Cockle Bay te Atatu Beach whapea Maraitai ma le Farm Cove. Whailo mai le Safe Swim o ma ta whanga o lo le lei mai o lo tanga o na ta ele ai au kilani e au fi ai le Browns Bay o mai Rangi Bay o Point Chevalier, Lake Pupuki ma Bayswater. O lo whape hoi o na saunga le mu ma ta whanga I le talawhatai sifo e au fi ai Muriwai, Piha, whapea ma le Bethels Beach. O le tangata mai au kilani le ana ma lo I se furulua miliona ta la o le Powerball o le loto I le pola stonai. Ua toa se furu iwa I ai ia tangata ua milionea ona o le loto New Zealand I neitau sanga na se I mawai atu nei o le lua afe lua se furu ma le tolu. O le pepa na malo sa whaatauina lea I lunga o le mai loto mai o lona whailonga atoa se furu lua a tesi mo le lua miliona ta la e au fi ai mo le lua se lau afe ta la o le vaenga o le whailonga mua na la tau malo whaatasi ai maisi tangata e toa whaa. E tolu isi whailonga whaabito le Krismasi ma le tausanga fau e ta I miliona ta la mai le loto New Zealand na se I ai hoi le pola stonai mai na maua e tangata mai I le Ionapia ma ngele whapea ma Manukau. I tālonga, e le o iaise po pōlenga o le whaatonu o le whaalapo tonga o le kirikiti New Zealand le Leo Scott Winning I le ono a whaina o le tūlanga o le kirikiti whaalewa o ma lo ona o se whaiunga a velika I saute e awina maisa na au whaaleonga lua ta aloma le Black Caps New Zealand I le masina o Februari. O le asa lea na filifili ai le au kirikiti le neia a velika I saute mo lana malanga mai I New Zealand o le ao fi ai ni ta'alonga whaita wina se lua. Ua mai ta wina ai le filifili o tamata alo au tua a velika I saute ona whapea o loo mo mia la tau umaia e a la tau kalapu mo su ngā fusi o taunisanga whaaloto I whale I te tonu lava o a velika I saute.
o au umai ono a Afrika i saute o lo a fia ai le lato liki le nei e pulea ma whaatupe ina mai e whalapo tonga o le Premier League a initia. E le ngata i Afrika i saute a e pulea foi e au nei a initia le taunsanga kirikiti le ILT20 i le tonu o le UAE, le United Arab Emirates, a e whapea ai ma se vaenga tele o le kirikiti i le tonu o Amerika. O ia tūlanga o ia se popolenga o nisi i le ono te leo le awhai nai o ta alonga kirikiti wha le vāo mā loi le anga i luma, ona o le to tele o tamata alo le lei ua whakon karate mo au liki kirikiti nei a initia, ma le avanoa ai la tau ia mo au ala tau tunu. O stasio au ua te le la whai nai le teimi nei, o le au lea le West Indies, ua tau le maua ni tamata alo le lei e fili i ai, ona ua tele lava ina ta alo la tau ia i initia. O lo ia ele polenga o nisi le ono la vea tu ai ma Afrika i saute i le alama whaafi tauli, a e whaapea i fwoi ma au au fiai New Zealand, ona tamata alo ia o lo o a afia i le tau sanga liki initia po o le IPL. E ui o ia tūlanga, aina whaai lo mai le CEO o le kirikiti New Zealand, o le lei ma malo si a inga ma fuafuanga al whaalapo tonga kirikiti wha le vāo malo e pui pui ai ia le tālonga mō le anga i atu i luma. I le taimi nei, o le tālonga lona tolu o le Series T20 i le vāo New Zealand ma Bangladesh, na whaie la sona nafi ua malo ai New Zealand e ui ina sa timu ia le tālonga i le maunga nui i Tauranga. O le tūlanga, o lona winga ua tutusa i nei le vaenga o le taimanisanga le nei a Bangladesh i New Zealand, ua ta itasi malo o au e lua. Tālonga lona lua e pei o na sile Fearless Friday, e le ima whai ona wha uma, ona o tūlanga wha le tonu na timu ia fo i mama mafa i la le aso. O le whai unga la le nā o telefou. Te mōna vana whawhonga le sifululu e la o di telefou tāpina ina le fionga la wana ati lawa. Le wei le tātou wala aurunga le tātou leina. Ia mana i fwoi lau whatalo whātou tala pele avanoa mō tātou whamrianga o le tau sangfou. So i fua manuia le tai au, tālo wha, Nico? Tālo wha lawa tu koe. Ia, mā lōre so i fua. Ia, ua tāse fia i sini Australia. Te msalo e lua i ai tūlale tau te lwawei amato. O, ia ua wawe lana i malei fua malei tai au. Ia po, o ele la vea au ngā sese a. Se mea whapenga. Ia, malo wha. Tai lava. Ia, te whalongolong mai tātou li tō tele waso pe. Nau nai taimi. Ole whaftai mor whafsili tu fue. Ole taimi lava sa o mawaina le tātou le kio le o tiufonga. O ngā konga waiman kua. Sa o whanongolongo i le kio a sa mor radio sa mo i o kilang. Ai sa o maua lore kako Capital Radio isi au voting fai mai pea o ko kumalo le wasau. Sa o kinga lo e mala o kelfongi. So le nga maua e nga maua e nga marki o la kelfo. Oh. Ia malo a whaftai lava, ia whaftai foi. Ia whasoa tu foi na ia uo, mai siau a inga tātou tautua ia mau mai foi lato. Io a foi la nga na maua loa ia mantua foi ia tu foi e inga ia uo Wellington ia le moting. Ia o pasoa lo ia ngala uo whaalongolongo na ola isi vai e taimi e mate whailo ai whai mai soli. Se le anga ni kaka o kasi so le makua wha le anga mea ke le so. Ya, ma whaila ma me ko e a inga e a uo. Whai mai so. A le e ni ngai ka ma o kasi so le e wha le anga mea ma koe o kengi a mai ka. So ele ma jele le atau tae. Ya, pe alua, va alua mai fo ilma. O le pe e o me fi ai si au vai ngale
o fe siri ave ai kinga na pelo ele kai ko se ai ko he ya si wa nga le i ol menga le si ia mako vai nga wai te wo ko ngo e nga ya wo ya le wo wo mau wala ko kio la ko le kio la ko ke fogi il se fongo o la mo fa vai o le kio a nga sa ma mai wali ko efe ala lo ka yo e porque skau ilo fa persone o ke dia fo ma ko e kas o fa ya wala ko le falo va malu luat foi ne eu vone te wa o valo tengia le ya to ma ela foi mal va so ole mali o ka kinyo o ta pole pepelo pe moi ko ia sia ma ko vai nga ia ka lai fai mai esse kai me fai mai mo esse kai me fai mai fa le fa se sasi sol fai mai ia langa ia fa upuma ia sasi to sa ka lai fai le mo ia le nik fa tai tele lava ia ta tonu foi manuel tau sa foi te mc wai ia va tu lava no moli o lo fa anga tau sa fo ia fa tai lava ela suka pe momoli atuana yo lo fa ngai se o sole ole sa ol mato wa inga I si usenga ya le rua ia li muli polaton ia fa solo maile I si o tu finere ya matalena to mata ina I vailo faleata male ano fa ia ona o maile I vaitoloa isi o sista I lona ya vai fo la ulu ya mano fa lo fo ya man mau ainga u ma ya man motu fo I sala fai ingai I va sto wala ka no se ka malo se ya va ya o yo va ya me sali o tus ya tu ya manu ya au nanga ne ya so la ma futa tu pe fa tele lava ya lo fangia foi le tua ma la inga ya tata no pe fa tai foi ya mo fa forma tatu tua ya so fu mo ne taimi ya fa tai lava so fu so ga Nicola u ma futa mai sini Australia vili mai le tatu leina ole o fa tolu valu lima o fa tasi faina e molini o fa anga famnianga ole tau sang fo le tatu yai ya fa fo mai fa fianga o taiao si fonga ne la mua ya pau ana leva nole mo tatu a e fi fa so fo I poleale la unga tau sa ninga o tau sang fo ana po ya le la wa tau so ina ila malanga ne tau sanga ya vili mai tatu tal no fa so ai e tatu leina na o talatu Manuele tau sanga fo si ufufonga ole la mua Fia Lua Fia Bolu Fia Sau Fia Saungi Sauria Fia Ola uloto ile manomi ole puatango fo e ono mea tele ai suia I saufa asolo Ifa apea ole teine e la lele ifa a ole e mata ata ai tumo ile taufa ase Samoa ele osea tunu utaliola wa uma ona tofi ele pei otonga te tasi o ananga nu utaua e winga e sele ta utaua le malo fiemo ole tanga totau e la e ia so ole fa apa ia fa malulu atu al tatu pese le la taufi ia o fa malulu atu se vatu na ia lo fa anga ia o fa o mali taimi alo fa tele atu fa manuel tau sang fo le sunga risati ia male ainga o lo mafuta mai sa moa sunga ia mau leu manuia tele tau sang fo ia te oi male ainga ma fo Eric ia ma lo lava manuia tau sang fo lo mafuta mai sa o neni usila pea ia o sa mo fo ila mafuta mai ai
o le leinga le ota lo fatu mo wira tau sang fou. A pe fo ia ta hiwi tuina lo fatu mo le sunga falani tuina male ainga lo mafuta me Australia Melbourne. After tele lava ya ma lo so fo tata valau talo fa. Fa talo fa tu tata valau. Talo fa no sunga tupue. Malo. Fele sa valau. O le ko i tauranga. Oi tauranga so de. Ya wa merto ai ni yaso. Ya, via lava ma ya fo se studio le la. Ya. O man fo da pepele. Mang via lava to sang fo do sunga le o a mi se fo da inga. A fitai lava. Ya. Na me la ngol matua la ngol fe un po to sauninga. Ya, ele makua la ngwa ya mun tai le fitu. Oi, oh. Man. Mun tai le fitu o ma kuina o sa ile pepe. Ya sa mai rota. Aya oe esa ile a fa pe e to te maua. Ke fa mo o mai tau mai te fia te fia I fo ia ima. Fia vatula me no fa. Ai ngalo ya matoi. Ya ola o tau sa ele rota wala nga ela si le fia rota. Na ia le tupo la langi malaka. Ya o se me la Christmas ya. Ele miti sa pai sa sa unia ele nga pa ia memori makoi. Awani to fo ia na ile ala sa o mai ai sui le ala ia o tau sa phone nei. Sui le ala. Awani to ala to sui le wala. Sui le wala te. Ma le te le so. Malo. Ia le watu lava no moni o lo whaanga tau sang fo. Ia si le tfo le po a fo fuanga ni yaso. Le ni fo fuanga o no. Ia o le awa. Ma vai tua fo ia sulu tino ne aso yo ma de ho ia le. Ve o le alwa e va vai fo I fa fo le karen po na se me tono pa. Ia e ti fu e ma ne ho ia le fa relax no ne. Well. Ia ma fa fui nei tato a inga ia ma ki de Facebook po ai live mai sabo. Ia ai se mata ia ma ai fo e se live mai. Na ia te. Tu foi que ole tato le tio le tau sanga ua ia e mo more to alfa ta ele la vai e la singa le to ia me se vole o se atas e mo e vo ia ole ata to taia ai sa u singa u se tu ala lo vo ia o due uso lo fai ata taia se fa mo mole ia tiene le ata ai le te no começo tentele ave pelo a le diga ka ya que o wifi mai ya si ta to pesere ala fi atta ko ya ala fi ya am tawdia o por kala me o le atta ta ya o la fi atta ko ala fo ala aka o le sibia e mawalo o e ka ya e fa pero era aka ai bo foi na o e ka e fa pero ka si kaka ko pes ole si aka ku ka ya ole ata ya ya ma na ya ata ya dato ata ya ya le ma na ya le pokala mene mo tato ya e mo ya le no so ni ta rang ba ole fia ga tele le olanga e ti la auditaya ya e ti fa o sofia le la ngona ole hotel ya e mo I ya le tio o kila ya ai maua le perokas ya ile taimi le sa no le fiole le pule e ta tala to 11 no e fa ye ilo longa tato por kala meia si fon la mo le tausanga ia na to fa le ono tato por kala me lo fa anga le tausanga fo ia pio le mena ye ilo le taimi le la ta no to le fionga msanga fa ye le review por kala me pole ilo long ia na vala mo no fa tai le la fa mo wina pio le si me ta wona si le fiele tunu ele o tangata o ma fie le ata
Iyo, ido ngala tauna fa malie umai tangata umai le fa pela fa malia na pe ta ingala ta ua fia at na fi sataria le ta u fa fia nei tangata ele fia ya pe le winga na o le foi tu volele ona te ua mafa te le sau fa pe o le pepelo ya ma tu ta tau zamo e ye tala sua ile o tala pepelo e tala tali ye ai ya ta tu ma no si le la fonga le o tala pepelo ya e wala na le toi fain ma tala le te fa pe o to pepelo ma tala o tau mo mele ai le tala pe o tala yesu o fata oto e fata tau le me moni pe wala se tala e fatu ai lo na winga moni la ye o le kiliva to e fe au le a wala mali ya e alo ese me fa ngai no lo puna le tala pepelo wa le mali fo fa lo fata e foi pe o le tatou na suanga mo sa mo a sua tali e ma fatu de tala e mali volanga tali ona o tala ui e fa e pe fa pena sa le ya fa malo fa tai tele lava talia mo le nga fi fo tuanga ya o le spa anga tatu le tio ya va tu lava no fa ni o fa anga tau sang fo fa tai lava mo le tu ya ro fa anga ina yo ngai ko rua le ya ava fio la fa ponga mai na yo ai le ngata le yo te sila fia fo tu fo sio anko o sio ka sengi nga mari wo tu ngai fo ia o te tasi fo yo o pa anga le tato le tio pe o le sunga ya ono sa le ya nga mo pisenga fo ina le tato le tio ya mori atu o fa ka se wa inga ya me se fo yo na yo wo o lo fa fonga mai nei tu ra ya muri atore famanianga to sanga fo ya ele ngata ide ya muri fo ile ano fa anga mo to sanga fo de sunga de pule ya ai da yo ya to le forte pa singa ya fam sanga de fo ya le ela sunga tu fuera sunga ya me se fo de uso ya tasi por fionga ya mayaba ya ele ngata ide yo ya pa anga tato de jo ya muri to lo fa anga le to fo le mai man fo le pepe nei jaranga ono so pa su amen ya lo fa tu man fo ya lo fangia fo le tu la mtanga le tu sanga ya so fo ya se fo ya so fo tala per tato le na to lo lima lo fa tasi tu la mai ai ya mo nai ya lo fa anga fo le tu sanga fo la tata to pese vai fo si fo ne lo bua Tuli ole silika la nuli o te fa wo tuna na yo fa ngai utau no mai le sunga ya lualu junior lualu ya lo fa tu mo le sunga me wi tele te son fo Lori Watson fa pe fo Olivier Miti ya Amelia fa mona me wi te son fo ya taulanga fo ya va ilili ya me wi tele te son fo fa te tele la le sunga fo ya pasta eri me fa tu mai me le pone Australia me wi tele te son fo tina fo ya si va la vi ya alo fatu por kala me luia tele tau sang fo fa pe foi Terry tu iloma me luia tau sang fo ya ma lo lava to tele tatu pa anga lo malanga sa mo ma futa mai pe tatu fa sa longa ya me se foi le uso ya ele i faiva ya finonga male ainga sa fotu lo ma futa mai me luia tele tau sang fo ni aso moni lava le o le tau ya fatalo fa tatu wala unungo tatu laina fa malo so fo manuel ni tayo talo fa lava talo fa tu fo amai ya manuel fo fo lili o mai tina talo fa ta ya le tu wa bi mai ni tayo fo o ma na yo lo so me le la a ya fo lili telo oi
O ele tangata vai tangata fa pele I tele tausanga o lo soifua. E sel mana yo tausanga ia nae te malosia. Oi, le na fa ia le tuo. Le tele e moia le se la mai tangata. Ai le lo la mai si tu. Ya al malosia. Ia le tuo le ai. O le am fa savali. Sa o le. La lu si me e o ia. Talo fai ia. Pa manu tu te tsanga fo ia lo mata talo fai ia tas. Tau ina to ina na. Ale ia sto ina tasi. E te se fasia ita ia oi. O te a tamu mo falo no. Te to tasi au ia. Si batali e lu talo nga matasi. Talo fai ia tas. Yo wa mai o lu male ainga. Ya o lo manuia la fa tai va no tina wa lili. Ya o mai o masia wa inga. Ya, o le foi vai termine o tai todo ai nga termine ta e. Ta moni le. Ai fa tai le tu nei, tau sanga mane tato o ia mai le, tau sanga fo. Ya. Bi ai lo suafa. Ia moli a tolo fa ai mato ai nga uma, o ia sila fia, o ia no fa ine no sa mo fa ta au dei. Ia no ama. Ia moli a foi ia lo fa nga su mai fa se nga inga mola to fa litua. Mana ia mastanga matou matanga luenga I fai unga neva ia o te whelo ai atua I tangata ia wa sui foi ginga malata ai tangata tala iti au matua ia potana foi matua so la iti nei tu foi o le mali o piata va ai tangata foi de suinga le ulanga neva I tau ia moni le ia ioi me na papi e o kama le ke fo ya kwa da setina ya me nga le nga ka o ko maka ka kwa I telefoni mai na ta mana na mo ma pe le se ki nga o mo ki nga o no ma fu anga wa na ta ma te ta na mo tina sa le sa nga lu ya tina le ma lu ai na o mo ne tina na ta ma e fa o tu telefoni ke yes o fa ya ma su yo ma tina se bidia tu mo ya tu fa ta tele ta to le tio Dai la. O de vota e chama de variato. A foi fatta ele sunga ia de puleta to litio e me se sei sabalina mana. Te ata foi ta fai la un po calame ile temido o to pulanga. Ma ali foi ora un po calame. Allo, ma vitai. Ioi. Ya. Manuel aso. Mai le so ese mane la o mai le tu ta fa wai. Ya, moni. Mama lo ai foi. Ya, la. Ya, Manuel aso, wali. Ya, Manuel aso. Va la mola mano, fa so fua. So la. Wat pela no tanto leina, ton van lima no fatasi sa le ya wali. Lo po moi petina ya le ai. No ingo tina la pisi eta pena ya nga senga o taia o tamala va no. Afuanga na vili mai ya. Ole o fatou no lima o fatasi no melo ta telefoni en fen wala mai ai ia pe afie mo molini no fa ngam family yang o le tai ya le o le tele la o fa auto mo moli o le tau sa fo o le swinga o le sui ia peila o le tasi foto o le wala mai tau ranga ia o le ala fo fa fianga la nei o le marisunga tana le lei ia masiona uso ya fa tai fa tau la il mele o le ala fo ia fa forma il pese. Manu atu ia le tausanga fau le sunga ia lei nia, fa tai lei, ma futa mai au kilani, manu ia lo le tausanga fau ia te oi male ainga le sunga ia te leo langolango, manu ia te le tausanga fau, sunga fau ia Nicola Ulu, tamo le Hurricanes leo a lala nei I Australia, no fa atu Nico mo oi male ainga manu ia te le tausanga fau, o le tatou leina o le o fa tolu vanu lima lua o fa tasi, o le ala fau. No,
Living way, walking in it. It's a new and living way God has planned. It's a new and living way. I am walking day by day. I am guiding and leading you with His hand. Ole ala fo male ala ile ola usavaliai. Ole ala fo male ala ile ola na fayele tua. Ia whamalunu atu le weri statu wala unua leina. Ia o le walu ia. Ia wha walu tātou musika. Ia le nei taimi o le tai au. Tau tua si whonga le mua. Ya, tātou wala au no wenu tātou leina malo so ifua talofa. Alo, talofa, foi. Oh, le wenu lenga, no ea. Yo, vidam, dalo ngi klaskeke. Oi. Ma yalus. Olo maluia fa time dia, o mai o lua ma tamaiti. E mangu ia vafkai. Ia falongo kwalo por kalami manga ngi kae. Misi tanga apa ne tau sanga. O sole misi. O misi a ko kanga ngi kausanga. Ai. Mal, o mai tau na ya auto. E sekia manga yale la. Ma yale la. Yoni. Malu aso. Ya, watu lo faanga, watu lava no moliolo faanga diamu talo fai. Ya. E mori ko lo faanga se wa finga inga, o la ches me se faanga wi pe vole sunga fenga inga ya Timoteo Williams. Ya me se foi mori foi lo faanga sunga fenga inga ya ko me fatua. Ya va pe voi se fa ko man mo falo. Ba nga ya por kalami, ngi yaso. Ya, me wango video ko e fa malo foi de foi falong longo ko lo por kalami. Ya le mangu ya foi ya va ya ko ska ko uma. Tai la. Lo fatu ya pekina man ya mese foi ya o le uso ya mese le ainga toa. Ta se ya so ta to felo ya ya man wi ya fo ta sang fo fanga. Ya okay uso alo faku. Lo fatu. Se fo. Ya, lo fatu ne ainga kala estete sunga pasta Paulo male. Tinei male uso sunga fa yoso male no falo ya fatu man no falo male ainga. Ya mese fo ya se uso ya vidiam male ainga fatu ya pekina mal fa nau. Lo fa foi stina matua tau sanga fanga io le mafuta me Australia talo fai wala si lo matua te pena se falai pani ke o le nei aso lui for sunga Valentino Josefo lo fatu mo lo sunga male ainga lui tele le tau sanga fo tato lo fanga tau sanga fo le lai swinga lo watu tau futasi fatu fa fonga le o le tudu sa no fa menui me le fionga le di pule o le tato li tio ya le fionga fa msanga te alo moresi
ia ua foi le mamalu o le tātou tunu ia mafuafuanga le tātou li tio mo le anga ia tu ile ni tausanga lua fe lua fa tala pele tātou avnoa tonu valulima lua fa tasi e mawhai ona e vili mai ai ia e fifa so foi pole ala unga o le tausanga fau ana po ia vili mai le tātou naina tātou tala noa ma fa soa whanonglongo nei le lisi o i la tau ia maua wha manu ianga o whailonga tau o loa mai le tupu o Peretania. Whaao leo le tātou māloni usila po le nei tunu ono o tātou ia. Tō tele i la tau e anga waa i whailonga nei. Ai le o maua e la tau whailonga. E o le melea. Ia watu ai le wha mālo ma le wha aftai sunga i wha whiangainga. O i la tau o whiangai ma le tausinga o la fu māmoe. Wha mālo no sai. Ele o se whaiwa whaingofia le wha pele pele ina ma le whaile ina o nganga ma loto tangata. A wa ese ma loto tangata. E loto mawalunga, e loto mimilo, e loto te, e loto le fia iai, e loto maulalo. E te le to inga loto. E wa tau ma oe la sunga le whawhengainga ma le whatua i loto ese o la fuma moe. Ia. Mahalo non sai, mahalo lava. Nei tātou mtua tausi, mahalo whaatai. I la tōlo o whaia le whatua inga tausi, ia. Ele i iso whailonga whaatoa ma tupo Peretania. Sira fia ila i tua lau tautua i tono si o wainga le tausinga na yo mātua. Tausinga si o wainga msi o whanau, ia. Leis whailonga sili na ilo le whaamanuia na yo mātua ia to ilo tausinga. Oe whelo e au auna i le nei atunu po o sose atunu o lalangi tautuaina o tangata, leo, fo mai, i au la tau whenga luenga il fui mu, so o se au nanga supermarketi, pampensini, lai mano lo tangata ro e ngalue, ia i le iso whailonga mai tupo Peretania, au lo whailonga mai le li ia lai lo wha maoni rau ngā runga ro whai. Ki mai pēlau le tio, whawhiwhianga so i whiloi o tai au, ia e tapena lau papa kiu ia o le tausang fau. Manu ia le tausanga fau, si ufufunga o le la mua. Aue lilo mai a vai sau ni folau. Lulu au fulu apa au ma fa au li o laula au. Fa asisi na sali lo mai a vale vai a sa falele taua. O pa lauli o tama o leu a mea.
Nei fa fianga so filu ia tai a me sunga ia waino ia ma pese le na mo le tfuelo faanga i le sunga le moa per tu ia tala ia malo alo ftele mo lua ma luia le tau sang fo ia me fo ia nei sunga per sala ma le ainga toa i na fo i fentame ia lo fatu ma luia le tau sang fo nei fa fianga inga u malava lo fatu fo i sunga le awa o mai malu sunga tino fo i mono ia ma le lo fo aulo lo i au kilani nei taimi no fats fo istina ia i tina matua ia o si o tatu ainga na ia lo fatu ia maduia tele le tausang fo me se fo ia ma fo Eric ia yo inu sana liu za mo lo ftela atu tatu por kalame lo fatul tina ya tuli mal fanau ya gilani lo mafuta mai ai ya lo fatul po kalame family atu sunga fo ya fa so to o mal fatua valele ya manuia le tau sang fo le sunga fo ya puia leota mal fatua ya titi ya mase tamam tua ya leota lo fatul po kalame family atu so vene mai am karo manuia tele le tau sang fo ya mase fo sunga tuale msa brown manuia le tau sang fo so ya meki sa teko malfatua ya luia tele le tau sang fo ya lua malekani sia so ya kopo ya male fatua 11 malekani sia lo mafuta mai luia tele le tau sang fo ya tuto so ya tau finga pesta malfatua tu singa malekani sia ina masetone lo fatele atu por clame familia le tau sang fo so ya mosa to ya mendi malekani sia Wellington luia tele ya tato leina malo se fua talo falava. Hi. Oi sorry. Manuel tau sang fo ya tina tu mali. Ya fatinga fu ya te oi. Tu fu la sunga ya ne di fasala au le. Tai la. Wa mai. Manuel fa tai te lo e mali o tina tu. Le we fa sa no au le. Te la ngona lo te fie tu so se upu fole le ati ya elo to loto a te fi tau ina istanga ta vole le market ya vala au le si fa pe a te le yo le la fonga ya mana ye tu te fie o molo ta malo si no fa no tu le o mali malo ya wa sa wa pe ke lo ya we ne se le ma wel malos malo fui wa se nga foi ka ke de ko se do ya yoi wa mai o male ai ya o manuia la faftai o mai o el tina faftai telefone lo sao i tato por kala me lua fe lo tolu fa fika i fi ya ka ko mo lua se lo ko lua le ka ko fe ala e lua se lo fa sa aleluia to tele yo au pa anga e vili mai fe lo ai fo mai alo fatu ya mali ta lo fa o le fa lo tu fatu yo le la mo ya le la mo mo ya to lo fa anga yo pa anga ta tu di to mali fa dai la ya lo fa fu nga ya ka ku pa anga e o me la ve ka un fai ya ngi fu ya me we va nga du le ki o e nga la va isi sa idea nga fu isi ia o tau neu mātutua so i fuai le o tau e mana o mia le so ona tāu mafa ma so ona whewa i o le māloloa i le whane. E sa o le ia o ia le ai fuiangi wai pe ia o mako pa angange o le ki o na ki kalakalango ai e mako ki e vai ia mak akai foi ia wanga o e fui do ki ke kai au. Ia fa feo o le umalanga si au tama o tasi whatau no ufuafuanga umana lewa na e fau tua ia le utalia tama le umalanga nei. Ia maanga ia sa o ngaka upu me alanga malanga la kausanga sa ku alu ele ia se fa akari mai le musanga o ia ko maka fale ia
ngai a mau ku uma me ngai kenge ngai fai sa mo anga wala ko fai sua vai wa ole ale me la ma fai pe fa pe ngai ke la ku makoko sa mo ngai ngai ni na wa lu ka ma lu ku fa ku sa mo ngai ka nga a lu pe ya ngai ke lu sa me sa vai la se la unga le fai on poto sa ninga ole a fo yo tau sa fo we tau mana tu al nei time ya la fu ya sa wanga tu fu ma ku ile ya se ma ku sa nginga po fai fu ya ile leo ya oi ya alas ile fu ya nga pisi ma ku ngai ke le nga fai nga luenga ya mon la se na tu avo ile na fi tau zo lu afi lu fa ya ole lu fa la le lo fala ngai wa ka ko biang le fu de lo fo le ko ka ki le uli mai ngai ya su ngai ka usanga fo sa ole me mon ya tu fu ya ka ki alu ai fa so was su ya kai ni mon ai ole me ya ka fai de kala de sko inga fu de inga de su ya ni me la ole me ya ka ya ai ole me nga kala e fa se kaya ile lo fo le ku o ka ku o be mai fu ni ka usanga sa ole le ya e nan ku tu fu e wa so ya se a fai se lo ka usanga fo ma ki di simas se ka ma singa o fai o le ya e u mi ko a ma se ka usanga fo sa okay mi ngai se u pe ire e mo le maka le alu ka usanga su li sa ole le sa ole le ya ni ole me fo la wa kupu pe a kido ngai ai kai la ai ngai ka ka ke fesidia ku fiela lo maku ai fa me ile fa ko a fikulima a ole la iki ya o ka usanga ole kile moni ole me ngai ka ke lo ai wa sawa le aluaso ia vai fo ia ke oi e se lo la iki taila ngai wa kile ka usanga fa fe ka ya e se lo ka ke de se lo aku ngai ia de fo e manguia ngai ka mai ia malo ana uma na se mo ya to e wor se ro nga uma se malo aftai o el tina matua o le tunu o la sa u fo tuanga fa tina matua i le u fa fonga mana tina la iti ia mo le tape na ngolu a fe lu fa fa kuanga masang ya tu fue fai me ma fai pe las fa tai ya asa pe la vai igual fai que ngeu mai ngai fui fa me yo la wi solution la ka ma fai ya tu fue ka la ku si o ki wa uma le vai ya so mo fa me ya te wanga me o solution me la ka ma fai ya ke ko leng yu pai wa uma le vai ya so mo ya ngani ka me ya ka kia ya ai pa wa le me ka wa fai le mea e mawhai o ngawhai. A whapela vai le mawhai a o nga e whaiangi mea ke kele i mai sesi. Ia awa le asosi whai a le go with the flow. O le whapai ka inga. A whapela vare. Ko wafuafuanga maseu a inga e sefe ngai kupe a wafo i whai unga kausanga ia. Fai ale me ma fai o fai wa ka wa ta fo so i fu moni a fa pe fu ya fu fai ni pe fo ia ile se me le ai fai ale me ma fai o fai le mo ka nga ka mo le ai o e ta o le tu langa le fai ta wa fai o tangata o mana tu va vale le la unga le ta ile o Korea ma tu Kim Jong Un le por masina le tene le tangi o wel tamalo mai oi tangata o lona tunu fa mole fa to tele au to fa na wa matana i titi fa ta wa fa yo le tunu a vale fita ngisi o tangata esa o le leile nga mai a so len ke ngai tu fui na sa wa sa i dinga o ko adua se fulu kama e se kaure le mo kenye ko se lau o tele teini kele kenge ala iki kama kare fo yo le overpopulation le o kenge nga a maka mai la feiva se la wal fulu ia le la lo lang
a o lea lava e overpopulation lava kenge ia e kau ke le ki o foi la le mele kupungi ka ba ko duo le man ia wala o la kau fa wa ka ma e la pe e ka ke fa pe ko kau fa ka me da ale ngia fa ngua ta si ai le se ia kuieses Io più le voi nata te o foi pe fa ie se tama io wa fu kala ie le Australia le ie le ratio le por fa tu la nganga le por la langi na tau mo mai Luas fu tene oh e se vai la tele na wa tene la ti no me la tam o era ti na matua o le asa fo tuanga i wa le sa ui mai fo me lo pangati el tongi e tala mo ma to fo le ati e lua fe luas fu fa manga ia wai e sa o le lei o tu fui ke si la fia o le menga nga makua sa sai le makua nga le menga le asosi ka fa lua fe lua fai le fale o le ala ye la ko ki vi fo ke ia le wakaru au mai ki vi fo ale se me ko konya ia e te ia me masangi o fai aku fai ale me nga fakia moni fai ne foi dele masangi ka ko tu fue o le kokonge valu selago ai a nga fa nga le iva selago mon ele ola me ka mo fie mana ia ola me ka mo fie ia fa mo ka mai fa mo ka mai ki o fa la velave ia o ka ke lo ale wingo le upu fa la velave o le fa la velave mai ka ko mon fa la velave mai ka ko langa ele se fa la velave la le me o le ba pelengi io fai poi ponga mas fai poi ponga o a fulingo o sao fai me anga man ko foi la o a fa pele o pelengi le fai poi ponga ia ke ka ma fai a se me mo le fai poi ponga mai o le si me mali e tu fu o le polonga ia ka ko fai poi ponga a fai poi ponga palangi e fai a le uruali e o fai poi ponga ia man ko foi fai medicus pa ia awe manga o e fause olo ia o fo mo ila lo fai ka ku pe se la va lo ku pe fa pu o fu fai poi pola ai ia ai wa o le meninga se o la ne ka o fi ia mon ia tele mo le fa so matengo fie ia o te manatu afa pe fo ini tu pe mato tu no New Zealand o se atu te unga tu pe o tu Australia ia lava no fo ne lua fe lua fa fo i mai ia e pila ia lava ia o le menga ia fai ia o le kele o kupenga la fo kuinga a fai fo ia se mai ka dei lu po ia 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 nan ko fo ia tu fue ia o kanga ka umbale nge i Australia o kanga ka wale nga kongi la fo nga New Zealand ia o le fa ka inga la ko kongi la fo nga New Zealand ia o mai lo la ile o la fia ngai a fai la se mai ia ke we e ka kau fu ya nga se mai tu fu ia sa fo wala sa ka inga ngai ya ile le kenya niwe ngaola e New Zealand ngaola ngere New Zealand ko se fu ka sanga ola New Zealand kenya ma fainga luenga makua ai mas fu ka sanga fi mai ai ke kai lenga le lua ka sanga ngai Australia ai ala ku inga fai de ka ko olonga faku ai ke wala ku skenge ai le kalia forma fai me langa de wenga New Zealand Australia singa uro le kenge e sa fa ko alu ka sanga o de Australia olo uola a ko mo ko ya ko le New Zealand lenga ko sa waskenge ko sa nget ka ko wal fak anga lula sikenge fuala le kenge le kai minga ola ma ko ngila fonga New Zealand anga le lua ka sanga nga se mai ai ko fo ia ko fa ka ko wal le kali le mela nga a fuala kai mi le o mai ai kanga ka New Zealand mai ngai Australia a fai fo ia se mai ngai ku ia ngai ka mai me anga mai de fio usanga o ngā rurue i ai le whapea whai aku ngei o le a
ngā fwoi a ia matau dia fwoi o e kukongi o i ngā koe maua lau penge whiki ia ngai mā ngai ia la vede de i whasoa mā lo tu fwoi alofa tele atu mo e male ainga va tai tele mo le whasoa e nei tai au ia le fwoi alofa atu au paanga umalava ia e alofa ngele li mo pelo so i fua e ia e anga foi mo vanga nei student loan i nei New Zealand ia tongi mai to student loan so swani stato malo tawatia e wal to malo tele malo tu fue ia fapenga foi ia ki oi ia lo fa ko foi ia o ko ele se foi ia se o fa nga luenga ia nga fu wa ke le ame wa ma wa office nga wa amaka le ia inka nga kala e holiday e lo fa ke le si ia fio ia la sa ia kama mangai ke lo fa ko tu fue ia le foi inga inga makamaiki ta se al fin ia la va ngai fu nga le as ia fa so fu e fu fa tai tele tata wala tolu valu lima lo fatasi o fa tolu valu lima lo fatasi lo fa tolu sunga ya fa fenga ya chico ya malfletua ya male ainga toa ya fa tai tele mo lo fanga fa o foi na ilualo i New Zealand me se ya mato fa le nganga nei lo fa fo sunga ya fesulu wa Josefa pe fo iluiva fo mapsua manui tele le tau sanga fo ya ta tonu le fa to al fa melto tele le tonu sa malo lo tal mai sa ninga no po lo fa to po kala me fa minu foi ya i na i tamam tina o eva mai lava le vaviao ya le wo me le temi ya le matua ya na no falea o tele i lo ile nga to pulanga le matou le nga i lunga watu ta lima sfulu watu ngal ta yono sfulu ia matou le va fast food ma lima sfulu po eta pena e teno fo fale le lumana i pe a o ina matua ia awa e matua lo tanga tau fainga tala to e felua a o mawala lo malo si nei time ia mawala veno te alu te asiasi a fa meita meiti te alu za mo halu za mo te fao a fa meita meiti te alu Australia halu te fao pe a tongi te meiti lo pase sem fai uma me uma e te musu wa matua fengtana to malanga ya so ifo manuia leita ya ta lova ya hakalo ko de ngan fa lolo tu we oi ma lo so ifo mo tu saute wa mai leita ya ole ma yer ma ko ko on wiel tau so fo after tele mangu ke de ko so fo tu we after na after de yo de o ka ko di mai ni ko sanga tai ko le ba ko fo isi va mangu ki si ma si le va yeso foi specifico malo fa malo da usunga tu foi fa be foi o foi ga nga tasi o malanga tasi ya la malanga tu i Samoa ya tasi le aso net e fa tali mai le volume le vale le pa ya malo mo ka ku ba ka ikele ka ulo mo ma yele kala ngo mo yo mari fo yo pa nga le kio mari e ka ko fa so pe o lo ke de ku mo de ku lo fa nga ya yo nga ya fum sang ya pe fo se bedinga o anam amo mari ma de ofisa ya ayo ka ko di mangiere ni ko sang fo de lo fo de di ra wo yo la ko nga e fa lo mo pe ele video kwa ho idea mo fa pese pega kinga ka ba ko yo fa pega ko fai so fo le uni e video ai fa ngolonga kwa yeso e ma dio ko kala mema o la ngo le u mo de kala ya herota o ke do plan mengo ire le u herota dio o de ya ale la fa umaya e foi men malanga to fa wa ule ale la fa u la pole lo la mako ye malo la ba tu fue aftai la ba o nga me sho ga mangi o ko nga ka ngi vo da ka ya sa ya na timu aftai wo mo le timu ana popole Wellington poli lu de suava ya le na malingi ana timu ya fa putu suava mo le anga ia tu tau vivela o kilangi vo ina ka u foi fare ko sa ili mera o kali nga fiu sa kimu kala ko nga fiu ele nga ka fele vai oh ye sa o
Ai whaftai tele, ia ai ola fau e tau sau no mai lea, ia e vili mai pe vala au mele tunu o ka se matanga ofi. E ila tau e whai mai la tau tala i tuam whelo ai whai mai. Sel mana ia pe avala au mai, ia e la vela malau sunga. O no nisi o le tunu, e fie whalongolongo, ai le fie e vili, ai fie whalongolongo, ui oi. Ia e vea tātou e whai masui tau tala no. Whasa ia hoi lele ia vidiaku. Ia. Vidiaku. Alo. Au. O vidiaku le amkanga ngi kausanga, wha mano o rea kausanga le au ungang lau kua makavela, ia. Le fo o amaka ngi kausanga, ia. Kako kalasia le no whari. Ia. Lolo kuso fua lau nifo inyo mako malo si. Kako whiro ai pēnunga lea. Ia. Lei. Anu ia tele lo fasele atu mo. Ema le ainga wha tai lava mnir tau sang fau. Ia. Wha tai lo whaku. Ia. Paso i fua. Nia ni aso. Ia se voia. Paso. Nei matua tasi le to matua vo tato tunu mafuta mo mo tu saute lo fa tu le uso ya ape masua ma loli se tamale ye lua fe lua fa o tato fa tai tele mafuta mai sunga fo ya fetala merina ya lo fa tele atu le sunga ya fa pe fo ya fe ma amosa mai pa toi ya ma fo Eric ya lo fa tu mo oe ya nuia fo i le sunga ya tina ya fe ngau ya isila ya lo fatele atu pa angal tanto di jo fa tai mo lo fa angal leita yao sfulu 2 minute u tai de sfulu tal suma tasi fa fonga sa no fa to le fionga le pule a fa msanga te mo resi ya na se e mai lo sunga cherry tapu mana ya tau tua le tono se pa yestai mi ole oli fa tasi me vole ta se salem se ma za mo fa wo tau tua se pa ye tonu ile fia la suma lo nei ia o tai haole sia so malolo alo ia o le aso tonu lo Januari tele na toi ai mai anga luenga ia ta pena i foi fa na umu to ia e wa onga ia awone ia na se manatua e ile tina na famela tala i faisian tam fato asu e o fua onga pe ato e lua va ia so pe to tasi le aso o le na fuanga o le la tele me ai le tau sang fo ne te o le o filo o fu ia lo fatu fa tai tele lava ya ole atalta to pese vai foi fa fianga su filo yo le tai au ya lo e tapena le tau maftanga mal barbecue mal sua vai ya wa foi le tau maftanga le ainga tamo Mr. T mal pese solo ta
Manuele Klausanga Fo, si ufufunga o le la mua. O le whawhonga te tua si whonga ne rau mua nei teimia le tae au, o lo whatu eruwha anga o tau sang fō le sunga i le whawhengainga i ana nai, whatua whaiatu ma le kālesia, pe foi le sunga ya pangia ma whatua, ya ma nofo alo ma le kālesia, ma niwe fo le tau sang fō le sunga asiata tauli, ya ma le whatua ma le kālesia i nā pitone, lo lava whawhitai, ya lo whatere atu por kalame nei tae au, ya e se fo le maa nei o le mātou mawhitanga i nei le tio ma nei whawhiangainga o e kālesia so whatasi, le te whono le sunga le toina, lo whatere atu manuia te le tau sang fō le sunga le toina, whawhau toina manaki mo iawa ma le whatua, lo whatu por kalame nei tae au, sunga fo le toina whatonu ya whatu tuli setu ma le whatua, whawhitai tele, sunga i le toina ya whanga whawhia, ma le vau ma le whatua ya sina, lo whatu le por kalame nei tae au manuia te le tau sang fō, e me se fo le sunga le sea, ya Reverend Solomona Potongi, ma le whatua ya ana, ma le kālesia i nai hātai tai, ya mana i whawhiangainga ma lava, te ua uleta ua se suafa, ya e vea e lau tino i mātua, le whiong whea pātele mā reko, manuia le tau sang fō, ya me se fo isi to in whawhiangainga to ina mālo lo, ya sani tai malelangi, tai malangi sani, tai malangi, ma le whatua ya tuai, manuia tele le tau sang fō, fa malo fo mo maftanga ya wila fo malo lo nga luenga ya e se vo matanga o fio tato maftanga ni lo mo pa sumai mo tato sa nga lotu por klame uma ile tele o tau sanga mo vai ya tato mafuta ya ono le o malo lo nga luenga ni taimi ya me se fo ya si o no pele fo ya research son ete mo fo tu ya freni aftai mo maftanga tele o tau sanga ya le fo wa au dia lua fe lua fa lo mo pelo lo so fo le ya na i whawhiangainga malava, whaisi te leo lisi ya alofa te le atu por kalame ma whaamenui atu le tausanga fau o le tātou leina o lo tala pea mo whaamenuianga whaauau o le tausanga fau o wha tolu valu lima lua o whaatasi o wha tolu valu lima lua o whaatasi no mena whauna vili mai ai tātou tala noa ya mo o tau iau kilani wa o tātou o aso nei e o e tāwhaonga i le sami ma le matawhanga. I au tau tangia le mai au tau iau kilani o le tele au tau matawhanga o le whaasanta e le ai. E le o saonga le mu. O lona winga aola le matawhanga. Whai le voli, whai le papa kiu. Ia alo ese mai le tae e le ai le sami. E tau te maua lava ia whaailo i e matawhanga. O nae ngā lulu e pule ngā nua au kilani e whaailoa. Pewa na watu tātu telefou. Ia isi matawhanga o lo tawhi atu ia i le vai la fua i mai whale le tā ua. I isi vahenga o kilani nāla le saonga le muai. Ai aoa il matawhanga ia whaile voli. Ai aua leo i sami ta ele ai. Nai ele ai ase pule ngā nui New Zealand le tāpina ina le lei whale mamao e tua i ai tangata whao. Ia o nāla i saonga le mu le ia vahenga ia. E o foi lai. I sami e lapta ia e o tātou e whangota alo e se mai ai. Ta lia lei whautuanga nai na e i fo i matawhanga i whailo e i la tōna ta o life cards na ngā lue ai. Ia tātou alo lofa fo i ngā lue ngasi vaenga lea a whai mai ai aua leo i te li tai i au stai ai. Pero whaitu o le vai teimi nei ia e leo ia uri teimi ale nei wha maunga whaino su eo na longo atu lea. O le tele o soifua mau le sami ma le vai teimi wape nei. E i le tangata mtua tau ai le ua ona, ai alua ta e le sami. Ia, o le pio lisi le tu, o le tangata e le lofi au si e fia ta e le sami. Wa i pe le o le lau wha mua le leiana o le lua afe, lua sufa, o le hao lau fi au si. Alo e au lau fi au si. Ia, o maa taune na ola nei Samoa. E le isi a onga a au po se a onga fi ausi na onga. Ta e le a le sami ma o ya ma inu sami ya e umane. O tu a tumul manawa le sami ato. Ta e le ya ola iti e matu e wai lo fi ausi. Ya ona ita maiti mai la to so i fo le tunu ya fang ta tele mo uto. Ya ona ne ya tunu pe se longa ma fa fanato a le vai ma le sami ya mato. Samoa. Ia, sifuru lua masi no le tausanga ta ele sami mo le vai wai le isi winter. Fa wau tatou fa fifianga le tai au, si fonga ne lo mua lu su tas minute u te ene sifuru.
malanga mile toya ina saina ini usila ni hama Olana sila sila ele leite le muse fale ainga Leala ua ya ineila na take away Ua pina fa amawe o maila va yuna pone Na siya si mai fo I ole toya ina initia Olana ia mause fale oloa imana omia Lea ua pina fa amau fo I oceana dairy Ua fa atawai o tangata ile vame ole taini Mae tau nuku mailoa maletoya ina Samoa Ua tie mata mata mamai moa Mawale tonu se ifa atu loa sana lotu Ola na ia maufa amua mole ami o tonu Ole fa amatala ina na Oli usila Ile fina mai ole au initi amasaina A otata wele fina ini vale motu Ai tau malava tato ile fa atu lotu Ase ifaila utala malie ilele paleni Tato o Samoa toa anga fa atau ile deri E ofo ila ile saina malana fale aina Ele misita tawe fa atau ai so malanga Ai lipi o lala o se saina ma se imitia Se ia lua lua fe mai I tato e kalesia Uma ole lotu ai fasiloa ele tupulanga Nai initia ile fia ulama le fia inu ava Ole fa amatala inana Oli usila Ile fina mai ole au initia masaina A otata wele fina ini vale motu Ai tau malava tato ile fa atu lotu Ole fa amatala inana Oli usila Ile fina mai ole au initia masaina A otata wele fina ini vale motu Ai tau malava tato ile fa atu lotu Ole fa amatala inana Oli usila Ile fina mai ole au initia masaina A otata wele fina ini vale motu Ai tau malava tato ile fa atu lotu Ole fa amatala inana Oli usila Ile fina mai ole au initia masaina A otata wele fina ini vale motu O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Lua se funono minute wa te ne de se fulu de tautua si fonga le mua. Fa wo pena e lo fa anga familianga le tausanga fo lo fa tu por klame me wi tele tausanga fo. Ia tina matu ya ita kasiano maloita mana ia tausanga o lo so ifua. Ia wa tupu ola ola ia si o ainga oka. Wo ola nga tupulanga fa po le lima le wo ia matu a ma tango fiela. Fa menu yanga umaya le tua malo. Aftai fo is fa nau ma le ainga toa i le tausinga. O pe ya o tupu tamai tai o pertani al mele ne tausinga al vanga. Tasi le pa anga le tatu li tio ya o le tinam tu ya ita kasiano fa aftai. Sina matu fo ya malia, ma se na vala umai fa aftai mai no fa tu malia.
mai se foi ia sta mai ato le fo le mafuta mai i Wellington ne msalo ayo e malanga mai pori lua nei malo fo i siuto ainga lo fatu por kalame i stila mai a lama maletina ya loi ia nei matua lava i o te manatua i o na longo atu lea ma mole tuene o lo faanga ta tonu le mfainta lava na fatutunga tane i teimi whiwai ia le ski mai pia toli tio ma futa mai alofa tele atu ma wha manuia le tausang fau mo tatou Wellington le wa matalapta i mai le pulenga nuu o le vaenga le paka i ta avale ma le tuaila tu Wellington o le tele au paka e le numela le paka le pi i le simafu i le paka i le uta avale o le la tele le wha o ngā le numela o le uta avale po le number plate le winga ha pe le number plate o le uta avale o le pi la o ia tasi rua tolu i o le numela na o le ataha le masini ia aila le tutu si e numela le pipi i lunga o le awala i sina suinga le la tatuanga iai ia wha wau pena i lo whaanga sunga fo ia nganga eolo taleni manuia tele le tausanga fo ia te oi masio wa inga whaftai tele lava le mafuta mai pa anga le tato le tione ia seisi e misi a te aun whamanga lo mai lewa lofa te la tu por kala men familia ia le tausanga fo ia o lo o vevela pe le tau le taimi nei le va Israelu ma le Hamas a pe fo le va o Ukraine ma Rusia amu ia tatou lo tatou maua le fia le nei taimi ana i tangata o tunu nei o lo mafatia o le taimi nei o le o tau o so vale le vaenga le Hezbollah e o so fo Israel ia la ula pata i Israel Hezbollah o le mau te lo Iran le tu o ai fai mai e tafana mai la tolo keti mai tono le panona ma li we fita Israel wana nafi na wa fai na stasi o ekalesi ke wisiano ma se lotu muslimi tono Israel ia o le la wala pata i lo Israel ia Hezbollah si foi vaenga fa tu fa la vele fai tete o la e tau Israel ma le Hamas ele mai ali poti wa mata lava na ainga yesu lava Israel tonu e pangalia fa no lava no tele so ifua o va malus fu wa fela to mali liu ia male feita fia feolo o manu nua ma fo wale ya tatou wa sa loto tatou te maiti sa loto tatou tele o me ta fa ya me ai male so ifua fia lo tatou ya au na ia tangata lalang talo fai mate la ina i la tau le fia ai fia inu ele ngata i le ole tau marurula wanga i atu ia le anga o mena no foi nei tangata ai e pei i la ta ia whamsinonga i le tau alea ia e te leo tangata i le mana o i malama lama ia o tātou ni o malama lama o le vaenga wha tupawhilawe lea o le Hamas le mafu le ves ia ai wa fia i fona tangata lau tele o kasa po Palestina ia tatou mana tua pena i tangata i te talo ia e mo tatou nei fai tūlangi ia malo ale alo ane i o whaiva o le nei aso a whaiva o ta pena se whaiva i le sami ia manuia langa ia tu ngata i fale ma fua le lei ia lava lima o pāua wana le pauana o pāua le whaatanga le tūla fono na le lima alo fa fatu por kalame family ya tul tau sang fo le sunga leota piva tu ya tise mal fa nau a malo fo mo le tau tu al salmon taste il tatu tunu ia i le nata usanga fo ringa mai o le la tapunia ia le o nanga le nei mo le taimi nei ia o atu po le tau le aso lata le fa ingo January ona o malo longa fo i le sunga leota male ainga ia manuia lava fo ia malo longa o le alo tu iai. Fa pale ni a tatou ai lo o vanga lue ia FaceTime me malo lo le iai piano vai atu. O le ta ua o le feasia ia o maua le malosi. A ua amatua, whainga taia na toi malanga e asira wa inga mai feasia. A ua na whapea e whai mea lofa mai lau whanau ia te au i mei o pase se tati malanga i po Amerika o te rete ena. Te anu. Wa wale o whai mea lofa mai. Io, me la le mo tatou matua i whai mea lofa ita maiti male ainga te malanga i.
I Cook Islands, po fea lava, ia talia mal fia alu I Queenstown, o Kilani. Ia, sunga fo ia olo, sa unu si avao, alo fatu por kalame, ia manuia tele le, tau sanga fo ia te oe male ainga, ia whapea mai whamnianga. Ni atul tau sanga fo tina ia vaonga sina male tama ia masame male whanau porirua, ainga New Zealand, ma Australia, whapea Samoa. Alo fatu pua Marys, manuia lava le tau sanga fo ia te oe male ainga. Ia, o le pesen nei na tūsia le sunga ia teo whailua. Ia e mana tua e lawa le tangi mai a le tama ma le teine. E mana o mia le tama I titi. Le tama ma le tina. Ia e pefo le wha manatu la nei tai au. Ia ma taala le nei taimi a inga malawa mai se a inga talafou. Alu tama pe alu po fia lawa e alu iai por kalami alu na inga ma ana wo alu ma tina va pe for tina u fa tamala tatou ya o le leo tamaiti ma tua mala mo fa mai fa forma le pese nei o le leo tamaiti e mana o mia tamaiti o lua e o smel fa fonga Fire.
mana ia pe se whamanatu ia whainova pe atu leo nao le whanau na mia la veta maiti oil ta mama oil tina misi lo oil ta mai tono le ainga misi lo leo ia waile leo o misi tono le ainga e ia ile ata te whanga na ufam tala tu ilisi asol tala lea o te leo ta fia lai lo mawau fau wangalo e lengo leta to tonu le wali na ole tala le pese documentary vole la ufai fa ati whanga tamaia na feola e a inga le intama to tonu le wali ese uma me na ola i tono Amerika le la ufai ola to a ingo fai la to whanau o la to mori mau ia o le te le i o le vaenga o la to olanga na misi na wale aile leo o le tamai tono le ai ia le la ufai ola to te tonu fai whanau o la wala to tu la e fa tu mu le vale na misi o la to la sa o le lei al foi tau ai tu o si tu va nga pe si le to ila lo ile tu pa o tama le la tal no la o tama o le fai o ta tu te tono ainga o le fai nga tai sta la va te tai wa le la va tu fa te inga o te le mana o e si la fa na o te le mana o le sa si a ila fa na fa to ele va pel o le wingo lo tale tauna o ia o fa tonu o lo fa na ai woni o fa mo le start woni o fa mo fu ta yo lo tale vo o fa ya nga so sa o fa fi au na te fa ya lo tiu te fa tama tauna fa ya o lo tiu te i to tonu o lo wa inga te lo va pena fo silu tau mo o le tama fa pe tele te mi tele ya va no ai e te tala no si au fa nau mo si o a inga o le tau sanga le o te ma na i fu lu tau na mo vai lo leo o le leo na e te ia lo wa inga o le misi tono lo wa inga a wa ale fa ta tu te fatama lo inga fa ye leo tu te fatama ta o e fa tono le leo e fa tono le fa ya onga fa tono le fa fiau fa tono isi ta i o isi a wol misi le leo le tono le inga le leo le tama ya pe o fa tu ala o matu e fa lo to lo tanga tu wa wo fo ye le te to lo o umalo teimi ta maiti na sa to ai failo le ai ngol tangata sa nga ia ne lo e vai si to luom si au fa nau tala no ai vai ne le teimi le swing le o langa le tua le anga fa ia la lang u tatu ye tele a o nga se ma o nga fo yo ma teimi ne e sui ye ma fo fo ta maiti pe ale ai le fa vai le to no le ai o le o le o ta maiti il tatu tu ma fa alo o le tatou tali tonunga fa ke wisiano le ye te mile e misi lo tono le ainga e te watu ile onga wa o ila isi mea ele e te watu I fea ma fea wa e mawai ia ona tala foi le fai to e oita maiti mau fia tu is pe o kengi mai si me va pe ona lele o mau e tono le ainga le mele mana wai ia mua I to tono le ainga le o inga ma le o onga to maiti au le I o atu ile isi fa step io no fai lo le tuti le wona le tua o le tai o le hotel vo o fai a nga sa ala wo man fai al tatu te tono le ainga ia o nei lu I tau o lua fe lu tolu no ta maua mai fo I ta mama tua ia le fo pasi atu ina ia maua e tatou ia o le isi tu e matutua lo nisi e fiu e fa tonu ala to fa na ia no fsili lo le si ha no fa pe ni ta mai ia ele se tala tusi o le fuana lulu to ise sele na vai pole ala fuana lulu temine e te mana o te sele pe ai matu ai mana o lulu I la fuana o fe al fani o le lofa nga lu fa tas lulu na temine o te mana o te sele pe matu to mai ia vai mela to mai tina o fasi o latina ia sa uni fo ila sele men na pe matu ta to mai tawina ni sa mo le te putele o mena sa wai no tina fa no ai la va ta to le tu pa ta ma ia lo afe lo fa le ta to ia ia fa se swinga fo o le tina o le ainga o le pele la le si ainga e lon ta ma lon tina e ye yo na tuangane o le au le o mla fo ma tua o le I o I mata le o la fo I tamatane a le wa mai e te luono nofo ma no nofo ia fai fo yo no I o I mata ia o te no fato no le tu no e fa sa no na na I fa manatu vo lele ia ta ma vai lo leo ni tau sa tina fa tai mo lo to ngal ngo fai
ia ma tua le le foi lau fo tua fai sa malo lau fo tua ngal na tau sa fa fai vai lau fo tua se o lau leo asu ia fai sa ave fa tonunga lau fo tua lua fe lua tolu ia ave fa tua nga sui le wala ia sa o fo te me mori o le mori lau fo tua ngal tama o to tama i po ita wa lango nai fa tsanga ta ita ia sa o mapoto le te me mori lau fo tua ngai le tina i le tama ia o le isi tu tina ia i loa leile vau o e masi au tane i luma o tangata. Maua o elon sa, isi teimi o le tu pa mātou tama, e i mātou na ngona mimita vo ile ia auto, no whaile o mātou tala vo ile le ilunga o le mimita. Ia ala i doe le sao, ia oela lava la on sa, isi ia o le whale na whaile vai. Ia nastu a lalo asi, au toe sau no whapena, iwi. Ia, o isi teimi whapena le mātou tu pa vo ile le ia lava le on sa itina marisi tu ia ilo leo tama ia o fa penga le fa pe mato o ru ainga ale tala la tu si on mali ia a potol tama po le atari po le fin e mi mita il tama ai avalea fa no tina lo inga pe foringa mai o le tu pa o le imatama fi tele mele a o le tu le ia o fa le fi a to e tu lam fa to fa o pul fa lu penga o tama fa pele o tama o le ulu o fa fita uli o le ainga no inga so fa fita uli o le ainga o ta to mo tau mai ta to e fo ai le fa pesa u lo fa fita uli alo lo atu ia tina na te fo le ta o te ma ta tu te na lo afe lo fa a ta to ai le te le ram rates ia por fa sa mo o so fa inga ia na tupu lua fe lua tasi lua tolu le foi na tupu fo il fa unga tau sanga nei fa le o lo business tala vo te le tamaiti na fa yos fa inga le pe fia se la os fa inga na o tamaiti fa le anga fa lo nga o ia le fesili no fesili ia te o feo i ma tu o tamaiti o fai le tu te o ma tu o nei tamaiti yo no fo mo fa no fa persona e tele yo tato tamit pasifika na yo swa inga ya to e fai ilane lau tiu te fai nei tau sanga i na yo walo masi au whanau tato ngā lulu e whaatasi wal talmonia whaatatia e malo au whaatasi polo inga wha malo sia e malo umolololangi au ila lea whaina i tato whaatau wale ia te tau o tamaiti whaatau wale awar sasaina tamaiti ya lela mafti ai tato wele o maila wali e fa tu la fono fota mit ya mele manuia ya tiu te fa ni to zanga ya talo fo valau ma no se fua so va tu bode no na fa o su ko le o tu ko e ma no se fua ma no fele sa valau manuia to ko la so le o manuia to zanga oni mi ma oi ya me lo yel me va lele ya ma no manuia to zanga fo ia manuia to zanga fo ma no so suone to no ko so sanga mo vai fa vitai la ma se con di tau ma io un po' calame sta come ko ya de no es que ni para algo que se la fisi oi lai fa la ya o le tau sanga mo ma fa ina ki manga ni le lo so le tu aftai ya ma le un po' calame sa sta sunga di pule man le fa tu ya sa pa ni po calame ho ye ka se ma la mai le ka ku kai ka si ho yo i bueno me sopena me caga de la mano ya ya mo para que se fue malo por la masuma ya tas que la fie para agua tu que la pisi la cama que fa no ya fasta fa malo por la ma como fie ka político aftai la no fue pa ma fue cosa no fue mais i fa pero uma se sta pensando a uno para ya de tu ma ahí por calando ya dai foi ma wai ma tu le lei ya yo le tu so to ni pensione malo lo man malo ya ni saction etem ya ma ni sia fa se des ma a fio vai patele ma reco ya ma sunga ya no vai la au o liva tia ya ma fa fe no ma e ma wala tu so ya ma ko me tai ya ama lo fa stai ma o el malo soma ma o fo ya mi o le ni sta mi wa
sa le ia ma ia fo tua no ko ni taeo ia tini se fo ia longo tu lava i sai sa tangalo alo fa stai nei fa se nei moni ia mo to sunga tu mai fo i au mai mana tu le nei fa tuanga le nei ya malo wa ftai tele mo famnianga ia famnia fo ile tu ia te oe mali nga ia tu fo tu song fo ia e mana fo ile fa ilo si vanga si o le tu fine a Savelina o le tamai tai ia ana ia u faile ainga ana ia Savelina ile ia nei tatu tu fa fine ile nga lua tu tatu di tio le fa lo o nga wa ka wa mai si fa mol mol la tu fo ia nga ka ki o su esa ve ka si ano fa mol mol se tu lo wa o le ano Casiano foi le sa sono tornei na UPP Casiano ai o siona tu a foi sa a fai so ni foi católico ai le o Casiano na le UPP o le van ma liusion tu a o so foi pension tinawa le van nga lu nga sa mo tele o no mafio anga o ile o si le na yo wa ta o pero yo le ando na UPP Casiano na so católico ya ma ko le pe ya so o ile ai la ese o Ecalesia si ma ko ai o católico ma le faca sa ia ma le Ecalesia Yesu Cristo la poi va sfruttare oi le Ecalesia vena Savelina católico ia o le lei fa tele lava ia manuia fa wa mata o tausanga lua fe lua sful mal fa pela foi la sunga la wa fa tele mo no manuia to fo la sunga ma sunga atas fa je vois je vois tai lava o le si vanga o mafufau vo le fa pe fa so vo ni tausanga o ta penanga a matai la no fo mai a inga o le isi au nga tu pulanga fo se e ave ma matai ta to mai ta wina le taimine ele fa ele o sa fa se a ana so manatu avo ile ona ua tupu tele leo fa i o tupu langa leo ua fa manuia ina ua fa apale ina a inga i sua matai. O wapelea, a wapele la u sa uni o te matai. O ane wa inga e tauna u ta pena ia i o iloa ma o malama lama po iloa u ti ute o le va i tu tonu o le ainga o le tonu o le no. O la tainga la a wape tasi suafa ai se furu tangata. A wapela o suafa le i le pou i tu tonu o saufa inga le no. Wa po malama lama la o ino vol pou le pa fai sfuru matou. Mea uma wapena. Nai lo o watu au matai loa au te le malama lama vatasi. Ia uti ute fai, ma le tūlanga o te tūai, ma le vā o te iai, pea u te tonu o le nuu, ma le vā maisi nuu, ma le vā ma le tunu. Ia, ea ngā fo i wai le umai matai, o le mele ui aine, ia, o na o le tupu telea, ai peo so ulang ona, ea ngā fo mo matai mātutua, ma sao a inga o te le wha tonu atu na anu whamanatu. Pea maa rele ta pena mua na i te maiti nei, wha malama lama iai. Ia ona tu ulo le sua whananga o le wingo le tala. O le tunu o Samoa. Ia e moni ali foi tau na ona taa o le manu le tua sivi. Ua uma ona whaafasenga le Samoa. O ia vele tua la, o ia vele alanga lima, ma le alanga vai. Apena foi Samoa. Na ona tatu no nofo awa uma na whatulanga Samoa. O ia i, o ia la unga, o ia nofo, o ia whatau. Memva pena. Nei o mai tatu ta maiti e o i Samoa e matai o mai lo inei. Ia na alu whasawea lo le inei mafua mai le malama lama na i tamaiti. Ina te i lea ua whaine na i tamaiti. Ia e ona i le i wha malama lama ina i la tau. Ia alo whatu se uso e tapsoli na mai ava. Manuia tele ia le. Na yaso ma fuafuanga alo whatu mo le whatua mana no fua alo whaftai tele. Whamanuia te whole tau song fau i le tamai ale musu ma le tinai alangi. Ia na i mātutua ia. Lofa tele atu le porkalame whamanuia ia o lua. Nai ia lava mai tau atu le lua tau anga e whamalustino o Msava Valley. Ia le maua ale fia. Ia, ne ia se misi ale la tas futasi e tatu porkalam whaipatoa le tai o nei. O le si whaim tau pumana ia tatu tala noai. O le mena o le fefe. O le ale fofo o le mena o le fefe. O le whatata inga. E le tangata e fefe ta talo. E le tangata e fefe la unga. E le tangata e fefe tau tala. To i mau al melo fefe ala se so ni fo ta total no ni ta usanga ya ma no so fo ta lo fa
Fatale fat, ma lo sei fu. Ma lo sei fu. Ma we ka sa mo wa la tunga le wa. Toa ia misi atu lo ngole disi ia le ngalo ia fa tai tele ma luia fo tau sa fo ia oi ma lo fo lau. Ave kai la va a te o le lo partnership ma kasi. O le best nai la fa lo ile. Ile papi ai a le community ka ko sa mo ai piwe aka. Ia ma ko ma ko masenga ia mo le ku fa kai kele. O le fa malo ma ava ko le ma ko fa manguia. Ia o lua makasi o nga o le lua pa fia foi. E fiwa ko e ia o lua. Pa se kai lawa ia sanga whakamau ainga peo lua ko whale lei mat pa o kanga o wasa moa ma le lau kele o ka kua kungu i le paponga i le aso ma le aso. Ai kalwaya o fia karangoa kwa ile. Ia. Ile mele I makai a e sa o e ile makai sa kango mai ke oa kango ngafi ai sa ola makau bolei se mamalu a ia ke ole ke makau foi a kuro lo ai nga va ko foi o pe orga ko kule we ai wo male au makule para va ko foi le pa nga sa mo ia ke aula o manko foi o kaimi walu sa faie era o makukua ile anga va male kakau wai ma ile se o makai foi kako o le makao fie yo aso ia kasi al makai e kau kua uma ai nga poko o le mamalu ia esel manga yo le kasi o le leo o le mamalu ia al mele wa yai wa sola le mamadu wa eseia ko nga fainga wa kula I mai wa fam kai be o kamai ki ia o kele alo foi le kalngiu e lo o ko nge o kele faim kai o lo se kamai le ye yang wali a ka we nga pai polo bak poi lo grandson si di australia le ma ele va se mo o pe pualo loya okay al waila mar po mai fiki ma ke waila wa sui ko era por kalam ai kalwai o lo kinkiki le ya ke fa mai ke mom ma fainga fai so makai o ya o ofsilo ai sa ya ba ku fo ke le alo ai ke fai mai sa fai le aba ai foi ngia sa mo ai lunga I fare foi le mak sa mo ya ma ko foi ai foi ya lo sa mo ku le mkanga luenga malo sa ai kalwai o le manager pisa ai ngai wen kongi ya ai ke lo fa mai si da kus kasi fo ik maria ya o flora le go me flo amora o se makai ya wala o kar sa ai yo mo ka mai ki va ku ho le ai se makai ya awale mfainga alo le ave ya ile faingu o ngai kalwela fa lo alo o iole manager pisa ya le melanga hoengale kaluai wa fua aku e ele ka kauma fongale mala foi wo kira o ia I longa mangao mo se wa ngake mafaya ngake mafaya mai o siaki kunga foi longa ia kawan manga ia nga fakia nga fai fara blabi mo ia mai nga fakia nga fai el mengole lofa awala wange alo mat kubike ka ia fai mai le ainga ol mele wange fai fuanga pe ol spili le waga le fai ngai na le wa fi makai ngo mai le ngo vakuma ma kam solo ai a kupu fala ve sabo e kinga inga vai ngale samo le aila e fuanga le pasia e ol kulanga ngal melanga ela fai ele makai o se kamale onga bo pasia la ve orkinga ma kele aloha o kele pa pe ho ke fa pe po fa pe ngola ka o ma ko ka sa ai ia awala bange alo me or kukal kai a fai fa longa mai o fai me samoa a ka mai lo ia pa ko lo kinga po la fe mai samo ai la mo po mai ai fa long ka ser ka kala le wala o fai ngale ku po lo ai or ka ngakala ngofo ai or ka ngakanga e pele lo marka ngaka ho ngaka falongo yai na kala sa o ala ko ho isa mo la wal me kupu e kasi ala kala mako kengi uma
o le nga flainga ma lo le o kengi la ma ko mai papo o kengi nga ma ko le la fa ya ola fainga nga ko foi lo au ainga mai o ke lo foi ya ba ko foi o ke le alo lo ke lo fa ala le lo a kinga inga le ngo fo le ainga e fai me ka ko le ngo ya le ka ko fai fe au no kara sawa o mea uma me alaka ke lo o me la nga ya sia i lo kaufi fai ke la o so fa ke me o mai ya ke wa ya ai mang wa kai ka fai le la ka fo a wale so a wale aru ka inga mai o ko ka ke aru bi inga fai le me e fai kaulia ile fa ko kanga le mar ko fa le kanga e wa so sa kanga e fai kaua le ku lo ka sawa mai kau ko le ku ele fai mai luma so kala e fai kau ko igara ku il bela ke lo ma fu inga kanga fai se me ya lo kala wa ko le ile a por kele mal falar mai no por kalami fa taile to ile mal ta no ta i no so agile ile I'm tao so fo yale ngai ko sang fo fa taile lava to paiva manu le kiole pinga sanga ya savalinga ya ngol kau po lang fa pa ya ka ko le kio ya savalinga ya le manu la silasio la ufainga luega lo que la ko fo fa taile to ale yalu mo le fa tai telefone na tau sanga ma le tau sanga o le fo ispa anga tatu di tio fa tai tel o le si tu fa tai e ti oi o lo fa nga ina o le fo tau le o la tama wa se anga ngana sa mo i le tele o tina o le tu tu patina o no fa nga no pro le tali ma la fine o se tatu ngana ai fa tai le sa o lo fa nga ina o si tama o sa nga ton wana o fa tai tele na va kai va vai fue e fa pe ngale fa ngole ngu e pe so o que le nge foi pe a pasa o mai la fa ngal me que poco ai ya mona ora o cara sa o ese mola winga a pasa o ska que le nge porque más ya si la o fio o la sa ai ma o no ai le va ko lo vai o me ole calor me o ai la ko fa le tai moni la ya mangu hier ka sa fo ya la veto son fo ya lo pakele ya ya no le utas le la fa fonga sa no nga le fiona le pule fa msanga te al Morris e ona se mai le chewi te tu le tenu ya le la ma o ya pe I ma te eva ma chewi mta tu tata no ma fa musika le o le si tu o te lu tau ya inga malanga sa mo mata I tu le tangata I sa fa I to ainga o nai to tonu a sa fa ina tangata to eve o to fa msinonga I mulino upe au to fo I mai fata milo le camera pu elelei to te maua ina e ia le tangata to te fo I mai e ave uma to matai I fa msinonga ala sa maua fo ilan se le ni sa ia fo I matai ia o va ia male alofa nei taimi na ia inga le nau ia ai a ta pena le ia ta mai tim tangata mai o mai fa fo to fo I mai e lo le va fa fo le me tu el matai a saulo nei langa fa tau ai le o sao ia o se lo ia la to langa fa tau I va ma le tunu ia I fo la to e lo al tangata no fa se manga ma le me tu ai ma le matai le matai ai ina ia uan I fo lele ne I ngasu ai ma fe lava sa ia le tatu tu ma le tatu wanga ia e usi mai no fa fonga o le sa no fa manuia bo le sa no fa toa e fionga le di pule a msanga te al Moresi ia fa tonu le tatu di jo
O te whatalofa ma whawhiloa i atu i leo whaafonga masani a le si ufonga la mua. Whapea ma utou whatoa whanongolongo ma mai mua mai whasa launga a le Samoa Capital Radio i Porirua, Wellington i New Zealand. Ia a vele nei a wanoa e whaeia o masui o au nei, le komiti whaatonu a le si ufonga o le Laumua Trust, ma le mātou au whasa lau ia Savelina Casiano, Ana Fasolo, Tofu e Fiso, Mari Faivalu, Tasi Maiava, a Tuitolvaa, Lawano Ati I Lawa, Jerry Tapuma Naia, Ta Sesalem Sam, Mata Vita Nua Leaso, e whao atua se mātou whamatalanga I le tato au whaafonga e tusai mga luenga ali si ufonga Laumua, po le Samoa Capital Radio, mo le lua afe lua sifulu maltolu. Ia le malua Samoa yon te ulanga whaalupi. Le paia o whaalulunga o ekalesia fia, ma le au whainga luenga paia le atua. Tupu mai le au fualoloa o tulan pono o le atunuu, le tu pao tina, o whaletua ma tausi msawao, ia ai mese le tupulanga talavou mwhana witi. O paanga ia si ufonga Laumua, ia po Samoa Capital Radio. Whaatalofa fo I o tātou uso maisi moto o Pasifika e whaafonga mai I le si ufonga o le Laumua. E iai tangata mai toke lau, taloha ni, Tuvalu, talofa, tonga, malo le lei, niwe, whakalofa lahi atu kuki ayalani, kiorana, fiti, pulaminaka. Ia mātou te mantua fo'i Paolo o tātou Paolo Maori manai Palangi. Kia ora, warm Pacific greetings from Samoa Capital Radio in Wellington, New Zealand, to all our listeners here in New Zealand and abroad. Na amata mai lava mai masina o mati lua afi lua sifulu, pe tātou toi tepa I tōna whata o mwha mua si ufonga Laumua. Whasa launga o whi auma polkala me whata o le COVID sifulu iwa. E o mai lava le nei taimi le nei. Sa mātou tau mawhai e wha mamlama wha mtalanga o le COVID sifulu iwa, e awa latu le whata noanga o li I mata mai taifo mai. Sa whatala noa te fo I scientisi ma le American Institute of Medical Research. O ia whata noanga po interviews, sa wha mamla mai le awhianga o le tangata e maua I le COVID sifulu iwa. Awa e pisi ai le wha mai, ma mea e ao ona tātou whai e pui e tātou. Olo awina to pēr lapta inga mwhautuanga I lunga o tātou whasa launga, ina ia whai o tātou tui pui, ma tui whaapopo po boosters. Ia, ma mea te tau ona whai e pui e tātou mai le COVID o lo pisi pēr I New Zealand, ma le lalolangi I o mai le taimili nei. O se tausanga ese le nei tausanga ia wha, timunga, malolonga inisio vaenga o New Zealand, ai meise Napier, Hawke's Bay, Maukilani. O nisio suinga al whatinonga ngā luenga al si ufonga o le Laumua. Na amata whaasala lau ai tātou ma le masina o mati pe a tātou toi tepa I tua. I le luas fuwhai tū la I aso uma o le vaiaso. E whaonga ai le tātou app I lunga o le interneti. Samoa Capital Radio app. O le aso ngafua sa sful tolu le masina o te sema lua afe lua sful matasi, na mua I whaasala lau mai ai tā se salem se mai Samoa le tātou studio I la lovaya, mo le teimu mua. O se tasi li nei o miti o le tātou komiti whaatonu, ma le au whainga luenga ina ia mawhai o na tātou whaasala lau tu sao mai Samoa. O le aso iwa o November lua afe lua sful mal tolu, masina tēnei, na mua I whaasala laumba I eita se Salem Sam, ma tā vita nua le aso, mai le studio fau I lalovaya. O le swinga ua whaafaingo fia ai o na whaatala noa maa loa tā sisa, e au noa ma le solia o lona mauta. E lua ni vaenga na o tā ua I lauta noanga whaapenei le masina o te sema lua afe lua sful matasi. E fia whai I aise e whaamtalanga. Mua
ina ia whaia nisi o ata tau whaasala launga mai Samoa i le lua afe lua sifulu ma le lua. Tau sanga o mawai atu. Masafa tau nuu ia fuafuanga i le masina o te sema. I Samoa a o ia nisi o tato o whainga alwenga. Au tau sanga fo ni nana amatai o tantano mai ta sesa e le ngata le mai o tato talafou. Ia ai whaapea o na ia tiute mai ai i o uli o asonga fua ma stof taitasi. Ai on masino te sema ia na sia nisi o le whainga alwenga i Samoa i ainga. Ia mawhaatino mai le polkalame o le ata o tai au. Sa vava ai le tūlanga o le teknolosi pe whape i le tato whaasalau mai Samoa. Ia mai maneia i o le teimina i eitu fue, i o la wano, ia masili ala e Samoa, ia matalita no whaatasi mai ai matasesa. Le si vaenga tau mwhaiva ai ai. Ina ia amata sa i ngā tupe i tau sanga taitasi, mo le whaataunga o se whale motu o le si ufongo lau mua. E tolsu li maafe ta la le tupe na maua le tiofoni na whaia le maasina o me lua afe luas fulma lua. Mai e tolsu li maafe le tupe na teo steu ngā tupe whaapitoa mo le wha moi moi. E o le teimine u whaapopo e ma le si afe ma le tolsu lon ta la o le paseni tului. E a lea la usi e ilunga le tolsu lon o afe mo tupu tato tupe na. Na mai e lo le sa ili ngā tupe le maasina o me lua afe luas fulua. Ia ona whailola i o le fuafuanga al tatu komiti whaatongu. Ina ia tau fia le whainga o sa ili ngā tupe le mo isi tau sanga. Ia wal taimina wa amatai ona si tia le tau o le soifuanga i tono New Zealand. O fuafuanga na whaatati tia mo le tau sanga wha le tupe lua afe lusu lua me lua afe lusu tolu. Tu se le o iulai o ia iuni. Ia o isi vaenga in li potia le tatu li poti wha le tau sanga i le New Zealand on ia, o la tau le whaatupea le tātou. Au isi vaenga ia e au fia ina ia whaale ia tili pol kalame mai i nei New Zealand whaapea ma Samoa. O le tausanga nei, sa whaatau matu ina tuai computer, manisi o masini e whaale le ia i whaasalaunga mai Samoa. O lea na mai moina ata mana pu el vaalele le drone, le ana malanga matu foi sa mo le masino te sema lua afe lua sifulu ma le lua. Tau sanga vai atu. O le si vaenga na nga i tātou o le ngangana Samoa api po le ngangana Samoa app o le polo kiti lea mo le au oina o le ngangana Samoa na mātou ngā luluo e ma le sunga i a hana tusa ma le matanga luenga o le o a onga i Wellington. Na tatalaina lo ia, ma whaalau i loa i sauninga mātungo fia na whaia i le Te Rauparaha Events Center. I nei po rua i le aso tolus fulu o Juni i le tausanga nei. O le whaiwhi au malolo pensione a Reverend Richardson Ete na taita ia le lotu matatala i le tātonga ngana Samoa app. A o malolo alom whanau mai a onga. O le teimi le leile nei e whai ei ta maiti e tu uifo le api le lunga o telefoni whea ma o ele la tonga ngana Samoa. E mawhai ona e whaafonga i whaaleonga o matai tustai tasi po upu po fwai upu. Olo i aimal whaaperitania ina ia fisosoani e whaafai fia elon whaongaina. E mawhai ona maua le ngana Samoa app i lunga o le Google Play po le Apple Store. O le si vaenga na ngā i e o le whauina leo se upenga te whailangi a le Samoa Capital Radio. E whaapitoa mo mata aupu e lango i le api po le app lea mo le ngan Samoa. Ma isi wha mo maunga mo le ngan Samoa e mawhai o na sosoani ai i tamaiti a onga. Mawhai a onga mo le aoa oina o le ngan Samoa. O le si vaenga na ngā i e tātou tausanga nei mo le taimu mua. O le listi talaina i o tamaiti le masina o me ma le tausanga e wha e o atu tausanga is full fitu. Mo le a onga tanga Apollo a le Wellington Samoa Golf Academy. Ia peo vaenga i whaatino a tūlanga o le tanga Apollo ia ma nei ale li poti al fo nei teimi e isi alo Samoa o teisa vaka o lontinao a kenese o le Samoa a vaka o le tonga le li tonga. Ia e peo na mata uofo iniso tato Paul Kalame
Silia tui talua nei ia teisa pe fia le handicap ia fa mai 0 lona winga wo le to inga tale ta ile opolo officer I left to asuli me tausanga ia atonu e o atu school fit tausanga o ye pe tono academy ia atonu e to Silia to ai wo mutelia le swing o le tala ia o stasi fo ile o lo tam 5 so ni anu fana witi pe o le si aunga na o tato ngalwenga lea o ila to uma mai le school fit tausanga lea ia taunto manatu I fo mai to so ni anu fana ule amata tono tato academy mole lua pe lu sufa o le ilfo fanga tato to ilo tato por kalame al si fongo la mua mal fa mo lava ina ia fa le ia tilia tato fa salalonga e se taimi o masino Januari la taltano ati vaenga tato anga I por kalame tasi uma ia vai po ani vaenga taun fa le ia tili a ye fon tato por kalame taun in swing e fa ia fa tu mai le ia pa ia malul tato au fa fonga e fa ise matonga alwenga e fo isi por kalame pe ina ila otina mai por kalame o lo vai singa alwenga le taimi nei ia nau silfia le malul o le tato tunu o fa sina matua so fu o tina ia fireni ete ia o tau a fainta fo inisio taimi ona fa tino por kalame le a o lo nau pe ia fa le por kalame ia o fa ia lo fo o le tau ai se swinga po ise se fa tino tato por kalame na o le si vaenga le nga lu e mo le lua fe lu sufa o le o amatalia le si vaenga le o le fa wa le nga luenga male mtanga luenga onga ile fa poponga onisio vaenga I lungo le tato app po le ngansa mo app ia I mise fo lungo le upenga sota inga mo le so sonie I fainga onga le ngata I tamatia onga mo le ngansa mo ai fa pe mana inisio fo ia onga na filo ia na fasili mai I ne so soani mo le vaenga le le si vaenga lo nga lu fo tato ia o le tausanga na vai sa mawale am no e tatano le mo le pule fo I manisol pulenga ale Minister of Pacific Peoples ia baba ia wala mfaye on tato nga lu fo I so soani lato Pacific Language Strategy po le lato nga ngana sa mo le o lo e ina ya no e so soani te mfaye so soani te le ia tato le tio fa salalau ia ma o le si vaenga na la tau fa fonga fo inisio o por kalame I tausanga fo o mato taltano atu ai. E ai fata singa o fo fua mo le tausanga fo e fa fonga I le musika. E ele tato lau mo band o lo o tama faye inisio tato nei ma lo ba ai fo ini alo mtupulanga e fia le musika. E ma fai ona la tau fa fia mo alo mtupulanga talavo I le tausanga fo. O le fa mo maulunga ina ia mawhai o na whailoa ai ma whaatala no along whanau inisi o whaatsinga whaapea. Ai mese e mamoli e toini whi au tā ua le ngata mtanga luenga wa onga o le tūlanga le tau soifua maloloina ia manisi lava awa noa mwhai o na abatua I pokalame whaapena pon whaatsinga whaapena mo le manuia alualuanga I luma o la tau lumana. E fo lispolo keti o lewa a matan whaatala no le teimi nei. E ele vaenga le ta o le outreach ina ia mawhai tuso e tato apatu ia mo mai isi alum whanau e leo o mawala tau whamtalanga tūlanga tau so informa loloina ma onga. Ia o le fo inga lue whaatase ma le 2 DHPs po tato District Health Board se le lau mua I Wellington. O le tato wa vision po tato wa ai mamau ia ma le tato misiona vai mau tato ina ia tato ta ia po fasalonga fasa moa I tono Aotearoa New Zealand ia o le tato misiona po le mission o tato e fafifia ia wao ia fo longo po ia ia malapta ia fo tato ia to nga business le mo tato ia matau foi fa ngal tato ngana matu manga ina ia lelei ai pele a fo I le tato so fuanga I tonu New Zealand fa le nganga ia me se fo tu manga fa Samoa ai fa ngal tato ngan Samoa e pe on to mo mai o le sina baenga fa nga te tato tautala ngan Samoa I le fa ngal ti
Ia, Samoa o le nā o to atu nisi o ngā ruenga si ufonga lau mua. Po Samoa Capital Radio mo nei tausanga. Ia ma mea na tupu ai. O le nā foi o avatu ai ma fofuanga mo le lua afe lua sifuru ma le wha. Wha mua mo le wha tasi mo le tātou tamā o le langi. E wha taunu ai nei fofuanga uma. Ia, o toi o ni na yaso o na tātou wha mawai atu le lua afe lua sifuru tolu. Ai tātou tō vai atu le lua afe lua sifuru ma le wha. Ma e au ai on tātou vi ia, whaaftaia le atua ono lantau si ngā lofa ia i tātou le nei tau sanga. Wa whaasao ina tō telo tātou ma le wha mai o le coronavirusi. E oi fo ina tō i sea nisi o tātou au whaafonga ai meise nisi na whaasoa mai ia tātou pol kalame ono le wala au pa ia le tua. Ai o lo tō tele pia i tātou o lo tutoi. Ia maua pia le ngano wha mawhan whananga mai le tua mo tātou a inga wa whea le malangon ma liu ma le oti i le nei tausanga. E mamuli atu lau whaaftai whaatasi ma le au whainga luenga tapua inga tātou au whaafonga le lua awhi lua sifuru ma le tolu. O lo tau whaasoa ma le awa i tanoanga i lunga o tātou whaasalaunga. E amana ia ele manu lau tia si ufonga lau mua. Ina ia whaia tātou whaasalaunga. Ile whaaloalo ma le awa whatawhata. O le ana solonga le ea tātou whaasalaunga mo nei tausanga. O moni at fwoi lau whaaftai tele whai por kalame uman si ufonga lau mua mo nei tausanga. Wha maa lo le ngā lue matavela. E whaaftai fwoi lau whai pisinisi. O pule ngā nu. O au nanga soifua malo loina. O le University of Victoria. O le mtanga luenga leo leo. O ainga, whaala polpotonga, mawhtanga, mo le whaapitenga o tātou por kalame mwhasalonga. O nei por kalame na te lelo lātou sao mo le whaafonga anga ale atunu. Ia o tupe fo ina mauai, e ngā tele le whaatupenga o ngā luenga si ufonga o le lamua. O le whaaftai whaapitoa mo le awhai ngā luenga pa ia le tua. E le ngata i a tātou sao ni ngā lotu i tai au taitasi. E tapasai na ia tātou whaasalonga. Ia e whaapele mōli o le awa, masi singa mo e ngā singasi. Amu ia i mātou e talusia le au whailotu i amatanga o whaasalonga i astraitasi. Whaaptai atu i le komiti whaatonu ale si ufonga o le lamua. Taitai fono le li lo ia tonu mafono au matani ken a kui. Dr. Ali Tasi fui mohono tāwila, o le sui tai fono, a fionga le maamea, o a fionga sunga fo ia sua, le maamea, tā wanga a whele se wala o iol whailau tusi, fionga ia tofa sua fole kosi o lewa a vene mo le tato treasurer, pe wa aianga luenga tau tupe al litio, whaltua ia whireni ete, Reverend Malaki Moai Awa, i o tai lolo mawhtanga tūwhaatase e kāle si Samoa i Wellingtone, Hat Valley mapori rua, ia mal whaiwhi au fo le e kalesia e whaka asa i wainue mata. Mo le au whaafonga Samoa Capital Radio, ma tōtal tonu na whaamali e ine le tele o teimi, le mamano le atinu i polkalame sa ma tōtam whai e whaasoa atu i astaitasi. Ia le mau le atinu i le ailawa se whaiva e asa ma se maumau. O lea e au ayon wha malulu watu, e no malu le tato au whaafonga le atinu pele Samoa, ini sewa o nei, ia ma le au whainga luenga le lua awhi lua sifuru ma le tolu. Watu i malu puenga, il puenga, ini wha le tonu sa iai. Ai velo o leo whatau wa e whai masoia o nei, o le au whainga luenga, le au whai polkalame umal si ufonga la mua. E amata mai lava le au whai lotu, e o lawa i polkalame le au talavou, Moli a tau e mātou mo o ngā lofa, ma wha manuianga mo le tausanga fō, rua awhi lus fuwha. Mo le au wha whonga tā pua i alisi ufonga lau mua i Aotearoa nei. I lunga o ala leo wha sala o le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo, wha pia mātinu i whafo i lunga o le YouTube, ma le Facebook Live, wha tasi e ma le Samoa Capital Radio app. Ia maua e o tau ma tātou uma le loftu no le tātou li whaola, ma se tau sanga fōsanga le mū ma le manuia. So i fua o le tau au auna awhamasanga te alu Morisi.
le lau mua. Wala lau nei o le kanga I pau. Uai loa ai e atato pana. E sa ili malona I matua. E ai le siufofo ma le lau mua. Ole tai ole tole le nei. Wala I ole tato penei. Ia sole pongisa o mea umana whaingata. O nei ta sanga ua tato walia mai. I nei manui a ua tato maua mai. Ia, le nau whaafonga me le tātou tunu le nei vaenga le tai au ina o toi tolu ni minuta na awhale le tula suma le tasi. I le tau tumla unanga le nei le tātou wala leo le tasi ono te suma le tasi whamo. E pei ona iai le nei aso mua Januari lua afe lua se fulu ma le wha. E le tātou whainga malanga sa moa i le amatanga le nei tau sanga. Mole atu ele ngā ngara whaaftai te le lava le tātou tunu ia I loutou pa ia mo loutou mamalu mo ulungo le tātou tunu ia na ia tātou ta māmati nā mātutua ia ono whaafenga inga taulangi so se whata whai taulanga mo lātou whaletua ngā ta whoilea ia ole pa ia ma le lava lo le tātou tunu ia lo whapena le whaafonga ma le tautua le nei vaenga o le tai au ia le naua mai atu fo inisio por kalame ta ua le ngā ta whoilea ia o le porkalame sa tu inatu la fionga le lipule ia afa masanga te alu moresi ia o tūlanga fui o talaanga ia mawha matalalaina ia oni manu lauti oni vahenga sa ausia ina le tātou wala leo le tātou licho ia i le tātou whainga malanga ua mou mariatu le lua afe do sumaratolu ia a o lea foi ua tātou a ngai mai le lua afe do sumarfa ia a wā foi nisi vaenga tā ua nisi mea fou ia a wā lamwa le tau mwhai ina ia ngai pei luma le tātou au nanga ngāta foi lea ia o se tautua ina ia mawhai o na se lau pasene ma ia alelei mo ato otoa ia a wā lau whaafonga anga sa mo i le aso ma le aso lea mātou te whalofa whaataro whatuai ia te outou manuia te le tau sanga fou ia te outou ia o le nā foi ua outou a foi ua tau wheala I fo ile nei tae, ua tātou maleifua mali nei tae, au mo o wala tu fo ile nei tae. Ia ua ese fo, ia alota whaalongona fo ilea, pe ua ta whaalonga tu fo. Fo ilele ua ese fo, ala te tau wino le lua fe, lua se furu ma le wha ia. Ia pe e fo ringa mai fo ilele ua mou maalia tu fo ile whainga malanga ia lua fe lo sumare tolu.
ia a o lea ua tātou a ngai mai le lua whelo sumare wha. Ia aere uma ia la tātou ngaruenga whai, tātou ngaruenga wha tino, ia ma tātou mea uma la volo wha tino le aso ma le aso, e mo mole ato le ngā ngare wha tai tele. Ia e ngata fo lea, e mo mole ato fo le ngā ngare wha tai tele le au wha fonga a le tātou a la leo. E ia upe masani ai e ite mi tātou te sua, ma o tātou tō we, ma o tātou tala noa, ia alme tātou te leise va ia ai wa avea la mar tātou o nanga ia matulanga foi o tātou por kalame i leta e au ma le aso ia wa avea ma sa o ale tal sa mo fole le ngana fa sa mo fole ia o tātou o aso uma ia o tātou o uso e so uma tātou uma so se taimi a pe vai mai e te no foi fea po o tātou lava ia o le ainga o le nuu tātou o le au le uso o tātou foi ia o tangata Samoa ia mo le tole nganga whaftai tele lava ia tu official to toino lo tau pa ia mo lo tau mamalu le tai au e o lo tau au auna le nei ia Jeremia tapu mana ia se mawhai atu se tala ia na o walu ana nei le tai au ia e whaile whae e ngā wa ia na u tangola o tau umala ia tau te ia le tau te whai mai le tau tama le uaru ole a o fa matala ole a o fa matala tu le mea no va ai ana nei i le tautama le a o fa matala o te le na ina se mea le anga me wa ai yo mata ia ile mele na tupo nei maleva le tautama a vale tang pe jole a vale tang pe jole la mo tangi ia te le se sei uma o fa matala atu ia lei va hanga ta au le afale tu la sumre tasi fa ale fa ta o toino le tato por kalame na fa fi sianga mo o tou ia tu na tu nei va hanga ta au se ia pa ia le tu la tasi a wani ngale ia te o tou ia o le fa au mo fo tato tou tu i sa mo ia le sunga ia ta se salam sam ia ilo tato a o fisa au tu ia i nai la lo vaya ile tu la tasi ai o le tato por kalame nei aso ia o aso malo lo fa pene musika musika tatu la sumare lua ia tatu telefone tu la sumare lua ia i sila nei ia malo lo tatu telefone sa mo ia ona tu nato lo la io nei fa fi sianga mo auto ia le tala tatu leina ia o fa tolu valu lima lu o fa tasi tātou tala noa, se wala au mai, wala au mai se o tātou wewa ma tātou tala noa. Whaamanu, ia le tau sanga fau, ia ma se i tātou po oani, o le facility, oani lu tau, ia oani vaenga sa e mawhau wina le la tau sanga, tau ona tau nuu, ia le tau, ia ai ole a fo le, matanga le nei tausanga ia o ani mea le lei o le a tau mawhai iai pe o le vahenga le sa tala noa tu ia masanga ia le tūlanga le tātou au nanga ia o iei vahenga sa o tātou moe miti sa tau ona tau nuu ia lewa whaatanu ina ia o afo nisi vahenga tātou amata le nei tausanga nai whaafi sianga mo tau ia ina ua tolo ne minuto te ele afar sumar tasi le tau tōna mnanga te tātou wala leo tasi ono tesi ma le tasi whamo i le nei vaenga le aso ma lo le ngā rurue whaatalo whaatu manuia tau tau fōuso ia Ellen Solomona ia o tausanga whanga io ngā tawhoi lea ea o la fionga ia tapsoa lilo maiava Chris Charles o la penana maa futa mai niso le tātou au whaafonga le nawa pasi atu ilunga ia ilunga le tātou YouTube malonga le tātou Facebook lo fatu manuia te le tau sanga fau ia te o tau mo tau a inga ia talo sia ia fai se suinga Ellen Solomona wa tau na fai suinga tau na fai suinga nei tau sanga ia e wala mai talo tu la suma le lua tu na atua tātou tala fau ia o rea watu lai whaafi sianga ia sia wala au mai se wala puta eva tata tala noa ia matu uina atu nei fesili tala noa ia awale amatanga nei tausanga ale lei ia le whaate inga le amatanga le tausanga o le alu atu ina ana o le tātou sa ele ise se toe pei o le sau noa le tātou tamale walu fai mai alu atu whaotosonga fai mai e tu fai mai e tu
Ia ia ai ai fu nei tame me to tie ia te o te mana e fa so e a wa so son tato fai nga malanga ia ile nei va nga le fa te ile nei va nga le tai au te ana ile afa o le tula suma ta si minute fa si sianga mo auto
ia e whātutu atu so o manatu. Oe nai whaafianga mo o tole nei vaenga le tae hao ia i na ua toe suma le fitu ne minute o na tale o lei tu la suma le lua. Ia le tau tōmra unanga le tātou ala leo le nei vaenga le aso ia o whianga le tātou tono ia ma whainga malo longa o whainga tā whaonga ia o le aso le nei o whainga papa kiu ia o sau le nei tae hao. Le ole ngau ia o le awala o se tūnanga le lei ia ma o se tūnanga fo ile le talosia aua lava ne ia se tala fo ile le se fa lave ia o le te tala no atua uia i nei le mātou pitonu i nei Wellington ia sa o watu fo ile tai au fa ile fa e ngā wa anisi fo i o whana ia e mātou o mai le awala ia pea ma le to o se fulu to suma le tasi ia li malu le malo ia o lai faile la to a ngā ruenga fo ile lo siakina o ila to ia sa ova fo ile tūlanga o le fia le po ana po ia tamala na le ale afa a sa olo ni le tai ia ai o se tūlanga le lei ia le sa to tele sa ia we mana tua ia polo kai ia tato nei ni sila
ia e te longo fia ia i la tau o le oto o tele foi le au fa sua va over le tūlanga o le ava ia e pull over i le situ ia ta avale ia ai fai ele fu fonga ia o lea nau mātou mai ni tai au ia ele ai ma se ta avale ia sa tau fia leo le lei uma ave ta avale ia matulanga ta avale ni tai au e o foi le malanga mai lungo le au wala ia ele ai ma se ta avale foi le wata alu au tava ia tu ia pe o la ti fai tua pe sa o kipita ita tulanga uma fa pena ia o mea u malna ia e tau o mea na e sa e tu tupu le aso le ia ele tau o tu tupu pa o mea na e tele ina tu tupu le aso le nei ia a o lea tātou te vai ele nei aso ia a tono fo i soi tātou o lea sa malanga i lungo a wala malanga i lunga i au kilani malanga i lalo i kalai stete ia po fea lava ia o lo so lo ngale leipea ia le tūlanga o lungo a wala ta ilo iai nā maenga o lo tau ngānu nuai mo tau feo iai e o fo i nisio tātou a tunu o tua oi ia pei o au se talia ia Amerika fa solo atua ina ia o le tule tato i Samoa Amerika Samoa ia wa to telo tato au fong le tato of fonga ia o tangata o ia mai le kolop le klepe o lo no winga ia o tofu ala o to ia ma ni vai ga tau o lo to fa ia a le fautuanga tasi va ai le tulaga o le sauga le mu ia o le sauga le mu ale na le fai nai i Amerika Samoa o Australia po fea lava o le sauga le mu ale na le tupu foi nei ia o lo winga e tahua tele lo tato a tulaga o le sauga le mu ina ia au lava o na ia se fa la vela ve tupu me le ia so na o ala to nei le tai o la to loa ai wo te ia le talo bel tangata mia ta o walu watu lo au vai o vai va pia o ia o la tama o la tama lo sa ni lo sa lo lu ngai au ki lani le tai vini nei ia o na le sa mo le aso ta ya la vai la tama va pia via o la sa fa fi lo il tau sa fo la tama ia masa uni lo lang malanga e o e lo e la tu no ki la ni ma ia to lo Samoa o la to va ia okay o e na okay o e ma se a se lo fa lo no se lo fa lo go so ia la le buinga lo fam talanga se lo fa lo ma se pe te alu e tele fa lo no le ale buinga lo so no se o la va ai ila va ai ai na o ta ilo ia auto a la aya pi ole alu tonga ta fu le o la eli miti le visa o le malanga tangata o la eli miti le visa pe horinga mai o le nau nau ta inga sa ta tau na alu e a toa se fia masina o a pe ia o la aya tu le ar ia e pe ia pe tasi pe o vai aso sele la me vai fa pena o le wo mal tau sanga fo vai me lo passport o va mai o le fai me fa fine mai le tasi pe o vai ia wala na ia o la utala no ale tala le pe ia o vai le pa io la e alu pe mitale ale na lo la alu ma lo pe mitale lo fia va au fa ya toale yo tala ho ya fa ma li wa ma ta u se tangata e se male to le to o la walu le la alu wa tu wa fa no e alu fia ia e lo le mel na te alu o ele pa u le male le yang o le mele la e alu ia na ata le so uso vai sa o le ya o ele te o me ale o te le ngai o lo le o lo fa ma lo sa o le te lo fa ma lo la nga o te va ai tu lo wa e fa no bo fa no fo ia ai o ai tu va e sia o na o fia vo e uia na le tasi po le ale tala no fa ia tu tina ai nga ya alu e pelina alu e pelina ia wana alu e pelina ia ai mana tua e mua le mea la e fai sava
fa to e sa wa la ia asile tina la io ia na ia ona alfia la ma fe no ai ma fe asongi ma sio usto mo va te mana o miseti mai le o amatua I lava matoto ele fa manga io na te lo le ala ta mo forma o le forma io forma I lo ma fa mo lo nga io lo fa no na wa ma tal tau sanga ma tal tau sanga ia lo e fa no al fia au te pole e se mete mana o mia ia le mate im tu foi mate so soania tu langa o ai va pe we aru foi we fa no ia le mate I mala o so soania tu mo vai te le na te le mo wol uso fa pe ia la ia o to la le to te fai mal to ta mala war fia to ta vai te le ngar we ngale sa o fai il ta ya la a ta ma se manu e to foi ma ia a ora walu fia el tama fia ma ua le avo no sa tal no nei le sunga la wa fa telo na fa le tonu tama lo te fia ia le lo vai me la wa fa sta ia o fa to ia lo o foi no fa ia to manuia me umana la e fa ia sa mo ia ma ia e alu sa o me na te le fa ia ona manuia era ele to a to no sa o me na fa ia ona to tala foi le pe mita tanga ia ona ona tala ni da ngaso ia mo tato ia ona fai le tala hoi a le ala sia o nga mo tato ia le sia o nga mo tato le amatanga le to sang o le o nga o le fa mau ia tato fa mau ni le tato tau tonga ia o ia mo soi ia le o ai atu lungo tato penga fai lang ia to tele la to fatalo fatia kuresa manuia tele ki le tau sanga fauso nga ta fo le la to umala e ni se de sunga ya Ellen Solomon la vai mai o fai suinga ia a sa o tala se a sa tala fa fidel mato pitonu na fai atu to nga tala mai o sui ia ai o so ma va la mato mai a o ai na ya io ai io o mata de ye lua io ale ai tu mata de lua tele sui ia o ai nai ia na fa fisia lo tole le a tali tu la suma le lua to va minute tu na tu na ta to fa fisia ia ona so to ile mata to telefon ile nei vai ngore tai
Whaatalo whātu I le urua I aso le nei tausanga fau lua awhi luas fulu ma le wha. O telefone nei ua tā pena ina I Wellington I le tautua a le si ufonga le laumua I le nei aso ngofua o le aso mua le nei o Januari lua awhi luas fulu ma le wha. O le tala mua o lo wano ia mai winga feo lolo ma tau toa mai o tu langa o le tau mo le amtanga o le nei tausanga fau mo New Zealand ina ua tua na iatu le maufa le tonu I ti munga ma mafa I le aso muli o le nātou sanga ua mawai ma awha ina ai ma fia ia nisi vaenga I te leo New Zealand I le whaai unga o le vai aso. Whaai lo mai e le ofisa o le tau le Med Service o le a solo ina lao fie ti munga o lo a fia I le tūlangi I mātū o le motu I mātū o New Zealand o na anga ia tūlea ina le lei ia ma toa malie ia tūlanga o le tau. Nā tā umoi foi o le tele o whaatasinga po festivals SSE o lo whaanga solo I le teiminei e ui ina sa ti munga ma susu I le aso na nafi whapea na pō ai o le a whaasolo atu ina maua winga le lei o le tau I se taimi o le nei aso mua o le tausanga. O lo walo ia tūlanga toa malie ma le langi le lei o winga o le tau mo se vaenga tele o le tinu I ulua I aso e tolu o le nei tausanga fau. E ui ina sama mawhati munga I au kilani ai e le ia whaina I le whaaringa tele o mea whaapapa mai le Sky Tower I le vailuanga o le pō na pō sa whaafeilo ia I le au lia o le nei tausanga fau lua awhe luas huru ma le wha. E lima ma le awha minute le umi na whaanga solo ai le whaaringa tele sa whao ngā ina ai, le au whainga e tolu awhe lima se lau me whapapa e tu sa ma le awha tone le mamafa o le tau atoa o le whaafeilo ia o le tausanga fau I mea whapapa I au kilani e siri atu I le lua se lau awhe tā la. E ui ina sa matangi ma wha le tonu le tau I le lau mua I Wellington nei ia ai sa ma whailau fwoi na whaatino ina I lunga o le Sami ia le whaaringa o mea whaapapa e pei o na masani ai, e whaailonga ai, ma whaafeilo ai, le tausanga fau lua awhe luas fuluma le wha. Lipo tia mai hoi le iai o whaaringa whaapea sa whaia le ai o Christchurch, a tō hoi maisi ai te tele o New Zealand le vairuanga o le pō no pō, e whaamawai ai le lua awhe luas fultolu, ai whaata lofa atu I le lua awhe luas fuluma le wha, e ui ina e iai nisi o nuu ma pita nuu sa le I mawhai o na whaia la tau fui sa ninga whapea o le tau sanga fau ona o tūlanga wha le tonu sa iai le tau. I le ai o Sydney I Australia na pō sa I longa fwoi o na mātango fiele la tau wha alinga tele o mea wha pāpā po fireworks e pei o na wha au ngā inai le lanu siliva whapea ma le lanu auro e le ngata ina wha awheilo iai le tau sanga fau ae sa whailonga nai ma le lima se fulu tausanga o le whale tele fo le nei o le Opera House. Ae I le Vaticano I Roma sa au fia I le taimi o tāo sanga o le sapati ia whaamanuianga mo tangata uma ma ia Pope Francis mo le whai unga o le nātou sanga ua mawai atu ma le amatanga o le nei tausanga fau lua awhe luas folu ma le wha. E do tele tangata malanga sa awha ina la tau malanga mai le malai wa lele o le lau mua I Wellington e le sa na nafi ona o matangi malo losi ma winga low wana I ai le tau. Whaalia e se sui o le pulenga o le malai wa lele o Wellington e o ana I le awha le se fulu I le tae ao le sa ua se fulu fitu la whai o malanga na fua e taunu umai I Wellington ua whaina ona o ia whaale tonu ai se fulu lima la whai o isi malanga na fua e tu ua le lau mua e lei mawhai o na whaia. O nisi o ia malanga sa tā whia e lei mawhai o na whai. A o nisi whai o malanga na to e tu I tua I o lātou taimi whaatu langaina. Ta o mai whapea o waalele la iti sa mawhai o na tu lau ele ifo I Wellington ai o le tele waalele la mopoa na whai na tele I tu langa lolo wa ia o le tau ana nafi e lei mawhai o na tū lau ele mai. Pei tai la e o ana I le awa uri le sa ua to e maua I a tūlanga toa o le tau
Ia mama whai ai o na wha wau nisi o malanga na wha ina mai le tai ao. O malanga sa fuafua taunu mai maanga i atu i Christchurch, whapea au Kilani, Queenstown, atoa ma Hamilton, ai mai se fo o Napier ma Rotorua, na tau fia e lei ma whai o na whai ana nafi. O le malo losi o matangi ia na lavea ai le malai waalele Wellingtone, na o atu i le se lau luas furu kilomita le malo losi le itu la ma sili atu foi. O loo wha popo ina pēr la whai o te ngata ua maari liu i lungo a wala te tele o New Zealand, a o wha ngā solo aia so fia ma so malo lo e pei ona iai le nei taimi. E toa tolu isi te ngata na whanoro la tau soifua, ona o ni whaalawe lawe tau taabale se lua na tu tupu i le pō le asto nai. Na mua le whaalawe lawe i le Peninsula o le Coromandel, le ana lawe aise taabale pe tusa o le kuata i le iwa i le pō, i le awala ingoa o le Te Puru Creek Road. Whailo mai e leo leo e whapea o le taabale na afia, na oso ese mai le ala tele ma pa uwai i le vai, mai to atasi le tangata na mali wai, ai manua ti ngā ina leisi na o la te o lua. O lona lua whaalawe lawe, sa alipo tia mai le i le awala o le Tunnel Road i Christchurch, la lata i le vaadwanga o le pōle stona ai, na afiaini ta awale se lua ma se wila afi. Wha mao nia mai ai leo leo e to lua tangata na mali di wai lea whaalawe lawe, ai to tolu isi na manu nua ti ngā ina ai. O whaalawe lawe nei, ua o tuai nei i le toa se fulu ma le lima le a whaai o e ua mali liu i le vai taimi whaatulanga ina o aso malo lo le kirismasi ma le tausanga fau, le ana amata wha mamalu mai le tu lai wha, i le afiafialas whareile te ruai luas furulua te sema, ai wha muta i le tu lai ono, i le tai ao le so lulu le vai aso nei, le aso tolu o Januari. O loo whautua ina mai lai leo le mamalu le tunu uwhe mala ngai, ina ia maua i le nganga o le ono sai ma le wha pale pale, ma ia toa maadia i lunga o le ala tele i teimi uma, tau ma mau ese mai le tau ma whaina o le awa malosi, ma ia awhi tua e malo lo, pe a whai ua langona le vai ma le fia moe, a o alu le taabale. Sa wha ma mawhaina mai e leo, o le aso o le tausanga fau, e masani au na tō tele tangata e whe malanga ia i taabale i lungo o wala, mai tā ua tele ai le maanga whangafa o tangata uma i lo lātou lava saonga le mū. E tō tele tangata Pasifika e iai to mai whaabito i mea tau awa onga, whape hoi whaafianga, maisi au nanga lau tele, walo ia lo lātou tautua, i whailonga taua loa le malo New Zealand mo le neitau sanga fau, lua awhi luas furu ma le wha. O le alo Samoa, le te maitai o Sarai Behrman, e ulu i aile lisi o tangata atu motu, i le whailonga taua loa o le Dame, le ua wha e atu i a te ia, mo lana tautua i le tālonga soka wha le vāo malo. E pei o le si fia o le alo le nei o Samoa, o ia o le ofisa sili mo le taʻamanusaga soka a le lololangi po o le FIFA lea sa fai mai i New Zealand nei le tausaga na tenei sa tali malo faatasi ai New Zealand ma Ausitalia. O le tamaitaʻi tustala o Barbara Drever o stasi o loo awhia le lisi o whailonga tau o loa nei a le malo. Ua whae ia te ia lea le whailonga o le pine e whaingoina o le Order of Merit mo lana au nanga whaatustala. O le nei tamaitai e tupunga mai le tunu o Kiribati. O le tamaitai professor o Yvonne Jasmine te ruki rangi o Tangaroa Underhill o se whaiaonga mai Porirua o whape whoi ona ia maua le whailonga o le sui o le New Zealand Order of Merit mo lana au nanga i mea taua o onga maururunga ma le ati na e o onga mo tangata atu motu o ia o stasi e tupunga mai i le atu kuki. O le isi tamaitai mai Porirua lo au fia i whailonga tau o loa nei ale malo New Zealand o tupe lua o stasi e to mai whaapitoa i le whaatino i no siva e le ngata o ia o se choreographer ai o stasi fo i e whaiti whanga po o se actor ma whaatontonu le whainga o ate ti whanga o le hoi wo ia mau o le pine o le sui o le New Zealand Order of Merit.
Sili atu i le lua se fulu la whai o mata whanga i tu SS o Aukilani o lo ta fia pea ma wha sa i le taimi nei o na ta e le ai tangata o na e le saonga le mu talu waiti mu o ma mawhai les foreile le ana ta fia i le sami maota ota mai whale SS e tu lau o lo waro ia mai e lo visa o le tau le lao fie ma tu langa le leo wing o le tau mo a so a mata o le neitau sanga fau lua afe lua fulfaa ma e mauti noa lava te o tele tangata o le anau nau ina ia tofu ma wha maa lua i le sami. Peita ai o le lapta inga mai le vaenga o le saunga le mu, le safe swim, na ta ua mai ai e mauti noa lava e maa lunga le tūlanga whaina ma le ono ma mai o tangata e ta ele le sami i vaenga umai o Aukilani ua wha saa i le teimi nei. E na o le whaala a whai o mta whanga o Aukilani sa ma whai o na whaatanga ai tangata ta ele ai le stonai i le tuana i ai o ti munga ma mawha i le polas whareile le asa i longa o na whaina ai le sami i na ua tafe i ai i o taota ma le sua vai leanga mai whale ese. O le teimi nei la o lo tu mau peo na whai longa ina fua lanu liuli i le tele o mta whanga o Aukilani au fi ai le Mission Bay o St. Heliers o Herne Bay ko Himarama whapea ma Mellons Bay. E le ngata i lea ai o fua uliuli fo i le Judges Bay Parnell o stasi leo ma ta whanga to tele tangata e fia ta whao iai i le teimi o le tau mawhana whana. Tele fo i isi ma ta whanga o lo whailunga ina i le fua lanu mu e pei o le Cockle Bay te Atatu Beach whapea Maraitai ma le Farm Cove. Whailo mai i le Safe Swim o ma ta whanga o lo le lei mai o lo tanga o na ta ele ai Aukilani e o fi ai le Browns Bay o mai Rangi Bay o Point Chevalier, Lake Pupuki ma Bayswater. O lo wha hoi o na saunga le mu ma ta whanga i le talawhatai Sifo e o fi ai Muriwai, Piha, whapea ma le Bethels Beach. O le tangata mai Aukilani le ana ma lo i se 2 miliona ta la o le Powerball o le loto i le pola stonai. Ua toa se furu iwa i ai i a tangata ua milionea ona o le loto New Zealand i neidau sanga na se i mawai atu nei o le lua afe luas furu ma le tolu. O le pepa na malo sa whaatauina lea i lunga o le mai loto mai o lona whailonga atoa se furu lua a tesi mo le 2 miliona ta la e au fi ai ma le lua se lau afe ta la o le vaenga o le whailonga mua na la tau malo whaatasi ai maisi tangata e toa whaa. E tolu isi whailonga whaabitoa le kirisi masi ma le tausanga fau e ta i miliona ta la mai le loto New Zealand na se i ai ho i le pola stonai mai na maua e tangata mai i le Ionapia ma ngele whapea ma Manukau. I tālonga, e le o iai se po pōlenga o le whaatonu o le whaalapo tonga o le kirikiti a New Zealand le Leo Scott Winning i le ono a whaina o le tūlanga o le kirikiti whaalewa o ma lo ona o se whaiunga a velika i saute e awina maisa na au whaaleonga lua ta alo ma le Black Caps a New Zealand i le masina o Februari. O le asa lea na filifili ai le au kirikiti le neia a velika i saute mo lana malanga mai i New Zealand o le ao fi aini ta'alonga whaita wina se lua. Ua mai ta wina ai le filifili o tamata alo o tua a velika i saute ona whapea o loo mo mia lato umaia e a lato kalapu mo su ngā fusi o taunisanga whaaloto i whale i te tonu lava o a velika i saute. O au umai ono a velika i saute o loo a fi ai le lato liki le nei e pūlea ma whaatupa ina mai e whalapo tonga o le Premier League a initia. E le ngata i Awhelika i saute, a e pūlea fo'i e au nei a initia le taunisanga kirikiti le ILT20 i le tonu o le UAE, le United Arab Emirates, a e whapea ima se vaenga tele o le kirikiti i le tonu o Amerika. O ia tūlanga o iese popolenga o nisi i le ono te leo le awhai nai o ta alonga kirikiti whaale vāo mā loi le anga i luma, ona o le tōtele o tamata alo le lei, ua whaakona karate mo au liki kirikiti neia initia, ma le awanoa ai la tau ia mo au ala tō tunu.
o stasio au ua te le la whaina ai le teimi nei, o le au lea le West Indies, ua tau le maua ni tamata alo le lei e fili i ai, ona ua tele lava ina ta alo la tau ia i initia, o lo ia ele polenga o nisi le ono la vea tu ai ma awhilika i saute i lea lama whaafi tauli, a e whaapea i fōi ma au au fiai New Zealand, ona tamata alo ia o loo a afia i le tāwirisenga liki initia po o le IPL. E ui o ia tūlanga, aina whaai lo mai le CEO o le Kirikitia New Zealand, o loo le lei ma malo si a ia inga ma fuafuanga al whala poutonga Kirikiti wha ale wao malo e pui pui ai ia le tālonga mō le anga i atu i luma. I le taimi nei, o le tālonga lona tolu o le Series T20 i le vao New Zealand ma Bangladesh, na whaie la sona nafi ua malo ai New Zealand e ui ina sa timu ia le tālonga i le maunga nui tā ranga. O le tūlanga, o le nawinga ua tutusa i nei le vaenga o le tāmirisanga le nei a Bangladesh i New Zealand, ua ta itasi malo o au e lua. Tālonga lona lua e pei o na sila Fearless Friday, e le ima whai o na wha uma, ona o tūlanga wha le tonu na timu ia fo i mama mafa i la le aso. O le whai unga la le nā o telefou. Fia Lua Fia Bolu Fia Sau Fia Saungi Sauria Fia Ola uloto ile manongi ole uatangofo e ono mea tele ai suia i saufa asolo Ifa'apea ole teine e la lele ifa'a ole e mata ata ai tumo i le taufa'a se Samoa ele o se atunu utaliola wa uma ona tofi ele pei o tonga te tasi o ananga nu utaua e winga e se le utaua Le malo fiemo o le tangata tau E la e ia so o le wha pau pau Vai tui manava e ngata i tuli O le silika la nuli uli E moni lava lea E moni lava lea O le tatau e tau a lea E ui Pala, o pango mane maa I peita I o le taulanga o America Samoa I le teine ea I le teine ea I le teine ea sawi e tao I o I pango se I fili ai Se me emalie ai Se I fili ai Se me emalie ai Suma I la uva ai Oi aue A o e a suma wasisenga E moni e a osia univa aina Fa'apea fo'i O Teba talo fae Uala vea oe ile lauleva Samo e ita ile alana I isusae Fetawi matanga totoe fo ia Na I isisifo Eta ino Isia mea fa'avale vale Wa ela vea tele Ile lauleba o tele kea Oilo uaue Te fama oni ea O isole emi
so filelei a elilo atu oni masei o ilo ua ue so o seme e pule oe Manuia tele le tausanga fau ma le pulenga ma le aufenga luenga a le Digicel. Manatua le tautua le Digicel i top ups mo telefoni a inga i sa moa maso o se tunu o le lalangi. Ia whape fo i tupe lafo maisi ana au nanga i to tonu o le tātou tunu. A whai fo i te malanga pa o ngā le tautua a le Digicel. E maua ai tāta le lei se tautau ngofie au afe so o ta inga wha le iona po. Manatua le Digicel malan telefoni o Lisio 5 City o luatasi 5 tolu tolu fafa. Sekia Digicel. Whaasirisilanga mo tupu matamali i alo matama whanau o le neia fioanga o le vi ma la mutu sale i moa o loo no pia i le lau mua i Wellingtone ai maise ni o Paolo Maualunga ma tau te maluai i a Samoa ma le lalulangi. Ai o te le ia saina malai o tupu o te mua i whaatulou ne i sipa la manga ai ngase ai malolo pe o te seu vale foi lo tai ula mau sam yo ai panga ua punitia ai le loto o ali a vai fo yo te se e maunga i tia o na ofa pelea o le a o le to sisi le na aloa ma fa pu lo le na foi a wa ifo i fonga tia tu a mafa fili malai sa li o sai i tu sivi o lupe pa ngata le seunga ma le mua fetalai no o tapa fu lea ma le fa alo tele i lauto fa mau e mangalo ai so mātou leo tūlou na lava. O lea ua mai ale ngā luenga sa nafa mar komiti sa au tautu sili mai ai. A wale te penaina o lo tātou whaamoemoe e peon au tasi i eile maafutanga. O lea ua tālusanga ina i loutou pa ia ma loutou mamalu mo sa tātou whelo inga ma le maafutanga atoa i le aso taimi malinofuanga o le ata ua ilalo. Mo le whaamautu ina o le porokalame al komiti ai le yo o le aso o le wha moe. O le aso o le whelo inga o le aso lua o Januari, lua afe, lua wha. No whanga whaiai o le Congregational Christian Church of Samoa, Lower Hutt, Tolu Mitchell Street, i Puni Lower Hutt, Wellingtone, taimi whae le fiafi. Wha moe la tātou whelo i le aso i le soifua maua, manelangi matafi, ma le wha alo alo tele, sainia te te ifono mar komiti, maftanga tupu matamali yalo matama whanau le vi ma la mutu sale i moa Wellingtone. Mo nisi wha mtalanga wha mole wha so ta i le whailau tusi le telefoni o lua tasi o lua lima lima wha lima o nolua. O lua tasi o lua lima lima wha lima o nolua wha fitai. Ia o le rau whaafonga mari tātua tunu le nei vaenga o le awauli ina ua toe fitu ne minuta na awhare le tula sumalua. I le tau tuamla unanga le tātua wale le tasi ono tesi mari tasi whamo pei ona iei le nei vaenga o le aso mua le nei Januari le tātua whainga malanga o amataria lua afe lua sifuru mari wha. Ia pei ona iei a le tātua whaasisilanga nantu ina atu. Ea o le tātua fio anga o sale i moa, ea a whaapea o so se sale i moa lava, ea o lo whaapea na o na whaafonga mai lunga le tātua ala leo, ea o le whaasi langare na ea e whaasino tonu mo o tau. Ea manisi whao na tātua whaalo i loa pe ona iele tātua kampani ma losi o le Digicel, ea ma na whaamnianga o lo whaapea na whaamnia ina i lo tātua tonu o. Ia mori atu fo ile nganga le whaafitai fo ile tātou a company ia lo whapea na veru soani mo tātou ia a waru tātou whai malanga atua i Samoa ia waru to atelo tātou ia o le malanga i Samoa la tau te whaongaina le o nangare nei a le Digicel ia nisio ne tātou whaamianga pena tu ina mai lunga le tātou a Facebook live le nei vaenga o le aso ia wha manuia tuai ia le aso soifua. Le aso soifua le nei whamre mole o whamre le aso whanau o le awhawhine ia ewe tia alofa le atua pui lo wola tuputupuae ma tau i le atua ma alofa yo matua tipra
Simona fi ia ta ilo ia ole suafa na le saulunga Simon o tipo Simona fi ia mai ia tia la fafine ia tia ia o tele lopo la matua ia ai o le ua atolo lo soifu le nei aso ia alo fatu mo o tou ngata fo ile o ila to umalava lo pena on fa mna tuino la to waso soifua ia ile nei vaenga o le aso mua le nei ia amu ia o tou ia ngata fo ile ia o le sia tato na atalo fatu e fo ia mele o pena ma futa mai ngata fo ile le so ia se fa se mintone ia lo fa pena o ma futa mele ni va ngo le o uli manu ia tau sang fo uso ngata fo ile ia fa manu fo tau sang fo le so ia Brian o lo pena o ma futa mele ni va ngo le o uli ia ta ua nei va ngo ta ua na tu tatu tala fo le va ngo le aso ia pe o lo fonga ina le fionga ia la wano yo le tūlanga fo ile o whaara lawe tupu wha fo sei. Ia o le siwa henga tā ua le sa au pu e maia. Ia o tūlanga o wha ilo ilo fo ie. Ia mō vai tā ele le o toi whaonga ina le taimile nei. Ia o la esi la tu o le esi la fia i la tō o lo ngawha marwa enga lea. E le o whetau i mo le taimile mo tā tau. Awa pe e te mananga atu. Ia o iese tau tā whaonga fua o tō o atu i eise whaelo i le whaapea e le te tau ora whaonga ina te tātou vai lea o na pore sami o ngā sami lea ia o na oniwa e ngā tau na toi whaale leia te o le tu alalo lava ia le tātou ala leo e te tau lava o na o tātou sita ia tūlanga umana ia ngata fo ilea mo le atu e lenga ngā whaaftai telefo i le sunga ia la fionga ia la wano ia mo tātou tala fau le nei aso ia manu ia telefo i fufuanga o toi le nei aso i le mamalu le tele lo tātou atu nuu. Ea whaataloha fo i a loto ata na sau o lo pena ora mafuta mai, sa sai tu uanga titia o lo pena ora mafuta mai fo le nei aso manuia tele le tau sanga fau. Ea ole na, nisi na o nai vaenga whai no long po e peru tātou tunuu. Ea e maratua o lo ieri tātou tautua, e whama ena tātou tautua li tula e tasi, e lungo le tātou ala leo. Ia ona toi tu na tu leo tātou whaasesilanga ma tātou musika ia olo pena ona ia le sunga ia tāsesa mai sa moa le nei vaenga le aso. Nai whaafisiaga mo o tau mai a misilu kisua le nei aso ia au afuafuanga olo whenga ia mo o tau i le nei vaenga ole au auli. I
Ia e tau a e atu ai o mai tātou te tū lei. Ia e le nei vai ngō lea wauli. Ia mai a misi luki sua. Ia o lea o ngā tāua mo tātou nei tausanga. Ia e ta tau ona whai se suinga. Ia a o a uia sa o maua le mele. Ia na o maua le mele. A lea la utama whai ave ese. Ia la ngai reisa o mea o ngai mawai. Ia e le aisa o mea o ngai mawai. Ia o te fiu au te loto le hanga le tangata le la. E a tiri ai ana alu ai ai lunga la tangata. A le ati ngā iala uroto. Ia le ala o whamawhau i whau o whai atu au i au. Ia Jeremia e le tatau no o toiro awane e toiro to leanga. Ia e le se mea le leile mea na o loto leanga na te loto leanga. O au e le stama i loto leanga. O au e le stama i loto leanga leo te ia. Ia a le ua o la o mawhau le tau sanga tau na ese. Ia la ngole si mea na pi e afu e pi e stress ya i vui e pi e stress. E pi e stress ai fu le mawhau. Ia o le tūlanga o le alu fua o le pepo le upo fua o le asosi. Asosi fua i mea whai le latangata. Tā ati a pere latangata ia mana ia me o lo whai. Tātou ia ngā le a ngā iruma ia pei tātou saina. Ia a eva ai to se mea wale lei ma nga ia lau ta vale io ma na ia ma lo ale ma lo no sai ma lo le afo ma lo no to sinio i mele lei ma na ia se ta vale io a lo me fu lo au mai ta vale mai po a fe to so io a ve so po a fe le ato so le ta vale io ia pena se o le ngau me umana sa o ma fo ia le o ma fo le a ia ia nai fa fi siang ia wala fo le tele atu ia fam talang ia le ngau le pes ia o le tangata loto le anga no winga ia tau ona sui ava pesa e mawale ma ilea a ese ia Jeremia asa e mawale ma ilea o la talo sanga ma la tu lalo ia o ave ese ere ai sawe ia wale le ora o tomo fai ave ese ia awala fai nga malanga ia ile nei tau sanga fo ai va vi sianga mo tau ina wa te anele afo le tula suma le lua ia te o tau nei va nga le aso le tau tomo le blanga tatu le legislazione no tesima de tasi pa mo e pe ona yai le nei vaenga o le woli na i whawhi sianga ma o tau ia a wai pa ia maurungo le tātou tunu whaatalo whatoi foi ia lo keni manuia whare tausanga foi ia te oe ia wha manuia foi le tua i si au mga ruenga le tanga le nei tausanga ia mala sanga umma le a whaatonu ina ngata foi lea o le uso ia Chris o le pena o le mātuta mai ia manisio ne tātou uso ma paanga le uso ia Brian ma le uso ia Josefa lo pena de mafuta mai ia manisio le so ya taulanga ia le so ya tau ia mala tamaola ia le sunga ya ola ia ai fo uto ia se ola fai ia se fai se suinga ia fai suinga ai se suinga le tau sanga ola ia alofa tu mo ele uso ia nga te foi le ole to lua ma fa nau nai va sianga mo oto ile nei va enga ole avoli mai a chostia mau sala fai mafuli mai se yo manu ia mafuli mai mau sala fai
ia wale leila, le arara utu atu lai runga. Silanga mo tupu matamali i alo matamawhanau o le neia fioanga o le vi ma la mutu sale i moa o lo no pia i le lau mua i Wellingtone ai maise ni o Paolo Maualulunga ma tau te maluai i a Samoa ma le lalulangi. Ai o te le ia saina malai o tupu o te mua i whaatulou ne i sipa la manga ai ngase ai malolo pe o te seu vale foi lo tai ula ula ma o samyo ai panga ua punitia ai le loto o alii. A vai fo yo te se e maunga i tia o na ofa pelea o le a o le to e sisi le na aloa ma fa pu lo le na foi a wa ifo i fonga tia tu a mafa fili malai sa li o sai i tu sivi o lupe pa ngata le seunga ma le mua fetalai no o tapa fu lea ma le fa alo tele i lauto fa mau e mangalo ai so ma tu leo tu lo na lava o lea ua mai ale ngā luenga sa nafa mar komiti sa autoutu sili mai a wale te penaina o lo tātou wha moe e peon au tasi i ele maafutanga. O lea ua tālu sanga ina i loutou pa ia ma loutou mamalu mo sa tātou whelo inga ma le maafutanga atoa i le aso taimi ma le nofuanga o le ata ua ilalo. Mo le wha mautuina o le porokalame al komiti ai le i o le aso o le wha moe. O le aso o le whelo inga o le aso lua o Januari lua afe lua wha.
No whanga whaiai o le Congregational Christian Church of Samoa, Lower Hutt, Tolu Mitchell Street, I Puni Lower Hutt, Wellington, taimi whae le fiafi. Wha moia la tātou wheloa i le aso i le soifua maua, manelangi matafi, ma le wha aloa lo tele, sainia te te ifono ma le komiti, ma ftanga tupu matamali i, yalo matama whanau le vi ma la mutu sa le imoa Wellington. Mo nisi wha mtalanga wha mole, wha so ta i le whailau tusi le telefoni, o lua tasi, o lua lima lima, wha lima o nolua. O lua tasi, o lua lima lima, wha lima o nolua, wha fitai. Manuia. Ya, mo le tele nga ngar fa tai tele la vale nei vai nga o le uli na malo tele o le tato tonu e ya o la tau fo open ha ona fa fo ma le tau tu na nga le tato wa la le o le nei vai nga le aso ya ma no la fo le on sai ma no le tau atai e ya isi au manga ruenga tau fa mai ai o le nei aso le aso ma lo e ya ai o te lo e to tele la fo initial tato tonu ia o ia la tau fuafuanga ma por kalame o le nei aso ia o le ane a faina lea ai o le tu lalo lava ia ma le wala au ma le
wala au atu pea le tātou wala leo o le tautuanga pea mo o tau tautuana pea ma o tau le tūlanga o le saonga le mu. Ia wa au te iloa, a le lei masaonga le mu fuafuanga le aso o le aso longa le lei fo i fuafuanga ia i totonu a inga ma le amatanga le lei tausanga. Ai au te iloa, ia ua wha apau mai i le tūlanga le tautua. Ia o le a fo se tangtanga i mai foi, ia i le tūlanga foi o le tūlanga le tautua o le nei aso, ia aso atu vai malu puenga de manmalo telo de tatu o tono ia ono o telo ia e iai fo inicio i la tau o lo pena ona le tatu tautua i Samoa ia o lo fa pena ona tu inatu i le tatu fa sala longa ia i le nei vaenga lo o tau umai ai lunga le tatu a apio foringa ia a lo fa tu mo o tau au tau ese o le la ua fa tali me fo ia le uso ia ta se salam se ia a wa se fa si sianga mo o tau ale le ia tu langa fa si sianga ia o te le lo pola me le a o le a tatu wanga ia i fua ia inisi tu langa siva mai te ae ia ia tua siva mai te ae ia tua siva mai no Yesu ia tua ia ai o fa mai ama ile tu langa de tau tu nei vanga le wa uli tatu fei lo pea manuia tele ne ia so mafuafuanga alo fatu mo outou fa soifua ia i le nei vaenga o le aso